last game. So I think Flashback needs to hit that same level of performance on Bind, or DRX may be in trouble. Yeah, I think DRX will feel good because the composition that RRQ ran wasn't crazy dissimilar to what Talon had, because you know it was that deadlock, it was that gecko, and the one thing DRX did is they understood that the executes were heavy, they sat back and they retook with efficiency. Yes. Right? So I'm curious if that's going to be their game plan heading into this game today. Yeah, I am going to be very, very curious indeed. I'm even more curious what your teams are. No, I just used it as a segue. I'm not really curious. I'm like, I've given up. Basically, I just want the cast You're actually asked to skip this segment. I did, and then production said, Mika, no, you can't do that. We love Acer. We do need to bring up, of course, build it by Acer and Intel. We have Victoria's team up first. She has Hyunmin, Forsaken, Primi, DH, and สวัสดีครับยูทูบโฮมสวัสดีครับไลเออร์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสกายสวัสดีครับวันชัยสวัสดีครับเบนสวัสดีครับโอโซสวัสดีครับคุณนกรสวัสดีครับคุณใบสวัสดีครับนางโงสวัสดีครับเอลิสเอ็กสวัสดีครับสไนเปอร์สวัสดีครับหนูหมกสวัสดีครับออสตินสวัสดีครับซันสวัสดีครับแตงกวาสวัสดีครับเงียนโกสวัสดีครับโตกิสวัสดีครับลาวันสวัสดีครับผักภูมิสวัสดีครับซามาเอลสวัสดีครับแตงไฮสวัสดีครับวันนี้พี่ตัดตื่นเต้นไหมตื่นเต้นรอดูมวย That's right. ไหวไม่ตัดบายเฮเว่นโลตัสไหว I do also have Hyunmin. นวมพร้อมยังพร้อมละ I have instead of Forsaken, I have Killua. โคเดียจะจับยังจัด And I จับ have ทำแทนนะไม่ต้องจับมือแล้วกูดูทรง on ชิมสวัสดีครับซันเซอร์สวัสดีครับ Meteor and Controller. ยูนิกิสวัสดีครับฟิลิปสวัสดีครับออมสวัสดีครับ And I have the ultimate flex for วอ Seiken. เตอร์ซันบ่อยสวัสดีครับวินสวัสดีครับโซเมนสวัสดีครับเจสวัสดีครับพรามสวัสดีครับ ซูชิรอยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสตองซับโบนี่ครับอ้วนสวัสดีครับมึงว่าวันนี้มันจะมีคนต่อยกันไหมแชทเดี๋ยวพี่ชายสวัสดีครับน้องชายมาก่อนเวลาว่ะทีนะสวัสดีครับชอตตี้สวัสดีครับมึงว่าวันนี้เขาจะต่อยกันไหมกูเปิดเวิร์ดก่อนมันถึงเวลาต่อยกันแล้วปะวะสักหมัดจริงขอสักหมัดเฮอร์เบิร์ตสวัสดีครับมิลกี้สวัสดีครับไฮไฮเอลตูซับโบกำลังดูย้อนหลังอยู่เลยเหรอเอาดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อนย้อนหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันเอานี้ก่อนเลยมันก่อนเลย2 คู่เดือดวันนี้แชทเรียนเป็นตันนุกสวัสดีครับโครนอสสวัสดีครับวอทซับหน้าหินคำจริงแจ๊สสวัสดีครับยูกิ JSX สวัสดีครับคิดถึงเฮียไหมคิดถึงครับเฮียเฮียสบายดีไหมครับ2-1 ทารอนมึงว่าไงมึงคิดเหมือนกูไหมแชทAnd I don't want to see something on a drone and a dart like just not potentially fragging because other people are just running it down while ดีครับเกมสวัสดีครับสบายดีไหมครับผม yeah, I did also มันมีทีไปวายเกินหรอ What? Is that a real thing? จะ 95,000 แล้วจ้าใช่จะ 95,000 แล้ว 20 หรอ Why not? I don't. I think we need ถ้า 20 เท่เลยนะเว้ย Okay, alright. ไม่พูดใจเลย Throw it in the reject pile. ถ้า 20 คือเท่เลย Just like my build diff teams and everything. แต่คือต้องให้เขาหน่อยอันยองจงซื้อ You are just being patronizing. How you doing bro เซป้าสวัสดีครับ But yeah, it's a. I think ถ้ามันหาแผนดูเอลฮิวมินมาอวยจัดดอกเคนโซสวัสดีครับการสวัสดีครับอาร์เธอร์สวัสดีครับปากกระป๋องสวัสดีครับเฟิร์สสวัสดีครับเขาเปลี่ยนรูปด้านหลังให้ถ้ามีเวลาเปลี่ยนนะโอเคครับสวัสดีเจษนาโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับโอ้ยมาแชทเดี๋ยวเปิดบทก่อนไปทำนายกันทำคลิปทารอนบินหรือไม่ใช่กูอาเธอร์ขอบคุณสำหรับ35 เดือนครับผมขอบคุณครับมาพี่ไปครับเบสซ่าสตูดิโอจัดไปครับผมมีโมชิคุมาดิครับตอนนี้เปิดบทก่อนเสียงไหวไม่ไหวกูแบบมันเพิ่งตื่นในคอมันยังไม่นี่คอมันยังไม่ชุ่มร้อนแชทมึงว่าชนหมัดหรือไม่ชนแค่นั้นมึงว่าชนหรือไม่ชนกูดูมุงทุกวันขอ1ที่ได้ปะแต่ตรงหน้าผากกูซับดูมุงทุกวันโอ้ยล่างจัดอีเหี้ยกูเดิมพันด้วยของลับว่าไม่ชนบังเถิกเอาขอโทษครับพี่ชายมาเอ้ยขอจะปรับดูนี่นะครับนะ30 บาทเหมือนเดิมดูแข่งกันวันนี้2 คู่เลย
เดือดเชียร์ชนไม่ชนDRX Our upper bracket matches continue with DRX and Talon. DRX, they have been going through every opponent ผม here ดู in ทารอน Pacific ที with ไร relative แพ้ ease. ตลอดวัน They've นี้ผม been คว on ร the ดูไหม top of Pacific น้อง before เชื่อ with มั่น the เว้ย kickoff trophy. Can they get the throne back? เชื่อมั่น Yeah, the situation is very, very simple for DRX today. Win this game and you are going กู to เดาว่าโจวี่ชน กูเดาว่าโจวี่ขึ้นมากูเดาว่าโจวี่ขึ้นมาชนขอร้องล่ะ better and better, more ขอ and ร้อง more ล่ะ synergized than ever, and now they're very, very close to their end. There are a lot of expectations on DRX, especially being such regular faces at these global events. But of course, you have Talon Esports on the other side, and they're not throwing away their shot at this. It's taking a while for pieces to fit in, but man, is it worth it? Known as one of the most unpredictable teams, one thing is certain, Talon has never looked better. But they won't know. My God, I have no clue, bro. First Pacific trophy. They are the only team in this upper bracket มันจะมาแล้ว that has to top two if they want to go to champions. They don't have the points built up, so it's now or never. There's so much drama, so much hype behind this matchup. Everyone has been looking forward to it. It's an 0-5 head-to-head record from Talon going up against DRX. They want to try to overcome that today and potentially be able to เฮียเนี่ยโค้ดไปไหนกันแล้วอ่ะ เฮ้ย 50-50 for me. มาเฮ้ย For มา sure, and ยัง I ไง think that both of these teams right now, they are definitely thinking that Oh shit gonna happen. Shit We all know that. Yeah. Everybody knows. Okay, I got. Oh it my feels a little God. right now. Yeah, that's ice cold. This is a very serious matchup, guys. There is a lot on the line, not only in terms of just qualifying, there is drama. ไอ้เหี้ยมันบอกอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกู Oh yes, definitely something that Yeah, but everybody you was cool. waiting to see. They want to see how Talon is เดิน going to be able to มันไม่เอาเลยอ่ะ มันไม่เอาเลยอ่ะ DRX have been, getting this over Talon every Tell me single look time serious, they're the on front Pacific is stage. chilling, And bro. for DRX, is this enough to actually get them มันไม่เอาเลยอ่ะ eventually to the champion slot? I mean, for me, this is the best we've seen Talon look. Even when they met Yeah. last time in the playoffs, I don't think Talon were quite the same. Ooh. I am going for them 50 today. 50 เหรอวะ This could not เอาดี be more perfectly Look at split that down the middle. split. That's quite pretty. That's like, every กูจะบ้าวะ LGD person's like, oh, okay, perfect. Red team versus blue team. Fan vote pretty Yeah, similar pretty as even. well, to be honest. I really think แชท this should แช be ทไม่ a ขำกันละ fantastic เมา matchup. เย่ I เนี่ย am so hyped to เซ see แป what น the สวัสดีครับ outcome ผ is ม going to be. It means the Whether war it is is over, gonna bro? be I don't think so, another bro. Korean patch. To be honest, Now, this is what is a both of fantastic form. This is a 50-50 for me. มึงคิดว่ามึงคิดว่าตรงนี้เขา I คุยอะไร guess กันอ you'll ยู่วะ call it an ไอ้ข้างหลังตรงเนี้ยมึงว่าเขามองหน้ากันอยู่ปะคือมันก็ต้องยืนฝั่งซ้ายคนนึงยืนฝั่งขวาคนนึงใช่ปะแล้วมึงคิดว่ามันแบบมันมองหน้ากันอยู่ปะวะไอ้เหี้ย upset. I feel like they're in fantastic form. This is a ไม่ขู่กัน 50-50 งี้ for ไอ้ me. สัตว์ No, for sure. มันด่า And กันอยู่เหรอ I think that both of these teams right now, they คนนึงหน้าแบบไอ้กูว่าไอ้ที่นี่ก็คิดอยู่เว้ยเอาไงดีวะเอาไงดีชนไม่ชนดีหน้ามันดูติ่มอยู่นะเว้ยกูไม่รู้ว่าหน้ามันดูจริงจังอยู่เปล่าแต่เฮียนี่คือแบบเม้มเลยอ่ะ are definitely thinking that รับพรวิโอ 21X แม่สาวเยาวราชโทรเงินขอเจิมทารอน2-0 DRX that ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ absolutely. Oh, Well, I'm no ready. more cold shoulders here. เม We're ดอน gonna อีเวน kick ลุก things กี้ off, อีคา and เทอ we ร์โล are อี gonna แบน go เครื่องห over มาย to สี่ buy เหลี่ยม with Fucking our insane, bro. เอแบนเจอร์โบ and เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรดทู 95K โลทุก 95K ครับจัดไปครับผมน่าจะแลกลิ้นกันอยู่หลังเวที Thank you very much. Here we ใช่เหรอ go. ก็ไม่น่าใช่มั้ง An enormous day of Valorant for VCT Pacific. I'm Achilles. Yeah. That's Komodo. I'm hot swapping the Australians here today. กูจะบ้า Komodo ว่ะ in alongside me. Thank you for filling in for. I already forgot his แม่ง name. The bold one. It's โหด fine. เกิน Either way, what a match that we have here. DRX going up against Talon. The stuff on stage โอ้โห aside. ความเฮี้ยคืออะไรรู้ป่ะถ้าในหัวกูนะเว้ยในหัวกูคืออะไรรู้ป่ะรอบที่แล้วคือไอ้ฟอสมันเป็นคนไม่ชนใช่ป่ะรอบที่แล้วไอ้เทอร์มีชนะแล้วเทอร์มีมันก็แบบไม่ชนแล้วมันก็ไปพูดที่ในสัมภาษณ์ข้างหลังไม่รู้สักอย่างถ้ารอบนี้พวกกูแพ้อีกเตรียมตัวเลยเฮี้ยมันลำเราย้ำแน่เลยว่ะ
take this step here now is Talon. Tokyo's right there on the horizon waiting for ยู you. ตาเขาจะซับเทียนหนึ่งครับยูตาสุโรตีเก่งครับผม A step Match of the away. week yes sir Pressure is going to be Good luck, mounting have here fun, bro. on Good luck, both have fun. sides. DRX missing out on ไอ้ Max เธอมีมัน Toronto เตรียม wanting มา to แค่ run ทา it รอนแน่เหรอ back, wanting to make up for the shortcomings that they experienced over at นี่จ้า Masters กูขับมอเตอ Bangkok ร์ไซ as ค์ได้ well. เราชนอยู่กูชน Let's มึง see เอ้ยขับดี who's ๆนะ going to be able to draw first blood as we ลุย get ลุย into ลุยแชท find มาครับ Talon first on the attack. You got to remember as well, DRX คู่ is แรก not a แมต team, ช์ not แรก an ของ open วันนี้ misses champions. They've always been DRX present, so เจอ they ทารอน won't be getting back there after the stumbles that they've gone through this year. Now, for the folks out there and the folks in the chat as well, for those that know, we've fixed the HUD. You've got your credits back, so ขอบคุณครับผมเล็กสวัสดีครับมาอย่าลืมหมดนะแมปบายทารอนเลือกมากันนะครับทุกคนอย่าลืมหมดอย่าลืมหมดส่วนใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับลุยทุกคน Some good Let's early go, damage man. on the tie, putting him down to 21. That does make for a little bit of a tougher of an entry, but it is freeing all alone here on the site. Ay, Quick humilde left le up from DRX as they get this four-player shot all the way down through market and into short. yeah, I wonder if they're going to be ready for this as quick as possible. You've already got Thai, who is quite low, ready for the plant maybe, but look at this. เยอะช่วยด้วย Cruz taking a bit of damage. สวย Kahlua สวย able to find himself a second kill, and Thai still does get involved, finding flashback now. That just leaves Freeing and Estrella. Quick clear of the Dizzy. With just a frenzy in hand, Estrella's got his work cut out for him. Could swap over to a classic perhaps, but now it's going to be teleportation. บอลคมน้อง Finds a headshot. Quick on the pivot here is Freeing, still just a ghost, however, and Talon are looking very well poised to close this ว้า out. ย Oh, my มาดิ goodness. Basically a sprinting shot, able to play his feet fast enough to get it. 3K here ไอ้ for กล้อง the ให้วัน Gecko, แท็บ and Talon are Let's off go, to the man. races. Does not matter if Thai is really low in HP there, does it? And the rest of the squad as well. I'm looking at that ขออนุญาตไปโหวตนะครับขออนุญาตไปโหวตนะทุกคน that within an inch of their life could have just been polished off pretty convincingly. And maybe Freeing gets a bit of a rounds to be worked, but also just off put in the very beginning, right? Has to just get out of dodge when there's a complete Let go one tap man. from Talon into war. ราชาพอมเมลปาร์ตี้มึงรู้จักหรือเปล่า Always seeing great pistol success when it comes to Talon, and they are going to continue on with that, as well as we're going to continue on with the curse that is Achilles and pauses. Because it's you. It's you. I mean, I definitely know that it's me. อะไรวะ But อะไร you- I mean, วะเป็นทุก obviously รอบ been เลย there with me เป็น in ทุก ACL. รอบเลยคือเฮีย yeah, so no, that one was a little bit of a joint experience between the two of us. อีกแล้วหรออีกแล้ว Maybe I actually do need paper thin here to be kind of like the anti. he just puts a block on it, reverses the curse. เทคพอร์ตทุกวันแหมมีพวกกูเทคพอร์ตทุกวัน Over Toronto. นั่นชนะ So yeah, it is me. I am just the problem. ทุกแมตช์เลยอ่ะ As we get word, we're กลัว going to พวก relay กู that โปร over เหรอ to you guys. My guess is just going to be a minor gear issue here on the side of เทคทีไร Talon. ชนะทุกทีเหรอเอาดีมันไม่เหมือนเราวันนี้นะค It รับ always กินอะไร feels หรือยัง a bit better when you have a tech issue and it's with the team that just won the round. Yeah. 'Cause then พอ you don't เสีย have โด that นอีโคเลยละกันเหรอ question of, oh, did they lose the round because of this thing. อุ้ยว่าน่ารักมากเลย อยากไปร้องไห้แดกกินจิที่บ้านกับแม่มึงนะไอ้พวกโง่เกาหลีดู ไม่ ซิ เราไม่เมานะนั่นไม่น่ารักนะโอเคนะเราไม่เมานะครับ Yeah. พูดก็จะพูดก็แค่พูดเดียว I เอง mean, พูด look, it ก็ was a พูดแค่ pretty เทอมนี้ convincing นะครับนะ pistol from my นะ perspective ไม่น่ารัก anyway. นะ Talon, การเหมารวมแบบนี้มันไม่เอานะ question about it, right? ไม่ดี Straight ไม่ดี into ไม่น่า the รัก side. Good to see the Premier's already setting up that forward utility on this deadlock as well, especially on this attacking side. If we're not going to be able to see DRX kind of get a grasp คืออะไรวะจัด it might อุ้ย come together a little อันนี้โอเคไม่รู้ว่าพอเราแข่งทีไรมันไอ้นี่ทุก very ทีอ่ะ slow to adapt in the game against RRQ มัน after changing a lot of their agents อุ้ย จัสกรูโดให้เอาเลิกเอาชายมึงต้องเชียร์ทารอนจนมันชนะ ถ้าแพ้ถูกโทษมึงนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมมือนำบาวานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวถั่วเอาให้หน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าแพ้จะไม่โดนให้จัสอีกต่อไป โอ้โห extra layers ขอบคุณครับ depending on เสีย what Cruz wants to call into this as well เชียร์ between เต็มที่ครับลุย and the slow W pace หำ nature. เล็กโบ So I am actually kind of W keen เสีย to หำ see เล็ก how they're going to adopt and adapt in towards this one as well. วันนี้ใครแพ้ใครชนะไปไหน Specifically เฮี picking ย this map สายล่างครับวันนี้สายล่างนะ They're แชท gonna do that in every match ถ้า of this series as well. ถ้าแพ้คือสายล่าง ถ้าชนะก็เจอกันนะครับเผื่อใครไม่รู้อ่านระหว่างรอเนี่ย วัน นะครับ นี้พี่อยากเห็นควอยพี่ทีมอีกไหม Waiting ค to รับ see if we have an ไม่ ETA ไม่ on ไม่ this ครับ one. ไม่ I ครับ mean, ไอ้สัตว์ two กูไม่ of เคย them อยากเห็นครับ yesterday อี wasn't เชี่ too ย bad. We're able to kind of just get through it pretty นี่ quickly. ตอนนี้เราอยู่สายบนใช่ไหมคู่แรกคู่สองด้วยนะ สายบนทั้งสองคู่ ซึ่งถ้าชนะก็ไป upper final ถ้าแพ้ก็ลงสายล่างครับ Continue on with this one because obviously you know Man, the players as well like
a break in the momentum, not something that we want to be. แต่ถ้าใครอยากไปแชมเปี้ยนต้องชนะ2เกมติดก็คือเกมวันนี้แล้วก็เกม Upper Final ครับวันที่17ต้องชนะ2เกมนี้ถึงจะได้ไปแชมเปี้ยน สวัสดีครับพี่จัสตินงานผมแท็กมาใน Discord บอกให้มาสแตนบายรอแล้วครับพี่ โอ้โห จัส ไอ้เหี้ยพวกกูนาพิเต้าคือมึงสแตนบายรอเลยเหรอของใครอ่ะของบอลเหรอใช่ป่ะ They want to not see the other team get the points, but if they're getting bowed out, back น้ำกิ่งมันเป็นจุดหนุนชงไว้แต่มันติดไปทีละนิดหน่อยโอ้พี่จุดคิดอยู่นะพอพี่จุดอยากดื่มเดี๋ยวชงไปให้ได้เลยครับขอพี่จุดระเบิดแล้วพี่จุดว่า We'll start saying goodbye to people come tomorrow. So it's going to be a very steady ramp up here with the pressure, with the importance of these games day over day. They cheating, bro. It's our, bro. It's one, bro. Over at เกมหลุดก็ไม่รู้อ่ะ Tokyo. เศร้าอ่ะจัดงานเข้าพอดีเดี๋ยวกลับมาดูสู้ๆนะซิป้าทำได้ไม่เป็นไรเอางานก่อนผมว่าเธอมีมันแอบเดินมากัดใส่อุ้ยขอบคุณสำหรับ40ซุปเปอร์แชทครับวันนี้มันนี่มันไม่โชว์อย่างชุกหน้าเทอร์มี่เหรอขอบคุณครับ The fate that you really don't want to suffer, but you can see the fist bump starting to come through here for the DRX. มาแล้ว across the stage, so that does mean that we are ready to go ahead and get into this second ถ้าเราเข้า round แกน on ไฟนอลได้เป็นปารีสเหรอใช่ครับ looks like it's going to be a bit of a soft one here for Talon. Two เพิ่ง goes เข้ามา of จำ100ซุปเปอร์แชทครับเจ๊ก This Phantom really have some oomph. Okay. วันนี้ J3 Adding a little bit to it here. วันนี้เชียร์ทารอนลุย Now Talon a team that is pretty convincing when it comes to the secondary rounds here and not dropping them. มาแชทมา DRX, the team เอาใหม่ that so far has won the most โฟกัสนะครับ rounds ลุย on the thrifty variety. So there's a slim chance here that DRX could pull away with this round. ถ้าสมมติทารอนชนะ DRX จับทำเทอมนี้ได้ป่าวะ All 5 members here. We were seeing it yesterday. The classics have just been hitting a little bit different here in Pacific. And freeing. About to peek out and okay, we'll just get pounded down ส here. วยเทคพอยต์ก็พวกกูไม่ลง Clean up 3, and that's going to be a โอ้ย flawless. บอลเก็บไป3 what the fuck Damage dealt, some armors to be rebought, but for the most part, Talon absolutely going to be over the หี้ย moon ค with ม that มาก result. And so far, I mean, it's only been the เทค one พอยต์ไป10 กว่านาทีเปิดมาไม่ถึง1 นาที ตั้งโลขั้นต่ำ30 บาทเมืองจากวันเดียวเอารวยเลยเหรอจ้าทำไมดักแล้วหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบนเจเจสตรีม ไม่ใช่การเรือนไงคู่มันมันวิชาเล็กนะครับ พกหนักวัดได้โดยเฉพาะกับทีมคุณ 99.99% เหลืออีก 0.01 เว้นให้ลุ้นเล่น ไม่ได้ลุ้นเล่นๆป๊อปคอร์นว่าซับโบไฮดุ้ยแมน TALON มีโอกาสแชมป์ไหมครับจ้า มีครับต้องไปแกนไฟนอลครับถึงจะมีโอกาสแชมป์ครับผมต้องโผล่แกนไฟนอลเท่านั้นครับเดี๋ยวคุณจาคู่ที่พาไม่ได้ย้อนไปดูเปิดตัวและแอบใจหายเหมือนกันอุ้ยเนสตี้ไม่เป็นไรครับเราค่อยชนหมัดเขาตอนเราชนะสวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มันไว้แชท2 คู่เลยนะ Tell me you already got your gown fuck no not yet Prowler go through the teleporter to check Not outside yet. of Bass as well to just give a bit of a heads up to flashback if anything's coming his way. A player that I feel like in this series needs to ไม่ be with ก็ the อย่าง team น้อย as ก็ well. แบบมันก็อาจ After ไม่ last รู้ว่า time ดู settling มาเอา back มัน a little ไง bit เจม if he's firing. ใจ I think เย็น that ๆ he ดูเอา could มัน be ก่อน a crucial ช player น in หมัด this หลัง one, เกมจบ given โดยการ by พวกกูชนะแล้วก็ช Talon น like to play a little bit more methodically around บี utility นหายไปไหน sometimes. หลุดไปแล้วดิบีนอะ Slow reapproach here to the angle. Him and hanging back into the spawn, starting to drift his way back towards Lab. A lot of this utility still for Talon to just explode onto this site though. Oh, now he's going for the push. He's actually made his way back across towards A, and here comes บ the อส exact. ต่อยเธอนี่ยังมันทะเลาะ Blind อะไร out กัน Estrella แน่ trying to สรุป rescale into the site, but already สวย going to be มัน overwhelmed. แค่ไม่ชอบขี้หน้ากันครับสวย Great timing onto Estrella. Barrier mesh now here and comes แค่นั้นเลย space มันไม่ชอบขี้หน้ากัน with a full control of the site here in the hands of Talon. DRX, I think in all likelihood, just have to drift away. Go เซฟ for เลยเหร the อ save on เซฟไหม these 3 weapons. เซฟไหม Yeah, it's going to be a rough run, but that's exactly what they do. มาเลย Which is เหี้ย a little bit เซฟว่ะ surprising given by the fact that I เอาดิ thought they would have learned from their game สู้ against มวยทารอน RRQ. ช่วยเชีย A ร์ team that DRX you คู need to ด้วย almost ได้ remove ค a รับ lot of ฟา that โร utility ขอบคุ early ณ to ครับ shut ฟา down โร any attempt at getting ตั้งไป into ค a รั site บ quickly. Right, when you think of a B-pop on this attacking side, เมื่อ they're กี้ going to จ get บลาวไว control มาก of เคี้ยวข้าวยังไม่ทันเลย and กลืนเลยไม่ Luka จ as บแล้ว well, ready to เชี่ย just extremely go out in towards the site, dump those stars, the grab, กูว่านะเว้ยไอ้ฟอนต์มันพูดเลยหรือวะ everything that they can come in ถ้า with, วัน it นี้พวกมึงไม่ช can be นะ a very ดีไอ้ destructive กะ
กูจะชนมันผมเอ้ย Needing to hold on to these guns. Good crossfire from Hyunmin. กูจะชนพวกมึง Freeing, so he repositions back into lamps. Hyunmin, however, now little ตัดปืนได้ bit ปะตัดปืน more ได้ risk ปะ is waiting for this clock to tick down, and looks like he will be able to สวย retain แล้ว it. So 3 weapons going to be เชื่อ carried โบนัส over. แชท And มึงว่าไง Talon getting a bonus conversion is ถ้าเราโหดแล้ว absolutely bro massive. we're doing so good man Oh, We're doing so good. Early on from DRX, What the though. hell? They will hold on to the weapons so they can have a good crack at this round โอ้สแก again. นสวยจัด If they are allowing Talon to just get to these choke points and set their utility, Oh. these are the things that และ they're บอล going to เดิน love, โคตร right? ดี They อ่ะ talk about ไอ้บอลเดินโคตร practicing ดี in อ่ะ scrims, practicing in how you want to แบบนี้ go มี into ฝั่งไหน the ได้ map. เปรียบไหมครับ 5 ฝั่ง versus การทับ 5, you แบบ can เนี้ย kind of layer in exactly what you practice time and time again. โหดเลยแค้นเอาดี Double เปลี่ยน judge ความแค้นให้เป็นพลัง DRX อียาไอ้ฟอนต์บอก starts to take a beating. ไอ้ฟอนต์แค้น Just grouping at the How top are of you A doing short. today พี่จ๋า I'm doing good ครับ How about you ครับ Hello. บกบุ๋ย Coming อ่ะ back away. That's how I read it สวัสดีครับผม Can't show the side of zone. กิน Bring ออก out. กู Will เพิ่ง just แปลง be ฟันเลย trade นะ of the เว้ย nade. The molly. Snakebite expended is clear from Estrella. Has to drop back out of this position. แม่งเอาปืนช็อตกันมาแล้วนะ Wants to try to ดู rescale. ดิดูเฮียฟีอิง Judge ดิ in hand. มันพร้อมแล้วมันบอกมายูฮอดิสัตว์ กูจะเดินระเบิดตัวพวกมึง Get spotted out, try to bait in your opponents in towards you. Judge can absolutely sing in that position, but just the toing and froing around the map at the moment for Talon. Seeing nothing extend out through showers, seeing jump spotting again. ตอนเริ่มโค้ชชนมันไม่ได้ชนครับ Walked out onto the site. Deep pull back โอ้ here. โห Freeing does นี่ manage ไง to close the นี่ gap ไง to find ดู one. ปืนดิดูปืนดิ Swap over. That's going to be a phantom now in hand. Talon's still looking to try to push this angle. Talon just confirms, yes, he is in fact still in this position. Sees will get a grab. He's going to try to hold his ส own. วย but พี่ Bruce ที does ม hound him down. Taking advantage of the HP โอ้แผน advantage ดี and มาก a little bit too สวย late to จริง try to spam out the wingman as Jit Boys now gets the approach from Showers, which gives them the player advantage. Thrash now going to be sent in towards backside. โอ้ไม่ยิง Quickly cleared out. Reload completed from Hyunmin, but once again, a very rough position for DRX to try to fight their way back into this. You still ยังไง have Estrella just with a ยัง judge. ไงชนกันอีกแล้วชนกันอีกแล้วชนกันอีกแล้ว Back shouldn't really be at the risk too much here. สวยจัด Triggered, โอ้โห brimming, swing, finds the headshot on the Mako. โอ้โห Finds Hyunmin. ท่าน And Estrella now is completely boxed in. And with Money, that money, range, money, yeah, money, that money, judge is money. not going to do a damn thing. สวยครับ They will wait till the สวย very ครั last บ moments to ensure that he cannot survive. Brimmy will find it คิว for บ an อก extra มึง little คิดว่ามึง charge จะ as รอ well, ดอย่าง being นั้น halfway เหรอ towards the annihilation. 4-0 คิวบอก start มึ here ง for คิดว่ามึงจะ Talon. รอดอย่างนั้น Everybody เหร on อ Talon is very aligned at the That's moment cool, with how they Ken. want to play this attacking side. สวย Getting มาก active คม in มาก informational gathering and in the fragging department too. Really loving just the little autonomy that Jit Boys is having as well. Howdy. Finding his timing, making sure nobody's just playing มี later สวัสดี in ครับวันนี้ชน showers มัน and ไม่ได้ช pushes น in at the right position too, at the right timing with the team. แต่ถ้าหลับแล้วฟังจะแทบไม่ต้องดูภาพเลยเหรอว่าวินไหนฟังไหนได้ดูแต่กันเลย You need to To adjust me the game takes it plan. too You need to be personal, going bro. a little bit Fuck. early on for a couple of these hunts. That B-long smoke getting close to perhaps. ถ้า So a เรา lot เล่ of นดี teams จัดเหรอ liking that unbind. Get close to the smoke. Try to spray them all down when they pop on through. เนี่ยพี่จ้าผมมาไวแล้วรอบนี้สวัสดีครับ Haven't พี่ seen a timeout call quite just yet here. Maybe ahead of the next buy round from DRX. แบบนี้ฮาเราเลือกครับแบบหน้าเฮเว่น Still a DRX นะครับ showstopper to be concerned about. Hyunmin one charge away from his, but it's far too risky to บอล try เล่น to ดี make ไหม a บอล play เล่น for ดี these เสม orcs อ at the moment. Just holding the same positions across the map as well in this default from DRX. Great shot from พี่จะ Flashback. ถามเล็ก Won't be able to find the ดี second สัตว์ though. เลยน้องเรื่องจริง All right, just get the trade back here. ดีจ้าน้องสวัส Keeping ดี the ครับ numbers even. That does mean the DRX now scrambling a bit to try to cover that portion of the map that they've lost control of. So Mako slotting over, Hyunmin joining in here on the site. Yeah, 40 seconds to go. This is where Talon will need to make a decision on where they want to end things and seeing rotations primarily towards this A site. And they'll opt to pivot to B as a fake. And Estrella, a critical win there. Survives at 5 HP. A showstopper now forward here from Ty. Looking to try to hound him down, but Oi, caught upมึง here. ถึงว่ะ Teammates grab net. Oi, Oh, hits a เหี้ย filter of a shot. Actively takes him down out of the sky. The Molly หลัง now มา in นะเว้ย position. It's only 15 seconds remaining. They have to get this spike planted. Nebula set up. Bit of damage going to be eaten, but Hyunmin pushes forward off that. Finds two. It's going to be a We got threat fucking for 50 DRX on, bro. to get themselves on the board.
A couple of sharp shots coming through from those sheriffs as well, just Lim across the Sodi map, so ครับ individually needing to see something from DRX in their standard default อยู่ plays ออ as ฟ I'm ฟิศแอบ talking ดู about. ฟัง They're แค่ not เสียง really ยังรู้ว่ามัน budging in their original เฮ้ย position. ใครทำงานอยู่ใครเรียนอยู่ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ Sheriffs ทุก get คน it นะ done and time is ticking away too down. I mean, at the เชี่ย 22nd มา mark, โก I'm แม่ง thinking to บ้า myself, ว่ะดู Talon, มันยิงดิ you're gonna pivot towards that B side. There's a reposition as well. A flank available from DRX just in case from Australia. ด่านนี้ด่านกันครับแชทด่านนี้ด่านกันนะตามสแตนครับมันคือด่านกัน Oh yes. Shut down a showstopper as ฝึก well. งานแอบ Malcolm ดู does จัด have his online. And he's on top of truck as well. Get those spider senses tingling. Can certainly get some good shots อา out กิ of บา here. ริวาซาโบ Quick jiggle, the peak, Oh my God. instant Oh, headshot, chill. dead. Chill. Challenge once again is able to find the one, but Primmy fights his way forward until Freeing finds him on ตื่ the นแล้วเหรอวะ crossfire. And now there's two players locked back here on short. Not much hope for the side of Talon here in this round. We'll see though if they can pull a rabbit out of a hat. Ty has been known to do. กันที่แบบว่าปืนเหรอครับอี Crazy สัตว์เอ้ย these past couple weeks กันที่แบบว่าปืน on this duelist role now for Talon. He's got a full set of utility as well, but it is still at the end of the day a 2 versus 4. ทำไมโค้ชเขาไม่ชอบขี้หน้ากันหรอผมก็ไม่รู้อะมันส่วนตัว On Marie's face, still just spotting out the one. Jit Boys at the same time, trying to see if he can open something up on this B site, see if maybe he can catch a lesser stack. Mako on the swing, however, sees him, and now DRX know that these players are operating a bit more separated. Be a big duel here. โอ้โห Not much of a duel at all. Jit Boys didn't really get the option to try to participate. Gun barrel เดียก spot. ลั่นเนี่ยครับเริ่มมาแล้วครับเดียกเริ่มมาแล้วเครื่องติดแล้วดูทรงเนี่ยเหี้ย Quickly scrambling to Come try on, to hold Mom, on to the bet the weapon, mut. but Gunman เรียบร้อย looking like ชัด he เรีย wants บ to ร้ go อย on the hunt here potentially. It wouldn't be a bad idea. เดียบตาสัญชาสวัสดีครับมูซาชิสวัสดีครับผม Team's economy, but you're not really impacting Talons at all. They're going to have another buy in the next round. So you're really just setting yourselves up. Wouldn't mind a bit of a hunt from Australia too. Get that Nightfall online or get Marco one stop closer to. He grabs What the you orb want me back. to do? Yeah, there you That's go, still crazy, available. man. So picking that up anyways. So will just be a second round win here, consecutive for the side of TRX. ถ้าแพ้ไปเจอใครสายล่างยังไม่รู้ครับต้องรอดูพรุ่งนี้ว่าใครชนะถ้าแพ้ลงสายล่างพี่รู้จักฟันปลาไหมมันฟันปลาเป็นอาทิตย์น้องซึ่งอาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์ที่เราจะชนะ Character from DRX in that round as well. Just same positions time and time again, sending the fade utility. เอาแล้ว Teleporter. You got a slight shift for Hyunmin to the top truck. ใจเย็นไม่เป็นไร Hyunmin from B to ไอ้ A. เดียเขาก็โหดไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้สักลาวเว้ย Do wonder if Talon are going to kind of realize that in the server without any coach intervention at the moment and look to change things up themselves. On forward out of the teleporter. Doesn't spot anything. Mako เป็นอาทิตย์เชี่ยวกูเพราะอาทิตย์แรกอะดูดิเราชนะ2 เกมเลยนะเว้ย As Net's going to be going through Annihilation, looking for the สวย grab, and there it is. That's the pull. The showstopper out. โอ้โห Now Hyunmin trying to look to โอ้ย get a break, but oh, Ty What? just trying to wrap around out of Ow. Hookah into Ow. gun. Then just get Ow. absolutely decimated. Hyunmin with 3, Mako with 2. That's the B site on lock. Massive reactions to come out from him on that one too. Not going to be able to really weather through a bit of that utility, but it's just going to stand and deliver. Gorgeous set to come out from them over in guard, unlocking that one down on the expectation that it was going to be a pop and go approach outside of the B long smoke and the hookah play. Love the fact that he was able to just reactively get out that Nightfall as well, but to no real prevail. บอลกูโดนมาจากฮุกก้ามันหักยิงเลย Now within 1 round, knocking on the door of Talon, who are going to reach into the bottom of the barrel in this round. Lots of light shields. Opening frag there. กูไม่ได้เจิมแชทกูไม่ได้เจิม Unable to find it. Just trying to get a little bit of damage here, perhaps, but freeing. More than happy to just. ไม่เป็นไร Big push up now into Hookah. Quick pop into Nebula though. And as that falls, Mako just rips him to pieces. Primmy, Clue up both going to be taken down. Ty looking for the transfer, but can't quite make it happen. Would have been a beastly play from him. ไม่อยู่ดีๆก็โดนสวนเอมเลยอะ Weren't successful in it last time, but now สวยจิต Boys. Step 1. Yeah, quick to readjust it with the Bulldog. Now can just scoop the upgrade. He's worried about making some noise, but yeah, we'll go ahead and collect the Phantom. Problem is the spike is just left in no man's land, so they'd eventually have to go pick that up. But Oh, 2 versus 2, now we start talking a little bit. Yeah, you continue to open up this site like this. Freeing, gonna be spotted.
Sync out on the one side, get cussed out, going to be chucked out, but he plays forward here behind Dice. He's able to avoid the potential stun. Spike now getting recovered. And it looks like Cruz, he's going to be sending this one over towards the B site. So Jitboys, yep, taking the teleporter. DRX are on the back foot, trying to reposition and scramble across the other side of the map. Eventually, Horns will come online for Australia. A little bit of time for that one. He's just going to get in front of it. What can he do? Spike planted. What are they going to do? In here on the angle. Oh. Spotted out. It does allow for both players to now make their way past this cosmic divide. You're still playing forward. The wrap on the elbow, but the timing from Estrella completely catches him off guard. Boys now needing to try to clutch this one out. Can't tuck in fast enough around the corner. Oh, a gamble of milliseconds there. He comes up a bit shy, and that means that DRX avoid catastrophe. And they tie things at 4-4. And that 2 versus 2 Talon just betrayed by both Haunts. It feels like their own, and then that lasting one. As you say, tying up 4-4, this is the sort of position where you start to worry about Talon a little bit. Their game plan is not really working anymore. DRX, I mean, again, not really repositioning too much across the map. It's just Hyunmin flexing from B to A. They still have all of the long, but teleporter side of things, freeing is still playing. It is just very copy and paste plays coming out from DRX on this defensive side. Now the option for Talon is going to be towards flashback in Baths. Operator is positioned up over on the B side of the map. Contend with that at the moment here in the เอาฟังรู้เรื่องดีกว่า Just ทีนิสทีนได้ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายลับ Just มาม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Just กระรวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม3 โดรอย 3 โดรอยเหรอ Freeing. An immense amount of damage going to be suffered there, but time is getting taken down. Great shot. Continues to try to keep them in this one, and Freeing has to backpedal. Just doesn't have the HP to try to stand his ground here. Mako, however, holding orbital strike, is going to be sending that one through. ได้บอม The wingman โอ้ gets โห the มัน spike ลง down ขนาด on แล้ the วว่า floor. That's advantage now here over to the side of Talon. Oh, that wall is going to buy some significant time over towards the side of things, and I'm looking towards the Nightfall available for Cruz, playing in the back lane if required. Checking all the way back around towards Cavern. There's Estrella. It's ready to swing that corner and clash with the opposing IGL. ถือปืนไปก่อนได้ไหมอ่ะ Cruz maybe about to catch a glimpse of this one as the Nightfall. Well, if he had sent it, would have given the opportunity, but yep. โอ้โห timing nearly เหี้ย caught with U2 on hand. Estrella, however, this time unable to finish the job. Kenman trying to push forward. Caught here. เฮ้ย ดีฟิวแล้วเฮ้ย ดีฟิวแล้ว They've already got it held to half, but Ken, they try to get the defuse going. Kenman says, yes, we can. Oh my god. Covers Mako. As DRX overtake Talon 5-4. Oh, that gets mighty close in that round. Had to be bailed out of a rough situation. Flashback good for one in the trade. That's where I start to get a little bit worried. The spaces started to be gathered by Talon. Getting the plant, the missed timing on the orbital strike. I'm thinking this is a thrifty. It's coming on through. But it's some split milliseconds and some sharp shots again from Hyunmin. Getting the job done. Yeah, I mean, certainly putting in the heavy lifting. Now this is where DRX can start to really extend things too. Operators ไอ้หุ่นมึงบ้าจัดเลยว่ะ on this attacking side. โทษทีพอดีแพ้เสียงในหัว One away from another showstopper here. Well, actually, never mind. He's got it online. I wasn't paying attention. He just grabbed it. So now ไอ้เหี้ยมันเอา another สี่ big ตา cause for ติด concern for Talon. 5 ตาติด And an avenue locked down as well when you consider that Talon are loving going up through A short time and time again. And they're able to leave showers widely abandoned because they have the sheer wall forward here. ถ้าเราได้ที่ 1 หรือ 2 มีโอกาสลุ้นจากทีมอื่นไหมครับ ถ้าได้ที่ 1 ที่ 2 ก็การันตีแชมเปี้ยนเลยครับ การันตีเลย เพิ่งมาตอนเริ่มได้ชนหมัดไหมไม่ได้ชนครับ หายใจจัดควรจะไม่หายใจจนกว่าทารอนชนะแบบนี้ คนที่ควรระวังนอกจากเมย์กับอาคามคือฮุนมินไหมครับ Likely about to get a spot there onto Kalua at long. You know, some shots going to go through, and he does get tagged up a little bit. Nightfall now coming across out from Hookah. Hyunmin looking for the pinch there onto the player out towards that fountain. Not going to be able to find anything, so a little bit of a zoning showstopper. Buys a little bit more time as the clock does start to get run down. Able to avoid death. Keeps himself alive, and Cruz gets the opener. Double drop down out, and Estrella hits the collide to take down Cruz and Jitboys. เป็นเขามึงบ้า They ว่ะ know the tie is somewhere here inside of the site, but they also know that that spike is dropped just here at the base of Hookah. The time
starting to dwindle here. 12 seconds remaining. They have to make a go of this. It's all down to Kahlua. But Estrella out from elbow will be able to fell him, and that is going to be DRX now in the lead by 2 rounds. I feel like you got to call a bit of a timeout for Talon here, right? There's 6 rounds in a row from DRX, and I keep harping on the fact they're not changing their game plan really around this map. That's the first time we've seen a slight shifting in positions just because the Viper's pit is over through A short. Generally, Flashback has been over in Bass, and he's been comfy to hold that one down. And there's just no pressure, it feels like the Talon are throwing their way. แม่งโคตรแฟนทอมเมนเลยว่ะ Maybe ahead of the last round of the half. Either way, ไม่คิดเราเห็นแต่ I ช็อต think it's going to be a bit of an aggro play here. You've got Hyunmin up over the top of the truck. What? Oh, that is so unlucky for Primmy. Fring just spamming, finding that stray shot. Hyunmin now trying to hold down Lamps and hold it. He shall. Tai is dead. Jit Boys is tagged up. Every player. No one left unscathed. It's a Boombot. Revenge Ritz Master. ขอ5 a lead here at the half, now looking to potentially make it 8-4 with all of those rounds being consecutively won. It very much feels like to me DRX are on the same page as they were against them in the RRQ game. They needed a couple of rounds to adjust against the attack and what they were looking to do, get to the chokes and explode. At the moment, DRX are not seeing a lot of this early progressive utility for space control from Talon, and they're happy to just sit a little bit further back in these sites. มันแบบกันก็ใช่แต่ถ้าขอ5กำลังสวยเลยคือ4มันโอเคแล้ว4มันไม่แย่เว้ย In backup for sure. แต่ถ้า5ได้นี่ก็สวยเลยอ่ะ We'll have some reserves. Showstopper one away from Tai จะหนัก here. เราเขาชนะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ สวย Well, he doesn't have his สวย main weapon, but he also punches the rocket. It lands in front of the box. And this isn't Lotus, son. That's not going to get a kill. Cruz out, just caught. Boombot gets the spot. Up and over, he's looking for the ace. Sends it, won't be able to find it off that showstopper here, but Jit Boy is now trapped behind จิต Dice. ซ้าย Hyunmin, he will be rewarded for it. Bro, fucking ace on us. The Apex Predator They're into this dunking on us. half in They this are map. dunking on us. Gets it done. 8-4 secured here from DRX. We've seen lately so many individual players on first halves getting 18, 17, 19 kills, these sort of numbers, and propelling a team super far. A lot of this utility backwards and forwards in that round and a missed showstopper. I mean, Hyunmin is just frolicking around the site, getting every single shot, being where you're not expecting him to be, to come out with the ace, but it still is, again, for the team, an effort by committee. The operator removing Primmy before he can even get the annihilation that they focused over towards Talon. I'm wondering for Talon. Guys, you got the first 4 rounds. You've got timeouts to utilize. I've spoken to Frost before that this team sometimes has a little bit of communication issues when they're talking Tai in the server, and Frost is kind of needing to figure out, are they okay? Do I need to say something? Am I going to say something that they've already told on the server? เขาบอกชีวิตจริงมันจะเอาสกิลอะไรแชท นีออนไฮเกียร์หรือเวเลไลท์สปีด needing to translate in the middle of these rounds after the round's done with freeze time. 2 Frost, we're okay. Game plan's fine. มันหลบโมมาตามพอสเหรอ Guys, after those 4 rounds, you got nothing. You have to be scratching your head a little bit about what the strat ทำไมโดน8 ราวมันอ่านเราขาดเลย maybe hope for the best on the attacker's side. ว่าไงอะ Save up the timeouts to the defending side where your bread's going to be a little bit more buttered. I mean, when I look to Talon and you're sitting second at the moment with the most rounds accumulated on the attacking side, and you switch over to defense, which is ผมก็ไม่รู้พี่ชายมันเป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้วถ้าใครมาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะ ผมรีบทำแลบแล้วลืมล้างอุปกรณ์ทิ้งไว้ทิ้งห้องแลบวิบวับมหิดลฝากไปเก็บให้ด้วยนะครับ ได้ครับ จะมาเชียร์ทารอน ได้ครับผม I think we might have to see that intervention. เดี๋ยวผมจัดการให้เอง to see that intervention. มาครึ่งหลังมาLooking for the crunch here. สวยโอเคโอ้โหทำไมเราอยู่ที่เป้าเราก็ไม่จับเลยวะเกิดที่อะไรขึ้น We'll happily collect the ghost upgrade here for Primmy, but at the same time, DRX just pushing forward in towards short, able to get the spike planted. Is freeing now, going to go on a bit of a walkabout around the back. Cruz is very far away, by the way, too. Just now starting to make his way over. Given the frenzies, though, they can try to whittle these down to range battles. They could be in a good spot. Clear the sonic sensor. Molly forward there into the smoke. Good for the grab net catch, but really to be found there.
สู่เอ้าเฮียข้าวตายเอ้ยเอ้าอะไรสวยดิโอเคมาอยู่นะพี่โตมาแล้วแบบกันลุยยาวๆมันทำได้เราก็ทำได้แค่นั้นแหละ That one gets a little bit มัน rough บอก for กูไม่เล่น DRX ไร at the เหี้ย ends พี่โต there. อ่ะ 4 กูดูทรง versus 4, you got the plant, you hold in the right positions that you feel like you're comfy. If it gets a bit of a close quarters duel, เป้า with that frenzy, but Lamps flick the switch the wrong way. That flank that comes in from Cruz that I mentioned as well, really good. มันทำได้เราก็ทำได้ A little bit more narrow focus to the side itself. มาพี่ดีกูมาแล้วจะไม่ใส่สูตรบัฟเลยหายเหรอเอาดี Gonna see the hero stinger play come out for DRX. คือถ้าไอฮิวมินตายอ่ะเราก็ว่าเราก็ได้เว้ย ฮิวมินตายเราได้เราคิดอย่างนั้นมาตุ้มไม้สวัสดีครับ มันฟอนมาว่ะ Push coming through. Primi does have a Spectre, which, as of yesterday, has been looking incredibly cracked. He's going to be able to find one, but Mako right there on top of him. Collects that happily for himself. Double TP around the back, arriving here at Showers, but DRX now in control. Hyunmin taking point, pushing forward, getting the spot. Jit Boy Singer hitting just a bit harder. ใส่สูตรเหลือติดบัฟบ่ That's just the one. ซ้ายมือ มาหน่อยด้วยคาร์ลอนส่วนไอจัสไปไกล อ้าว They're whittling away here at these players on Talon. ต้องมากูนะ Still a decent amount of distance from being able to close out this round here is DRX. Now onto the spike, the swing in the corner. Mako able to find one, falls down to 20 HP. Estrella bouncing forward. เวลาเฮ้ยดิฟิวไม่ดิฟิว Doesn't have much of anything to work with though, but now Mako finds himself a three-piece, and it all works. One singer in a dream. It's another thrifty for DRX. The team that is on top currently in losing the pistol but converting the second round have done it again. And if we don't get a timeout from here, from Talon, I am going to rage. They need a little bit of assistance. Yeah, no, absolutely. That is going to be a big tilter, and you need to have that intervention right now. I mean, bring these players back. That stinger as well, by the way, that was purchased up, pushes all the way into the vents, didn't actually get a kill. It is regathered, and the team still makes it work around the site too. A little bit of Marco's positioning the incendiary. It was really nice around Dice, affording himself individual angled battles. เอาแล้วไอเธอมีหน้าขำแล้วดูดิมันกดไทม์เอาก็เรามันกดไทม์เอาก็เราเนี่ยเธอมีมันพูดอย่างนี้แล้วไม่ต้องห่วงมันกลัวเราแล้วไอเธอมีมันพูดอย่างนี้กดไทม์เอาอ่ะเชื่อกูไหม I think had they not been able to get that thrifty to start the streak, we probably would have seen it. Yeah, for there, sure. But they just went, oh well, we pulled that off. Let's see how long we can ride this. 95 เต็มถังพุ่งสู่ 93 เหรอ I mean, something that I was impressed with Talon yesterday. They always had trades going time and time again, no matter where they were going. Very reactive. We've seen a little bit of that on the attacking side. And I want to see more from them on the defensive side. We've seen the 4-1 stacks with the teleport pushes so far twice in a row. Get a little bit later on into the game plan in the rounds, sure. But they are looking to go for that again, at least now. He's back here at B and finds the first, so Cruz IGLing from beyond the grave. When you see those bodies over towards B as well, you should have an idea as DRX that it might look to be the same game plan. Just got to figure out where Primi is over towards the A site and seeing none of the sensors and passes okay. So yeah, just easy burst of fires into the corner. Okay. That goes back in for a little bit more. I don't think that you've exited. He continues the spam. Let's look at this. Just go ahead and take down Jit Boys. Bring at the same time. Opens up the A site, and they know exactly where the last player is. The Yuko frags will be mine. Hell of a round here from Estrella. ไม่เป็นไร15 เว้ย5 ราวเอง to strike and okay, second shot will get it done. Flawless here from DRX as they hit double digits. Doubling the round count from Talon, but this is going to be the round for the timeout. The showstopper is there online. But the damage that Estrella has actually just done in that round two with the plant just at the tail end, he's one away from the Nightfall now. So if you're knowing that there's going to be a lot of this B-long presence from Talon, or if you're expecting a little bit of a weaker Showers, you can have your pick on where do you want to go together as a team to potentially pick that one up.
ตื่นตุนจ้าไม่ฟอสวัสดีครับ by the lean of players towards the B side. เฮเว่นเราจะไหวไหม It's อ๋อ going to be more of that default ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ with the standard utility set from DRX. Outlaw is still held, but no half armors here from the side of Talon, so it'll be a headshot from Flashback if he wants to find that instant value. For now, they're just utilizing him to be able to sit back and watch for any very forward push out of showers. ทารอนหรือไก่วัดเนี่ยตบเป็นลูกเลย Eventually, DRX have to start to make some money moves in this round and where they want to get their space เกม covered. ไม่จบไอ้สัตว์รอกัน Currently, the long lane's not seeing too much. Lord. Going over towards A short of things. The jump spotting that was noted over at B in the garden has started to fall on back. Fring tag down. Decent boon here for Talon, trying to find kill once these entries come into play. Now, I've just sent the barrier mesh over at ดู Bathroom. ทันเราต้องดูให้จบจริ So ง there is a rotate through the teleporter. There's going to be an early warning call at least for a bit. อย่านะ Flashback would love to get a bit of free damage here, if not a kill. Chip Boys for now, a very shallow jiggle. More than happy to try to give up some of this forward space, given that they have the sonic sensor placed forward, just on the opposite side of the box. 30 seconds, got to make a decision. 30 seconds left. Slowly running this clock โอ้โห down. เป็นมันนะมันสแปมเราตายไปแล้ว อีเฮียเราสแปมไม่เคยได้เลย They try to lock them up. Nightfall goes across, catch Swipe. the two, Showstopper over the top. And เอ้า that's มัน gonna เอาบอล be ไปด้วย tied. วะ Taken down, but gets the trade there from beyond the grave. Ooh, that's Forward what Chit Boys. It's a spot for Mako. Mako. It'll hold his own. Primi forward. Mako. Mako shuts him down. The plant now getting ready to come through. It's just they're on the edge and Cruz arriving perfectly ส on วย interrupts the plant. They get the cleanup. The timeout call ends up มา working here for Talon. Two players surviving. มาเกมมันยังไม่จบเกมมันยังไม่จบ Critically get that round win. Couple of milliseconds though, had that Nebula still been online, Marco's plant goes down, maybe a world in which they get the guns up and hit some shots, but it is those quick rotations that do come in from Talon when they realize that it is ควัน going to end เฮีย at อะไร that เยอะ A แยะไป site. หมดแล้วเมาควันหมดแล้ว Killer's สัต utility ว์ as well, very impactful by the way. โอ้พี่ทีมเดินสวยมากครับพี่ชาย Isolating a little bit of space, but ultimately Talon starting to hit a couple more shots in that round as well. Now this is where we hope things get more spicy in the server. The rifle rounds for Talon to see Hello, what these JJaz. defenses Hello, look man. like. As already spotting out a bit of control in showers, going to send them on back. A little backpedaling, Cruz as well. Maybe get himself out of hookah here, at least play the hard angle. Mako ready to try to take that space. Freeing is เว็บ pushed เด้ง up แล้ว pretty far down a short เอ two, อ by the way. 13-8 Stuck into the box. There's that sonic sensor just around the corner. Let's see if this ends up being a B commit or if it's going to be a teleporter pivot. Big door for me is going to be over in showers at the moment. Flashback and Jip Boys. Whoever can potentially find a... Oh, he's in front of the barrier mesh now. เฮ้ย Talon, do they register this at all? Probably not. Slips past the sensor. He's gotten himself so far forward. The teleport now coming through. Primi trying to work his way back across into the site. Jit Boys with some spam. Now, สวยเจ็ด God! เยี่ยมมาดิ Catastrophic whip ปั๊ม from ปิ้น Primi. แมน The Jit Boys, this doesn't even take that much damage. He's only down to 72, and oh boy, they're going to be kicking themselves over that one. That should have been a free kill served up on a silver platter. 30 seconds left. Cruz, though, a little bit similar situation. Oh, wow. Getting taken out. It's Mako. เฮ้ยเอาเฮีย Spike down. ไอ้ Takes the ที่บอกกู teleporter ไม่ and ส the น Spectre from กู behind. เอาเฮีย Trying to mow them down and flash back now. Pretty much no hope and help. Got Jit Boys watching, waiting in case he comes TPing forward, but it looks like Flashback is just going to maybe look to try to hold on to the weapon, but เฮ้ยเจอตัด has ได้ปะ now ตัด been ได้ปะตัด seen. ได้ปะ Yep, they are circling him. เฮียโคตรนักเลงไอ้เฮียเมื่อกี้สวยคิว 3K for him, Annihilation now online. Look at you, Anong. 3 rounds away from tying this up. That freeing kill is kind of the decisive blow in that round as well. He wins that, they get the space in towards A, and they can set themselves up nicely for a bit of a plant. They whiff that, and there's not enough time to adjust accordingly. โอ้โห This Titan of DRX had a slow start earlier on in the year after this Teo meta adjusted away, right? And he's been up on up. เฮียโคตรบ้า in โคตรบ้า performance, โคตรบ้า damage, and this one, I mean, Khôn very ba. uncharacteristic for me. เฮียโคตรบ้า Considering how snappy he's been. Sometimes it's just อาถรร those พ์ฟัน kills ปลา that should ปาก be the easiest. ไม่ครับพี่เทน Managed to elude you. ไม่ครับ They ไม่ got a ครับ bit of a more รอดูเลย rocky buy as well. Couple of rifles, a stinger, some sheriffs creeping up towards B long. นิ่งไว้ทุกคน Double stack. Prowler's there. Bounce forward. He hasn't been able to find สวย one. Tie there. Looking for a Sủi. little more. เอาได้
Spring will find a little bit of added value as the Dizzy goes สวย fully blinded up. Flashback arrives in from behind though. Finds a quick kill, grabs the spike, and he could take the teleport, but looks like he wants to play this out a little bit more quietly. A little bit more ambiguity. The orb was still on the floor as well, but opting not to go for that. Now you got to consider, what did JetBoys and Primi do? Play together to the numbers, can pop an annihilation if that plant does go down, and Flashback, if he wants to go in for a good fight, would get that Steel Garden online. We'll also have the Shear still available for any little flank that might come down after this, but as we can see on the radar, that's not going to happen. It's going to be the spawn retake to come through for Talon. 30 seconds left. Talon starting to get the idea. They're starting to pull back and you absolutely know where they're at. Because maybe set up for annihilation here, but go ahead and do the maths. And it's just barrel stuff there onto Flashback. So even though he does find the kill, he doesn't get the opportunity to try to make a go of this one. Need to kill both of them before he gets cocooned. Yeah, I mean, it's always interesting, the dynamic of the annihilation as well. Round by round. So just off the floor for the bubble to be able to catch you. Had that missed, I mean, one again, going the other way, but it is these little micro components, these could-haves, not happening. And little by little, Talon start to figure out in these scrappy fights, in these utility decisive moments as well. ทำไมไม่บอกอินโฟไหนวะ Killua is getting very active with a lot of his utility, which I'm loving at the moment. Are starting to get closer, 8 to 10. ลิมิตผมเอาแอคที่นี้พิมพ์มาแล้วกันจัดมาจะไปเบียร์ Nice and early, at least in this half now. เป็นจัสซุนเนียวดีครับ Middle of it. Yeah. ตะโกนบอกเลยว่าหน้าเอคือไงตอนไหน See if it's just going to be a set strat call or เมื่อกี้เหรอตอนไหนวะ a deeper observation that the อ๋อ coaching กู staff has ทำไมกู had. ไม่แจ้งอ๋อผิดกูเองได้ Well, เดี๋ยวกู generally, I แจ้ mean, ง DRX, slow, calculated. We're still kind of seeing that a lot เพิ่ง on เริ่ม the เรียนวันนี้เป็นไง defensive เพิ่ side งเริ่ม and ครับเริ่ม recognizing the macro game plan of Talon. And after this timeout, this ค is รับ where ครับมาใหม่ I'm นะ going to ฝาก look กันนิด towards นึง Talon. What ช่วยกันหน่อย who ฝาก figured กดไล out ค์ฝากกด currently ติดตามกัน in เลยครั your บยินดี defensive ต้อนรับ side ทุก on คนนะครับ what เราอยู่กันประมาณ DRX are looking to do. 4,000 คนนะวันนี้ 4,000 คน Where นะครับ can you expose a วันดี couple ทุก more คน weaknesses around the map? Are you ใคร still เข้า going มาใหม่ to ก็ take a little bit of this early utility คนละ dump ทีช่วย and กันกดหน่อย deny a little เร็ว more speed? Are you still happy enough to hold all of this ไหลไป deadlock ยาวๆ until ไหล the ไป end? ยาวๆ Because มา it's ช่วยจ been ริง pretty ๆนะครับนะ successful. การกดไลค์การกดติดตาม Right, นะ Primi in the past. กิ้งสวัสดีครับโบมันชนหมัดกันไหมมันไม่ชน Change a couple of the positions on the expectations. It might be something a little bit quicker when you've got a showstopper that's one away, when you've got an orbital strike and a steel garden. Want to get up close and personal towards these sites here as DRX in this round. Heavy sack. 4,000 คนบอดไปแล้ว 3,900 behind this. โมชั่นซีก็ดีครับโมชั่นทันเป็นจุดทัน Change gets a triple reveal. No clear there from DRX. Because of that, they are wisely going to immediately back off the angle, so they're not going to fall into the trap of this operator, at least not yet. Similarly, too, flashback over at that A site is just falling off that แต่ showers กูเพิ่ง line. เรียนเสร็จ Very นะ early มา investment ยาว off ๆตอน the นี้ nightfall ลุย towards Hookah, but you're going to reclaim the space there as Cruz and Primi โอ้โหมันยิง unawares เร็ว of how มาก close they've crept up. มันยิง Yeah, เร็ว and you know มา the ก Chip Boys is going to be here in shower, so they just send over the bite. They try to go ahead and just lock him off, stop him from being able to try to deny the plant, but he's still going to try to disrespect it. Gets a ทำไม couple เราทะลุ shots ฟัน on ไม่กิ่ง Estrella. เข้ามันวะ Cannot stop that spike going down. Hard now to get into this pit too. It's a very late lurk as well from Flashback. This is hanging back so very much. The Thrash is online from Well, Kahlua. because They'll it's try to get a spot out here on the freeing. Gonna use it by the looks. Prowler first though. สวย Feels like they need to, but just spam it across. They're going to be able to ห้อง find น้ำเดิน Estrella. นะ So one target gone. Thrash now sent forward. Going on the chase, and it is going to be Hyunmin spotted, but not cleared out. Orbital strike now called in. Flashback strikes him from Switch it. behind. Hyunmin will fall, freeing, however. Still here within this pit, and this no round is hammer. over. The time is just not going to be there for the side of Talon. So TNT, DRX with the TNT, timeout TNT. will be able to go ahead. TNT, With this little TNT. run back from Talon. They'll get 2 rounds away from closing out Talon's map pick a bind. Yeah, DRX successful in finding both rounds after the timeout so far, so their own internal discussions working nicely, but the previous one that was called from Talon you were expecting was the game plan for the round after, which was successful to Talon, so take that at some face value there. ฝันไม่เยอะว่ะ What is cemented at the moment though is the fact that DRX are getting closer towards map point on the pick here of Talon. มันไม่ใครเลือกแบบนี้เราเลือกครับ Come out with some nasty plays and nasty โอ้ shots สวัสดีครับ here. ผม They're able to keep that operator in play, but obviously ไอ้ยูน Flashback ยังมีอันตีว่ะ holding ไอ้ on ฟี to this ไอ้แฟล steel ชแบ็คก็ guard ยังมีอั for นตี quite some time. Just hasn't Yeah. really found the right moment to utilize it. He's just playing lurk mode time and time again over towards A bar, say showers. So as long as he doesn't get rinsed,
still going to be in the back pocket to be able to utilize. Meanwhile, Primi has actually finally changed some positions, and now he might be dead. Showstopper to try to chase, sends it out, but yep, it's just going to be hitting right there on the window frame, so kill not found. And tucked into the corner. Primi able to hold his own, goes in behind the box, and they're not spamming him out at the moment. He has an opportunity to still find more value from this position. Opting not to do so when he hears the reloads, though. ส่วนพี่ทีมเล่นตัวไหนวะ Cruz finds a pick over towards A short too. So individually, Talon getting a couple of good shots out. Oh, quick little jiggle there from Jit Boys, but seeing flashback doesn't necessarily tell you too much. The rest of the position of the players here, but with Mako going down, well, you should know that the spike is resting on this side of the map. So now DRX scratching their heads here as Talon look to pull off a flawless. เซฟหรือเปล่า 30 seconds. Can you hold a couple of your อย่า credits มา as ยุ่ง well? พวกกูอย่ามายุ่งพวกกู Talon's side not have any lasting damage here. For DRX, you could argue the same a little bit currently too. Need to maximize the amount of rifles that they're going to be going into the next round with. เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ Teetering, but Marco gonna need a drop from flashback perhaps. แต่กินวอฟเฟิลกล้วยไม่กิน DRX can have another crack Cow going la. in towards the next round as Thai is one away from the showstopper. It's very important for Talon though that this flawless round will give them some confidence too. These rookies on this roster. It's a big battle in today's games, going in that upper bracket as well. A team that needs to be first/second to get in towards champs. A team that we've heard from Frost will make it to champs this year. It's been early, it's been slow in the beginning of the year for them all to really learn how ไม่ to พู play กันเป็นตัว together. ร้ายไง มึงนอนบ้างนะจัสเ This ธอ should เจอ be จัดเล the ย results, the time to เอ้ dictate their ย success. รอก่อนไอ้สัตว์ 11-9. As I'm saying, the buy will be back for DRX come this round. He's once ชอบเมื่อ again กี้เอียงตัวตา on the B side อี to ตัวเพื่อน start น้องเก่งทำไม repositioning in ช่วย towards หลบ Luka. ไงเจแปน So แบบ not ใคร going ไม่รู้ for แบบ an ช่วยหล early บ orb play to just try to get the showstopper. Once it just set up here on this line. I'm a little bit surprised DRX aren't actually going for some bathrooms control as well, just pivoting over. พี่ดีไม่จับ with โอ the ดินหรอ Browns แม่ to นี้ go แม่ into นี้โอดิน assist มัน a ไม่รอด little อะ bit more pressure over there. Make you think that there's a different game โอ้โห plan ปืนใหญ่ coming out สั from ตว์ DRX, because if you're using the same utility time and ดู time ทรงไอ้ again, ที่เดินทะลุ Talon ค are วาม going เป็ to น be จริงเนี่ย happy. And as I actually say that, Chaos, is exactly what they do. Yeah, starts going ahead and re-clearing it. พี่ว่าถ้าเขาใส่นวมมาฟอนต์กับเธอไม่ชนหมัดกันไหมอ่ะพี่ว่าชนหน้ากันนะน้อง As Haunt Oh, does team. get avoided here in short as well. All of DRX now getting clustered up, ready to try to attack into the A site, but the พี่โมเดียมพี่ลูดอันไหนดีอ๋อจะให้พี่ลูดวะ distraction on the site proper. The flashback to be able to punch forward against Jit Boys. เจนเยอะเลย Here. Damage not really going to be found. Paint shell. Tiny little lick of damage. Just Kahlua now continues to push forward here. Flashback. Okay. Find the one and does damn near. พี่แบบไหนเนี่ยแบบใหม่ Cosmic Divide สวย going to be online. โอ้ It's โห Jit Boys. มันก็บ้าเกิน Plant there for a brief เอ้ย little ยิงเลย moment. Cruz ขวา trying to assess ขวา the angle. It's just a hair off. Clear of the net. The C is going to be sent forward, but it ends up whipping. Primi now out So to the Q- open. Q- Quickly able to find Hyunmin there. Even if he had One not, enemy in remaining. all likelihood, the paint shell Shotgun, would have. Now shotgun, the defuse shotgun. is just being Bien held out. and freeing. There's not much that he can do. Right, Gets the kill on right. one, but cannot find Cruz. 10-11. Talon one away from tying things up. The operator saved. ได้ออฟมาเซฟแล้ว Continue onward now with that showstopper online. And Primi one away from his ult as well. It gets really close at the end there. I'm looking at when that gravnet timing is But coming he in bet from me, Primi, and as soon as that landed, actually, I saw a reload start to come in. So they couldn't even capitalize on any downed members. Still, they managed to navigate in the sort of 2 versus 2, 2 versus 1 that they'll hold on top with those trades. A much needed round for Talon to be picking up. คนแก่ You เขา chip away at the กูจริง economy ต of ลอด DRX. It's a lesser กูจะ recruit บ้า trying to come here. เฮีย Surely you have to be thinking this is where you try to utilize that steel guard and even things up a little bit as far as the odds are concerned with the weaponry. Have to get in a little bit deeper to try to really find value off of that. Boombot chasing forward. Jit Boys are just getting spammed out through the smoke. Falls to ทะลุ 78. อะไรยิงดูมันยิงดิ And there it is. Steel Garden going to be able to take away a weapon from Cruz. He's playing forward here into the smoke, but he's got the shorty there, so still able to find Mako. Chase forward from Hyunmin. Holds things down. As Ty now looking for that peak. He is a world away from the rest of his teammates. The question is, does he try to send the showstopper from here? Australia does have the Nightfall too. So keep that in check or hold it for the next round. Use it to confirm this one. Got options. He's gotten the weapon swapped and
himself up in towards heaven, but Cosmic Divide going to be sent out, but that's right as the showstopper now gets pulled. Ty trying to go up and over the top spots, one, but three at the same time. He's been able to collect two. Ty now on his lonesome, cannot get it done. มันได้สองอ่ะ Another effective thrifty here from DRX, which would basically make, what, 4 in this map? Crazy to numbers. get them up to map point. I'm looking at that round as well. The Steel Garden, we're expecting that to come in. As soon as you see the position as well, you know as Talon that you don't have to worry about flashback coming later in the showers. But it feels like they forgot the showers as a bit of a position at all. That's where Freeing wraps around real late in the piece to be able to come away with those damaging blows. Now 12 to 10. You still got timeouts as well available. Both teams with one available. But just gonna let the team play in this round. See how it works out for Talon. Now trusting in the process. You do have that Annihilation online. No ults available at the moment here for the side of DRX. Next closest would be Freeing towards a pit. And the one available for Primi is on the wrong side of the map to where the pivot of DRX currently is. Ty should be good for the kill here. สวยบอล Mako just try peeking. Let's get shut down, and that's a great first step here for the side of Talon, especially as now the forces start wrapping around towards this part of the map where Primi can try to utilize the ult, and he's going to send it, and that's going to be a Straya grabbed up, looking for the clear. But สวย a ส great วย as Talon are not done yet. Time up be damned. Seems like they don't need it. สวย Zetman ฟอลเลตฟอลเลตฟอลเลต not get a kill. Flawless fashion. คิว Talon ใจของ are โค one ตรดี away คิวใจ from ของโคตรดี taking us into overtime เอาหน่อย here เอาหน่อย on เอาหน่อย this opening map. Oh, they're loving how that one unfolded. The game plan call there to get that operator on the line, and the fact that Marco walks straight right into it when we've seen a lot of these prowler clearances earlier. A little bit questionable to come in. You got to hit your shots there on the back of the game plan. That's exactly what Talon do. 11 to 12 now. Last round of regulation before timeouts, or overtime rather. We're going to have a timeout come in towards this round. มาให้เมาเลยว่ะเดี๋ยวไอ้ก่อนใครเนี่ยเดี๋ยวเรา A really good call as DRX to close, or a really good call as เดี๋ยวไอ้ทำ Talon เมาเหรอ to extend. Here's DRX is indeed here. เชี่ยมาเดี๋ยวไอ้ทำเมาเดี๋ยวไอ้ทำเมาว่ะ Trying to bring this here to its หุ้ยเครียด Well, เฮ้ยยูทูบฝากกดไลค์กันหน่อยได้ไหมครับจะ400ไลค์แล้วทุกคนฝากกันนิดนึงครับใครมาใหม่นะฝากกดไลค์กันหน่อยเร็วจะ400ไลค์แล้วลุยขักกล้องทำไมสั่งเวกล้องไงสั่งเวกล้องเพื่อชนะเรา if we're following that, on the back of a I think this is a good game. It's a fun game, right? It is a fun game. Hard to say. Their conversion rate has overall been pretty good, but Oh my god. Gonna find themselves pretty decently advantaged when it comes down to the weaponry available here. เด็กทำเอาก่อนเหรอมาฝากกดไลค์ไม่ใช่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะลุยมา Marco getting an orbital strike, if at all possible, can be good early game. Ty hasn't really been playing this aggressively. You do have the prowlers just around the corner, and yet gets a spot out, but doesn't fire out a shot. So the operator is still decently disguised, but it seems like DRX have a very strong suspicion. Both prowlers and the boombot extended there. So these corner clearances gonna have to be body checked now. You'd assume Haunt still available for Australia. Ty's just swinging around the showers. Flashback just posted up here on the other side of the wall. Got a rotation starting to come through from Killua too. They have a feeling that this is going to be an A end. That Haunt ends up being a little bit too shallow, so doesn't get the information off of that one. And looks like Gunman says, all right, well, it's go time. He goes bouncing forward. Judge around the corner here from Chit Boys. And he strikes, backstabbing. Swap to Shorty. Mako going to be able to find one, freeing Australia. A kill apiece. Up and over the top. The attempt from Ty. But he gets shut down, and now that pit comes into play, and Primi has everything to do. 1 versus 3 for him. Gravnet and a gun. That's it. โอ้ปืน Flash out spotting nothing. ปืนทำไมอ่ะปืน Slow approach, swinging around the backside of Lamps. คิวอันติคิวน้อง Here on this angle would be dead to rights, but for now has avoided the Viper. The swing in, finds it. Grab that out, gets the second. Estrella dead, has a sense in his flashback. โอ้เฮ้ยชิงหน่อยน้อง Sends out the flash, swings in, and gets the spray down. A damn good effort from Primi, but DRX
straight by with a round win to close out Talon's pick of buying 13-11. Oh, it always gets close on binds for these two teams, isn't it? The overtime for DRX against RRQ, and on the flip side, Talon, the 11-13 close loss against PaperX, needing nearly all the rounds, all the rounds in regulation, but no overtime. The timeout working a treat for DRX. But this series, it's got a lot more legs on it. Oh, it absolutely does. That's Talon, losing out on their map pick, but how many times, not just here in Pacific, but across all of the regions, how many times have we seen that over-prep for your opponent's map pick? The fact that it was this close, we can only hope that as we get ready to go into Haven, the Talon are going to have a very sound strategy, that they're going to be ready to contend with DRX, maybe be able to send us that third and final map. Who of which got to sit back yesterday and watch you play, right? So they can kind of figure out what your mindset is coming in towards the series. He win. It is a slight Map advantageเรา to the sideเขาเก่ง DRX with this ไอ้เหี้ย one. Already a bit of a banger there to start things he win, off. he win. Potential qualification, not just to appear at Tokyo for the last 2 days of the season, but for champions here. That is what is on the line for DRX in this one. For Talon, it's very much the same. They try to avoid that lower bracket, to continue to stay in the uppers, in that run, that quest to try to get yourself into the top 2. มือมันลั่นปะวะว่ามือมันลั่น First วะ map มัน to เลย kick เผื่อ things เปลี่ยน off, but ปื I'm น sure the desk got plenty of thoughts about it. กูเดาว่ามือลั่นอ่ะเลยเผื่อเปลี่ยนว่ะเลยที่กูเดา Many thoughts indeed, especially since that was very close, down to the wire, even in that last round. But in the end, DRX takes that 13-11, very close 11 for Talon. Oh, that is as close as it gets. I am really feeling for Talon here. I felt like that was their map. Good game by DRX, bro. Snatched away from them by DRX. It was so close. That's far too close for Talon. Just those 5% cleaner, and that's their map easily. It's just the quality of Pacific, the quality of playoffs. It almost makes me sad that I have to consider the fact that if Talon continue to lose or one of these teams kind of goes into the lower bracket, they won't be over in champions, because all of these teams are good enough to do damage at that affair. This is like a mini bloody international event we've got with the quality of teams in Pacific right now. แล้วเขาไม่เคยแพ้ระหว่างทางเลยหรอหรือคุณว่าคนเราแพ้ไม่ได้จริงคนเรามันก็แพ้ได้ They were losing against half buys. They bring it all the way to 11 rounds. The same story as the game against PaperX, unfortunately. ไม่เป็นไรมันต่อไปเราเอาใหม่พี่ใจได้เชื่อมั่นไปเชื่อมั่นดิวะ The problem though, close isn't good enough. Now you're down a map. You've dropped your own map pick. This series only gets harder moving forward here for Talon. ไม่เป็นไร positives. เกมมันยังไม่จบ I think we need to เก see มมันยัง them ไม่จบเว้ย be that little bit cleaner as they move through the series if they want a chance to win this. For sure. I also think that Talon maybe had a lot more errors than DRX did. Obviously, there were those small little mishaps that I think they definitely are kicking themselves over. But I also think that Talon somewhere, they lost a little bit of confidence. Then you had that timeout, I believe, from Frost, and they got a little bit of that momentum back. But I feel like at that time, it was a little bit too late, because DRX had that as well. There were just so many. คืออะไรวะเปิดวีที่32หน่อยเหรอ Baby Comeback Feed วีที่32มีใครรู้จักปะวะคืออะไรวะมาดูวีที่32หน่อยคืออะไรอะจะบอกไม่ดูดิจะบอกทั้งสองก็ไว้ใช่ไหมผมไม่ดูสิเอาอย่างนี้พูดง่ายๆผมไม่ดูพี่แต่อยากให้ผมต้องพูดจะช้าคือผมไม่ดูไอ้เย้ยไม่เป็นไรเว้ยกูก็เสีย500ตอนโดน 10-5 เกิดอาการโลภเหลือนิดเดียวลุยใหม่แมปหน้าเฮ้ยอันนี้ครับนะเล่นก็เล่นระมัดระวังนะครับไม่ได้ส่งเสริมนะก็เล่นกันใจเย็นนะครับพวกนี้นะมันได้ง่ายได้ยากเสียง่ายนะครับต้องพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำขอร้องนะครับทุกคนระมัดระวังนะครับนะไม่ได้ส่งเสริมนะแต่ถ้าจะเล่นกันจริงๆก็เล่นเอาสนุกเล่นเอาเท่าที่แบบพร้อมจะเสียนะ What is Jit Boy Joybit is like swapping his name bro that's it bro มันกว่ามือมันลั่นไว้ก็เลยเขาเรียกว่าอะไรมือลั่นเลยเผลอไปเปลี่ยนว่ะขอไปดูสกอร์หน่อยดิแป๊บนึง
ไอ้นี่เลยเว้ยแม่งทำเกมจัดเลยวะเพลงอะไรวะตะกี้พี่เพลงนี่ครับ Pray for please baby come back เซียนโกกับวาโลมันไม่เหมือนกันเว้ยเซียนโกเมตาไม่เคยเปลี่ยนถ้ามึงยิงเป็นมึงก็ชนะเป็นเว้ยเซียนโกอ่ะเพราะมันสโมกเดิมแฟดเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดเลยครับกูได้มา300แบ่งให้30 บาทขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับแค่คิดจะแบ่งกันผมก็ดีใจขอบคุณครับพี่เจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมอภาพัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับแค่นั้นแหละซีเอ็นมันไม่เหมือนกับวาโลนะถ้าใครคิดว่าซีเอ็นมันเหมือนวาโลนี่มึงไม่เข้าใจเอพีเอ็นละเนี่ยไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันซีเอสทำไมทีมหนึ่งสามารถครองแชมป์ได้ทุกสมัยเลยแบบ3-4 สมัยติดเพราะว่ามันแมปเดิมสโมกเดิมแฟดเดิมการยิงแบบเดิมแค่นั้นเลยครับวินไหนถ้าวาโลไม่น่าใช่ไหมวินวาโลกับซีแม่งคนละฟอร์มเลยไม่มีเมตาเหมือนวาโลใช่ครับวาโลมันเปลี่ยนเมตาทุก2 เดือนเดือน 2 เดือนเดี๋ยวก็มีตัวใหม่เข้ามาเดี๋ยวก็มีแมปใหม่เข้ามาเดี๋ยวก็บัฟเดี๋ยวก็เนิร์ฟอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันครับมันต่างกันบอลเก่งแล้วน้องเอ็นทีครับทุกคนไม่เป็นไรแมป 2เอาใหม่ฮิวมินหลับลึกๆให้หน่อยได้ไหมแบบหน้าจริงไอ้นี่มันบ้ามันโหดเกินมันโหดไปอ่ะสนุกประวัติจันแบบแรกเหรออารมณ์แบบลุ้นโลโคเตอร์อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ชายทารอนดีเวอร์ถ้าเรามีสิทธิ์กลับมาชนะมันมีสิทธิ์ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ได้มา500แบ่ง30 บาทขอบคุณครับแค่คิดจะแบ่งก็ดีใจขอบคุณครับผมดูแล้วลุ้นจะอ้วกแตกอ่ะจริงวันนี้ครับจ้าวันนี้ครับผมนะใช่อย่าเพิ่งตีกันมันก็มีแฟนคลับทารอนมันก็มีแฟนคลับ DRX มันก็ปกติครับนะคนเขาจะเชียร์อะไรก็เชียร์ขอแค่ว่าอยู่ในขอบเขตแค่นั้นพอนะสนุกทำให้เป็นกีฬานะครับคนเราสามารถมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้โอเคไหมแค่นั้นแหละ https://youtube.be/c95pfkfvnsc 4 เท่ากับ xbd0d8v5e1blxl ทำท่าแก๊งด้วยครับทำท่าแก๊งด้วยเหรอกูจะโดนจับไหมเนี่ยทำท่าแก๊งอ่ะคิดว่าไฟติ้งเว้ยทารอนสู้ดีวะอีก2 แมปเราสู้ได้เว้ยอย่าท้อเป็นกำลังใจให้ DRX 2-0 ดีวะไอโฟรสไม่ว่ามึงจะแข่งกับกูอีกกี่รอบมึงไม่มีวันชนะกูขอรองข้อรองสิมึงด้วยเธอมีดิพี่ว่าวันนี้ PRX จะไหวกับT1ไหมครับไหวเพราะว่า PRX 20เดานะอันนี้คิดว่าเดาว่า20เปิดแล้วมันจะติดเหลืองว่ะน้องหรอจะเซ็งมันจะมีมวยท้ายเกมนี่แหละมึงรอดูท้ายเกมมันมีแน่นอนตอนสัมภาษณ์อ่ะมันติดเหลืองว่ะถ้าแพ้หมด10ไปแชมเปี้ยนปะครับยังครับถ้าแพ้ยังมีสายล่างดีจ้าจริงเราโคตรเข้ามาดีครับเย่มาแมป2กำลังเริ่มแล้ว Almost every time because you're not Munchkin you're not Foxy 9 and that's okay คือถ้าแพ้ก็สายล่างถ้าชนะก็มีใกล้ขึ้นครับผมคู่นี้เขาเป็นประเด็นอะไรเขาไม่ชอบขี้หน้ากันครับโค้ดอะ This is your motivational speech here coming from Big Time but you don't need to be gentle and on Haven this was the map during stage 1 that Talon mentioned they kept reiterating how they had their breakthroughs on this map so I'm expecting a powerful performance from them especially since they need this again. This is for Tokyo. Okay. Well, look at it, DRX here. They're going to start out on the defensive side of their map pick, and they have made some changes. It's not that they are playing the Viper. In fact, Freeing's on the Viper. He's looked fantastic on it. But they're playing Fade instead of Soba. The Vice is out on Flashback. This is a very different team, but the same kind of themes. I like it. I like that little mix-up. Over on the side of Talon, they are running with that double sentinel. But take a look at the roles here, though. Primi is the one on the Yoru. Cruz is the one on that deadlock, and Dai, who's been popping off on the duelist, is on the Omen. So big role shifts here. They've gone back to their old roles and just thrown Killua on the Sova instead of the Teo. Oh, that's scary. I'm worried for Talon. Oh, changes all around. We're gonna see if they do indeed pay off on Haven. Our second map, we're gonna toss it on back to our casters, Achilles and Komodo. โอเมนเก่าได้พี่ดิมเล่นได้พี่โบได้ Here we go.
For จิต all the เฟล็ก marbles, ของทีม DRX, they can close out their map pick of Haven. That will beat them moving ต้อง forward. ใส่สูตรเหรอเอาจริง Moving on to champs Paris. มาแชทมา Talon มา looking to play spoiler here. Now, both of these teams haven't played a ton of Haven. Yeah, I mean, DRX only played, what, once this stage, and Talon haven't เรา played เล่น since the stage playoffs. เราไม่ได้เล่นเฮ and เว่น that เลยเว้ย really worries me because if we throw it back towards the เรา last ไม่ได้เล่น stage, Haven when เลยเว้ย these two teams played against each other, there was one map 13-4 to DRX. The other one was the close 14-12 fracture OT. มา So ครับ we've แชท just แมป had a สอง really ครับ close เฮ one. เว่น So ดีไอ does เป็น this คน go เลือกมา DRX's ดีไอ way เป็นคนเลือกมานะ cleanly? With the old style of Talon now with these agents, it would never really look like they all clicked on these roles. Well, Talon has been clean in the pistol so far, both going their way on bind despite the map loss. กลับ We'll see ไม่ if ได้ they แม can ปสอง continue จริ that งๆอยู่ perfection here. มีแมป3ให้แน่นอน To take a little bit of early damage through window. The answer a little bit back onto Freeing as he's tagged to 78. Lurk forward though, Jitboy's kind of slipping the net, gets himself all the way down A long. Now the Shear is at the front of the B site as well. Prowler not going to spot out Cruz. He will be kept at bay though. He might have just seen the gun barrel on Hyunmin. I don't think he is ready for this at all. No, he So is not. Great little opener here from Jit Boys, and that's the call to immediately pivot over here towards the A โอ้ site. โหไอ้นี่มันชอบทะลุเนาะ Ducks the haunt. Finds Estrella. And with Sway! Cruz in, they'll take him down. These pistols continuing to look excellent for Talon as Jit Boys takes over this map. Spike Marco now ไอ้เรา asks มัน to รา do the ชา halt. ปืนพกว่ะปืนพกเราคือแม่งอย่าง Very ดี difficult. 2 players low, but just numbers. Yeah, won't be able to find a damn one. That is going to be a 4K from Jit Boys. Get over halfway towards that neural theft, and it's 3 Ma, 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 ma. for 3 on ขอ the อนุญาต pistols ปิด here โหว for ตครับขออ Talon. นุญาตปิดโหวตครับ Just finding the right timing, slipping on through, and against a double sentinel comp as well. Or rather, the Bit single odd. vice. I mean, it is a different to the จะขอ Cypher, ชื่อ right? ไปตั้งใน Double เกมใหม่ controller, เอา you ชื่ need ออะ that ไรก็ Viper ได้ wall to be ชื่ออะไรก็ได้เหร very อ up and down, very aware of the possible gaps around the map. ไข่ด The Cypher difference, I mean, the fade as well. We're going to have to see some learning through DRX. I mean, we're going to have to just see some learning through both of these teams in the ำ exploration ผิด of ทีมผิ this ดทีม map. นิ่งไว้จัดนิ่งไว้นิ่งไว้ It's similar to what we were seeing, just yesterday with T1 versus RRQ. Just those early lurks coming through, getting an immense amount of value. Very common for this ไข่ดำใช่ไหม mid-walk, ไข่ though. ด Kalua still able to hold his ำ own เฮ้ย for เฮ้ย one. ไม่เอาไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วโอ้ยมันดูมันดีดูมันดี Still Talon coming out favored. Flashback เป็น tag จาน to เก้าดิ 58. ครับ Already the A site once again completely open primed for the taking. Mako gonna make him try to think twice about this flank here. Just clears out that tripwire, but ultimately will be re-wrapping through a connector. Primi gets a nasty shot there on the คิว Kevin คิว to nearly โอ้ put โห him down. คิวบอกกูไม่ And ให้ will very much be able to do that to เก็บเป็นตัว Flashback. ครับ Yeah, it's just about farming a couple of ulti orbs in this one. มันตั้งแต่วันลง for ไม่ได้หรอ Talon. ตั้มภาษาอังกฤษเนี่ย DRX ไข่ probably don't ดำ even really want to give it to them too. แบล็คไข่แบล็คไข่มึงว่าไง Yeah, seeming like they're going to be playing back here. Given the barrier mesh, not going to be the greatest attempt at trying to retake if you're just all spilling out of heaven. So we'll just stay tucked back, trying to go down here to the spike unless somebody does play forward aggressively. What it looks like Primi is willing to do, So given that he does just have a Marshal. ฟาร์มได้ไหมโอ้ไม่ได้หรอ For that quick scope ไม่รู้ได้ไง attempt. วะ If you can find anything, the answer is no. Hyunmin will be Eh, able to take his head ma, off. So it's going to be ma, another ma. charge towards that JJaz overdrive, but kay ultimately dam. Talon not losing out on too much there. Spike will go off. DRX will go into it, and that's going to be a 2-0 start once more for Talon. DRX are going to have to try and figure out what these sort of standard protocols from Talon are going to be on this attacking side as well. Dare say the expectations for DRX into this veto, they knew that they'd be picking Haven, right? A map that has always been floated by Talon but never gone into. So they should have done their research on what the possibilities could be and what the sort of tells of Talon were from last stage. I mean, Dai has been extremely good on the duelists. And Primi has been really good on the, แล้วมันตีอะไรใกล้ on the มันไม่ deadlock, มี for example, too. But when you're changing things up, they're going to have to do a massive mental shift in their game plan individually for what their job is coming in towards this map. Spam damage zone, freeing. โอ้แม่งทะลุ Ball พัน goes up. เก่งจัง It's just the วะ claw locked off. Quickly does then get cleared, so. Knows that they don't have anybody else lingering forward there at B, but it's going to be a bit of a repump here from Talon. Thorns go up in garage, so they shift their sights back over here to B once more. And that goes in.
Come in here on this cross angle, however. Spam goes out, and that's going to be Kahlua taken down. Premi going to be spotted. He hasn't been able to find himself a second before. Being taken out. Cruz with some nice shots. It does do a little bit of damage, so 2 casualties. But DRX ultimately able to get themselves on board a little bit earlier compared to what we saw on Bind. Will deny the bonus conversion. Yeah, I feel like for DRX on this defensive side as well, they're going to have to just be extremely aware of where the gaps are going to be around the map. Because you don't get the confirmed utility from a Cypher compared to the Vice, right? Yeah, they can bait out the shield wall, but you're going to have to be popping your Archros. You're going to have to be popping your Thorns, and if you use them at the wrong time, that can be a little bit problematic. I'm also looking towards Killua. He is a player that does know this Sova. It's not like it's a new agent for him. He knows the shotgun lineups. He knows the timing with this team for getting that reconnaissance info. Be very aware of all of these trap positions that Flashback is going to be throwing down, and this specific round, it's on the wrong side of the map. It is. Mako on the peak, able to find one, identifies the lion's share of the Talon forces. Calls a refill. Immediately going to be made. It's freeing. And trying to lurk forward into that orb, cannot do so, but Ty now. Slipping the net once again. His Annihilation is going to be lobbed in to no avail. Grab is not going to be found. Grab net over the top, however. Might get a catch, but the flanks are getting noted. Ty and Shitboys both taken down, and now it's going to have to be a frantic pivot here from Cruz and Premi to try to see if they can even get the spike planted. Yeah, 2 versus 4. Hit a couple of individual shots, and maybe you can do it again. Last player standing. That'll be Cruz eliminated. What? How do you do that? And then there was Premi. 40 seconds. Nearly had the clutch to try to keep them in the game previously, but we'll lose this battle to Estrella. Crazy! 2-2. DRX, they tie us up. That was some good awareness from Estrella as well. Just watching for the C window push from the back of the B site too. Recognizing a bit of gap in timing, catches that one, just on a little bit of the rotate, and then you're expecting for Talon that garage control is already yours, already established. Unawares of the re-push into there with a judge, especially too. Now we'll tie things up on the early game here, but economy-wise, Talon down to the Stingers, and over on the side of DRX, the time to take the lead. It's Glass Cannon Singer as well. Mako with that 1 kill is now 1 away from 2,000. ไม่แต่ว่าถ้าดูว่าเราคอมกันเลยเนาะเรา2 เซนมา Make it a good one. ถ้าเราบุกได้แบบ Mako thing ever and just kill 4-5 somebody ก็ Spring spotting plenty, just going to be กัน banking มัน that ก็อาจ set จะ by ต้องดิ้นรนหน่อยแต่หน้ากันอยู่เลย trying to disrupt the sentry. It's going to be a tiny little bit of damage. มันดูไม่ไหวอะจีนดี Paranoia. ไม่ได้ยิงสู้เลยเกมที่แล้ว13 เซตอะไรวะ กูเลยงง Premi bring on the reposition. Let's get flushed out as Mako now will get taken down. เพิ่ง4 ราวแยะ What the fuck? Now you've got a 2v3 with weapons upgraded in the hands of Talon. And sensors to place with a Shocky and an Owl drone, but you probably don't want to use that ladder bit. DRX, you just want to go. Wow, time is just going to be bought by that barrier mesh, and you've already got the reposition down long. This will be a very good round for Talon to get a conversion on. Reestablish the lead. Try to bring this ult cycle up. Try to break this position, going to prove to be difficult, but now they should know or have a good idea that both of these players are going to be playing around long. The drone gets the spot out here. The ping reveal onto Estrella. The swing through, flashback dead. Will get the cleanup. And Talon back in the lead. Kahlua 1 away from having the Hunter's Fury. Yeah, I kind of attribute that to a little bit of these differences between the Vice and the Cypher as well. When you more commonly have some Cypher util over towards Garage, it's going to be one of those little early stalling components this time against the Stingers. It's just go ahead, charge the Garage into the site, put some pressure onto Mako, which he does kind of well to try and navigate around as well. Gets some good timing on the Paranoia. Doesn't really have the assistance of the quick rotation of his team to be able to establish a couple of crossfires and bunker on down. Overwhelming forces of the lesser utility. And now Talon, they'll retake the lead and really look to ผู้มีประสบการณ์ใน VCT gather these Pacific rifle rounds. Such a pain point of the last map. Was dropping a lot of those in that ยิง first เดียวมากด half. อะ Bring them down. ถ้ายังไม่มาเดี๋ยวกูเป็นให้ DRX here at the กู A ชอบ site, อ่ะ but ไอ้เหี้ย playing forward, just haven't been tucked into the corner. Talon thinking twice about ถ้าเราโดนนำ1-0แล้วก็แพ้ดิแบบแรกอะเกือบชนะเกือบโอเวอร์ไทม์ละเอ็นทีแบบ You do have Estrella there with the Nightfall. Does that Prowler give you any idea ผู้ as สู to ง whether อายุ you อะ don't มากกว่าอา really ยุ want เท่าไหร่ to มาก contend กว่าอายุ against ยัง it? ไม่เยอะปะ
look to change up your own approach. มาโกบอกว่าวันนี้ขอฉลองด้วยชัยชนะอุ้ยมาโกโห And the breaking of that horn is just ช่วงนี้ going แฟนทอมเมตาจัดผมว่าเฮ้ยเห็นปะเห็นใช่ปะบอกดี fast enough, I think, to เกาหลีมันใช่เลยปะนอกแฟนทอมอ่ะ deny that spot out. So Nightfall will just send them reeling backward. ขอสู้เลยเหรอใส่เสื้อกันหนาวอยู่ดีใส่สูทมันใส่ทับไม่ได้ดิ here in the end, but they're going to re-explore in towards mid. ซ้ายมือ Definitely for the ซ้าย moment, มือ Mako is able to โอ find เค the กู one. เท Find the second. 30 seconds left. Critical miss out on that kill as the smoke falls. Trying to go for the aim reset, but cannot. Jitboy survives with plenty of HP. Spike still being brought forward. 20 seconds remaining here in the round as Hyunmin is trying to slow them up, but just doesn't have access, blocked off by the cyber cage. So plant is in, and Glua can potentially get himself disconnected away from the side. Come down to that Hunter's Fury as Primi is able to quickly find 2 kills, and that's going to be freeing, having to back pedal away. That frag that Australia was lining up was so crucial in this round. Top of sewers just drops that one and gives Talon access in towards the side. Found that. Maybe gets the double, at least an equalization going into a bit of a plant post scenario. 18จะยังให้ต่อ Quite the roughie for DRX. Right idea to get the right numbers on that A site with the timing on that utility that Australia was throwing out. You had Hyunmin, you had a flashback coming on back towards that A site, and the reposition down mid throws a bit of a spanner in the works. ขอ8ตุดจะเล่นไม่ได้เลย Talon in these last 2 แต่80 rounds. เหมือนเดิมไม่รู้อ่ะรอดูเราทำนายอนาคตไม่ได้ Very good ult cycle being generated here. The dimensional drift online, a couple charges away from having that next annihilation. แต่หมายถึงว่าตัวแตกเพราะดีใจใช่ไหม Continue to struggle ถอดหูแล้วไม่ใส่สูทเลยพี่จุด not finding that momentum shift ถอด that หู we กลางส saw ตรีม on Bind. Talon, they are having their numbers together as well to justify these trades, right? They're coming on through. It's something that's been successful for them. So back on towards something that they know is a strength of their own. Now against a bit of a party mix of a buy on DRX's side as well. แพ้ตลอดเลยเอาเชียร์แล้วอาทิตย์ที่แล้วกูเชียร์อุ้ยแล้วทำอะไรอ่ะ Mitigating any attempt or any opportunity for Hyunmin as well to try to get that operator online. เชียร์แม่งจัดลงแบ็กไซด์ Shut down. Hunter's Fury going to be going out. Primi trying to guide his Sova ส for the วย kill. Do so, but okay. In a bad spot to try to exit Hyunmin. Johnny on the spot, exactly where he needs to be. Gets the shutdown, and that is going to be a free weapon grab for him. So Vandal now in hand, as that overdrive will be expiring. Talon วิ่งเลย All your vice utility over that C side too, but can you find the right timing? You've got the shear, and I think as Talon, you probably just have to get one player in front and TP the next, right? As they're pushing out now. Orb take. One away now as Thorns are going to get popped. Jitboy's just kind of strafing through that. The spike for now going to be locked up. There's still plenty of time, and DRX is still trying to get themselves into position. Take the forward space. 4v4. There is a แบน flank, เขาว่าสวย however, ด่วน coming เอา for free. ได้แบน Plant ไม่ given พูด over ไม่ to พูด Lewis. So Cruz does not have the ult available unless he can find a kill here. Freeing. Going to be noted there by that trip. Waiting for the rest of the team to try to start the retake. 3 in the dark cover. This is a nigh impossible stack to try to clear. The smoke is going to fall. And down to the open Ui, dead. Mako, bao. Freeing now. Scaling forward. Kalua noting this. Yes, dead. ma'am. Gravnet in. That'll slow down. So that leaves now just the Viper to his own devices. To try to see if he can make anything happen. As you're pointing out to me that Annihilation is online. Cruz, however, is just looking to try to play the time a พี่ดิม bit. กูนิ่งจัด Swinging out around the พี่ดิมกูนิ่ง side. จัด Will be able to พี่ดิม win กู the นิ่ง fight. จัด Can't hold on to the weapon, but doesn't matter much at all. Plenty of cash here to Nah, go around nah, the Talon as they move nah. up to 5-round wins. And they doเข้า exactly what flow I อ่ะ expected them พั to ก do แรก when they ลิ้น see ขึ้นมา that นี่ fight ฮาเลย opportunity as well. Just push one player as Jitboy's into the site and have dive TP ahead of the rest of the utility. Start to get a little bit of the space. Could have had some extra seconds if it was the planter, but all in all, didn't really matter in the end. A great decision to all group up in the Omen smoke towards spawn side in knowing that there was going to be a flank as well. Don't want to really give an option towards the flanker freeing to be able to pick something up, and then time is always on your side. เพิ่งมาฟอร์ At ได้ the จับ end มือ there ไม่ได้ with จับ the numbers ทำเอาเลยเหรอ 2 for Talon. ว้า To get the timeout to come through for DRX. We'll see if they're going to be quite successful still in their percentages ยังไง after this. But ยังไง this little subset of 7 rounds that we've seen so far, we've just already seen more substance from Talon on this attacking side, which bodes well. Again, that was one of the big questions that we had. Who ends up looking stronger here on this map, given that it just ครับใครมาใหม่นะ hasn't ฝาก played กด at ไลค์ฝากกดติดตามไว้นิดนึงใน YouTube นะครับเอ้ยจะ600ไลค์แล้วครับทุกคนช่วยกันกดหน่อยเร็ว
ช่วยกันกดนะครับนะมันช่วยการเปิดการมองเห็นให้ตาจริงๆครับนะฝากกันนิดนึงแต่ใครยังไม่กดติดตามนะครับโลจุ95,000โลจุ95,000ไปช่วยกันหน่อยนะครับแชทลุยไปด้วยกันถ้าเราชนะกูโดเนทราคาเมาส์ครับคือราคามองเป็นเกย์มองกล้องเป็นตูดเงียบจูดี้เล็กจูดี้โหดมองอีกรอบตดเป็นเนื้อAggressive net going to be thrown out there, but no one to play off of it as the haunt reveal comes through. Privet just has to make his exit. ที่ทำเอาไม่เหมือนโปรดูแมปหรอ Be a pretty much full send across here to see. We're freeing on the jiggle peak. ครับยังเลยครับผม Shock dart forward, clears out the thorns. Don't have that sheer wall set up เอาเหมือน here. หายไปจัดเต้นโชว์ไหมอ่ะพี่วันมันกูว่าเต้นแบบเต้นอยู่แล้ว A little bit of a ploy here from Talon. Just poke and prod at DRX and see what kind of response they get out of him. So far, it's an elimination of a good amount of utility. Oh yeah, for sure. But you still got this A-side space at the moment to come out for DRX as well, and now that kind of off-puts you from being able to go into C. Get a drone re-clear over towards A lobby instead of with numbers going together. Wasted annihilation clears the corner that Yummin's just going to get back in towards. You got to make a split-second decision here as Talon, and they lose flashback on DRX's side. Yeah, finds himself just pinned into a corner. It's either get spammed out or just try to face him for the ตอน fight. เดินมันเหมือนเดินบนหญ้าในไมค์ครับเลยป่าววะ Bring now มุมมันดีว่ะ outside of the pit here on the outskirts. Pops the fake, and now they've got a pretty decent idea of where he's at. วิสีโปรเป็นไงบ้างเฮียมันดีนะแต่จับไม่ถนัดว่ะไม่ใช่ทาง Into the B side. What? Was he still in the air? I'm not even sure. Either way, Chip Boys is just absolutely tearing him limb from limb. They've got to save now. Yeah. Hit into this round and no profit. มันคือท่าใหม่เหรอ ไอ้จิมมันทำโหดจังวะ and it's Chip Boys again. Got the better of him over at the top of sewers a few rounds ago, and now just a blindsider ไอ้ in จิมกู towards เริ่ม his บ้าไอ้ face. เหี้ยไม่สนละพี่โดดยิงแม่ง Oh, that timeout not working for DRX. It would seem it's going to be a converted flawless from Talon. ไอ้เย้ย Freeing gets one ไอ้ on เหี้ย the ท่าประ exit. จำพอมเมอร์ปาร์ตี้ไอ้เหี้ย Everybody surrounding him. Yeah, they're right here on top of Lon. him. He's not ready for it. Lon. So yeah, flawless going to be Lon. confirmed. Nothing ทายา carried เรียก over ว่า here เหลือง from มาเทียว DRX. ตอนแรกโลโก้ก็ That สี puts แด him ง in นะทำไม such a หลั bad งๆ spot. เริ่มเห The ลือง economy หลังเริ่มเหลืองแล้วไม่เหลือง shattered. เนี่ยมึง We ดู do not have an overdrive to try to make a play here. พี่มันไม่เก่งทำได้คนเดียว I felt like DRX knew where that one was kind of going to end anyways, What? right? Got the pit over to see, that's ทำได้ไงวะ illegal. นั่นแหละไม่ได้มองเพื่อประกอบการทำกิริยาครั้งต่อไปใช่ไหม ไม่ครับ Is nice indeed at the end. Timeout with it. Talon. ไอ้เดียไม่ต้องแบบสโมกอันนี้คือกระโดดยิงทารอน now on this attacking side. You'd expect that this one would be a little bit further on, unless we get a El Classic DRX thrifty. ไอ้อินทันมันเล่นกุยละ I mean, they had so many of them that first map. Monko trying to get that เท่านั้น ball rolling. ตอนนี้ Willอินทัน swiftly เท่า be นั้น shut down. โดดแบบไอ้จินในแรงเบิร์ดเลยตอนนั้นจริงพันละมิว Now, little สวัส by ดีครับผม little, สบายดีไหมครับ understand what the buy looks like for พี่ไม่ DRX ตัด in ทรง this อะไรหร round. อ So มันเป็นทรง Talon, เกาหลีป่าววะกูก็ไม่รู้ as อะ they're clearing a lot of มึง their ถามคน corners, they มาก should be กู okay. ตอบให้ An มึงไม่ได้ investment ว่ะ of the เรื่องทรง neural ผม theft อะ just gonna confirm any problem positions. I mean, the way that Chip was playing, we'll have another one before the ถ้า half ทา is รอน out. แพ้พวก So เราช่วยกันอันซับนาเอาให้มันเหลือ 900 ซับ โอ้โห jiggle on that corner. Any more แกเลย peek กู and ขนาดนั้นนะ it will be Estrella dead. Looking for the timing off the wall. ดรอปคัทเหรอ Does manage to avoid it for now. Yeah, spread around the map. Still has Talon. พิมมี่เรียนหลอดอ๋อเรียกว่าดรอป Start คัท to พิม get มี่ the เรียนหลอด timing ดอ down and เดี๋ยวเป็นตาก้าวดิ figure ค out รับ where it เอล ends. ซูซา Talon โบ a bit of an A fake at the moment. That's just going to pull everybody away from the whole map. You need to cut some Kyle, corners yeah, as by DRX Kyle, in this round with the lesser guns. It's going to be free reign of this อยากตัด C-side. ตามทัดเหรอเรียกว่าห้ามตัด Although freeing. Oh, เฮ้ยไทมิ่ง 30 seconds good left. positioning, but this might end up being a good timing for him. Push out. We'll be able to find ส one. วย Tries to โอเคได้เห็น duck ไม่ back เป็นไร into the smoke, and even if he had, that should have been time being able to find the สวย kill there. Freeman with a second shot, finding So one. why? Play got caught, just trying to swoop his way in towards garage, and that leaves flashback now. Who's got plenty of Cypher util, just go ahead and slow up his approach. Looks like he's going to try to just hold on to this Vandal, so grabs that. But where does he opt to go is the question, because you do have Kahlua and all of Talon here on this hunt. ใครบอกแบบสวย Even if นะ you find any damage, it's really not going to do anything. You're just Different playing on the comp back for foot. Talon, but Vandal's actually gonna good be on a bit more than the attacking, lost yeah. bonus that you'll be They actually have gathering. You don't want to have that good attacking reinvestment. side as well as a defending comp Max lost bonus anyway, so neither here nor วัน there. นี้มาไม่ตันมาดิวะ We'll catch one with the มา knife ไหนวะ out.
And now you've got Thai swinging around from long. ตัดปืนมันน้อง No longer for this world. Working his way in. And สวยบอลไม่ต้องให้เซ not ฟ allowing him to retain that. Really? Talon secure a lead at the half, but they still have plenty of opportunities to re-round เดนล็อก to พี่ try ที to มเล่น believe นะแต่ this ผม up คิด even ว่าเป็น further. คิว It's going to be a mighty important round for DRX this one. Like That you is for believe it, sure. Lolo. Guns are going to be present again, and if you're dropping this one, well, you can stare down the barrel of something like a 10-2, 9-3, it'll be 8-4. คมว่ะ At best after that. ไว้รีเทค A ใช่ไหม Very important Loot, now for loot. DRX on this Lotus defensive เหรอ side. ไม่รู้เลยว่าดีไอก็โหดเอาไว้ So โลตัสอะ aggressive yourselves, or still play on the back of your more defaulty protocols. It's a battle again this time over at A long that Hyunmin actually catches Primi before he can gate crash away. So there's a slight difference now. That's the best start the DRX have pretty much had it. Entire map. Flash confirming some presence. Spam now. Forward here, but does have to back away. Time to touches the damage going to be Sweet something. Holding down A lobby is able to find one. See if we can get Sweet this on there. It does. ไอ้ยันจิตเล่นไซ Straight เฟอร์ got กู it กลับ just มา like แล้ that. ว Early advantage with the kill on a Primi. ไซเฟอร์เมน Completely nullified. He's on an absolute ripper this map so far, Jet Boys. Lose the opening kill. Look to convert the 4 versus 5. Talon, แปด number 1 in ลืม that ลืม regard ลืม in ลืม Pacific in ขอ doing so ขอ this คำใหม่ที่ไม่ stage. ได้สวยได้ไหมทั้งนั้นอะ Now there's 4 versus 3. You just start to re-pivot together all through Garage. Beautiful, What beautiful. can Flashback do? He's just going to miss the timing, falling back to the seaside. เฮ้ยได้ปะได้ปะ Slowly drifting, but right now he is out into the open. เสียวกูว่าเสียวไม่น่าได้นะช่วยด้วยปรับพร้อมกันนะปรับพร้อมกันนะ Get the transfer! Looks for that fourth, but cannot make it happen. But my God, what a heroic play here from Flashback to try to give the team เฮ้ยวางมนดีกว่าวางมนดีกว่า Blew it out. Need to pull off a 1v2. The recon forward in the garage. Buy a little bit of time and slow up the approach from Mako. They're เฮ้ย splitting น้อง up ไม่ too. สแปมน้อง He's got him separated. The spot out the bite. The paranoia. Avoided. Finds the first. 7 bullets left in the mag. Mako playing a ring around the Rosie with him. His dialed in. What a clutch. Gets the 3K. Gets Talon up to 8. Man, oh man, Flashback, I thought he my did everything that was God. needed. Gets a 3K, ไอ้ holds กล้อง the โซ side ว่าเมน down. ไอ้ You จิต did have ไซ the เฟอร์เมน advantage กลับ as มาอย่างนี้ DRX. คิว It ดิ slipped วะ through your fingers with what Jitboys is doing, but in the 1 versus 2, the option at the end there to split on up. I mean, he gets a heads up that Marco's coming from Garage with the position of the Paranoia too. Isolates the 2 1 versus 1 fights to perfection in the end and just has that crosshair placed at the right position for the quick tap. Talon making a bit of a mockery of DRX ถึง and ฮอ their ตเลยพอดี defenses. มาคุณเล็กลุย Now back to a pretty problematic buy. 10-2 is possible. มาคำนี้แทนหรอ Surprisingly, the smoke actually does hold him a bit. I thought they were just going to go rushing forward here. ไม่ตีอะไรไหม Bit of reset time. สว่าโอเมน Allows Jet Boys to clear everything down long. อันนี้แข่งรายการอะไรครับแข่งรายการคัดเลือกไปแชมเปี้ยนครับ Going to look to re-navigate though. Keep some attention towards this A side as the rest of the squad just set up for a quick little B take. ผมกล้า Utility เปิด in กล้อง though, แบบนี้ kept เนี่ย it บ้า by, จัดไอ้เหี้ย by the Viper util. Timing from Hyunmin, perhaps? ไอ้นี่ Maybe. มันบ้า Oh, doesn't ไอ้ peek เด็ก out นี่ wide มันบ้า enough, and now he's ไอ้เด็ก the คน one นี้มัน risk. บ้าขวามือ There's Jet เฮ้ย Boys. ขวา Oh, they're shoulder to shoulder. They don't even know. They basically just touched. And now he Oh, he's spotted taken. him. And there's the bucky to the back of the head. น้องชา Oh, ย And how it transpires. The reveal here onto his tray. He's completely pinned in for the moment. TP plates for the spike Bah. though, over to the seaside, but look at where Marco is. Marco's still here. เอ And he's in. อช่วยด้วยสวยโอเมนดิฟเฮีย 9 times Man, out of 10, they're Marco is king. going to be good for that. But เฮียไอ้เนี่ยกู this ดู is เลย that อยู่ 10th time. Talon look for a 10th round. win. Vamos Need this one to make it happen, Vamos! but Kahlua securing the flank. They're going to be one opportunity away from having this absolute dominant half. It's already devastating here for DRX. but Oh Talon is my just piling god it what on. the I fuck cannot believe that has We are happened in this hitting- round.
เรียกชั่นเลยว่ะ Passing each other over at the A site, and Hyunmin gets the gun. กูไอ้เรียกชั่นเลย He's อ่ะ got the spike on Cruz, pushing into the site, sees the numbers, has to get out of there. The TP play and then the missed shots of the Sheriff. มึงไม่ I mean, ส่งพลัง that is จิตไปบอกไอ้จิตว่าเอาไป spaghetti คุย on the floor moments. So much in that round. ไอ้เย้ dearie ย me อุ้ยคมว่ะลืมเช็คไปนิดนึง Mako likely going to be ไอ้ kicking เหี้ย himself เช็คทุก over. มุม เช็คทุกอย่างยกเว้นหลังตัวเอง Last ครับ round ผ of ม the half ไอ้สัตว์ now. See if Talon are going to be able to convert it into just a monstrous half. ทำไมโดเนทขึ้นไป 30 เลยครับ ไม่ครับการเรียนครับการเรียนนะคู่เนี่ยพูดต่อไปครับวันนี้มันโอ้โหมาโก Wow, what a peek from นะ Mako. นะ Yeah, that does Talon move your people- drone and dart ability in towards the A site, C site. Now you spot something over at A2. ต้องเอาสนุกๆหน่อย Jit Boys. Is Stray going to rescale this? Jit Boys has been on a heater. I definitely favor him in the fight. I do too. Prowler will be used, so some restraint shown here from the fade. Going to be an angle for Primi to gate crash in to be the Needs to- qualified drone. He needs to stay alive. He has a Nightfall here available, and he is going to just go ahead and try to send this one out. Gunman does get spotted. Nightfall across, a catch onto a few. Primi, safe exit here behind the box, but Gunman able to find one more. The overdrive going to be popped now as Spring does get taken down, and Primi has to just try to bail. That does, however, 93 leave เฮีย him all alone with no Vandal กูไม่ค่อยชอบเล่นนี้ here เท่า in ไหร่เล A ยวะ lobby with 33 HP. Primi is Primi, but this would be something else. See if you can take that first step, that first contact. He cannot. Straya will be able to secure it. It's a 9-3 at the half. DRX. good half Ooh, a very rough going for them here. เราเล่น On ไม่ this แฟร์สด defending นะครับ side, อันนี้ we บู have บูดิ 7 ครับผ rounds ม in a row. I mean, you kind of flip over what we saw over on the first half of Vines, Oh, right? Where we've got Mako some, you know, a Mako decent-ish Mako start, we'll call it, over at the side มา of กูเป็น Talon, บ้า and จั then ดเลยวะดู DRX มึง kind เล่น of อุ้ม wake เป็น up เล่น and ป่าดอย่างนั้น roll นะ them over. This time, there's a little bit of a light Well, happening there we for don't need to DRX, be back. but ultimately the 7 in a row from Talon just extremely commanding in those rifle rounds. มากูเป็นบ้าเนาะ 9-3 set up them. คินรัวยิงได้แล้วยิ้มให้กล้องผมนี่น้ำแตกเลยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำตาแตกเลยดีใจที่ทานอนจะชนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเห็นตูดจัสจะเป็นน้ำอย่างอื่นครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำจู ไม่เอาจริงด้วย กันเรือนหรอจัส กันเลยครับ I don't get this one. เฮีย Yeah, I'm not. แต่ไม่ได้กันเฮียนะครับผมโอ้โหเฮียเอาได้หมดเลยครับเฮีย Is freeing เฮียอยากเล่นยังไงเฮียเล่นเลยครับ like freeing ขอบคุณครับ JJaz ขอบคุณครับผม ได้อ่ะ Well, that's how he actually writes his name in Korean. It doesn't even say free. It's pudding. เขาเรียกว่าดาร์ลิงหรือฟรีอิง I would have think it would be like pudding, but I don't know. เฮ้ยแชร์จะ700 ไลค์แล้วครับทุกคนฝากกดไลค์กันหน่อยเร็ว Okay. เดนล็อกหรือโยรู้หรอ which agent อยากให้พิมพ์มีเล่น Easier to answer there. กูจงคนดูกูไม่เคยจงคนดูเลย Some kind of term of endearment that I don't know. I certainly don't. I kind of just default to เป็น700 ไลค์แล้วครับช่วยกันหน่อยเร็วทุกคน in Korean. กดไลค์ครับตีครั้งแล้วขอบคุณครับ5ป่ะแบบกดแบบไอ้นิ้วโป้งขึ้นอ่ะนิ้วโป้งขึ้นนะ ฝากกดกันหน่อยเร็วทุกคน ลุยเงินมาจัดดีมเอาเงินมาจัดเปลี่ยนเอาเงินมาจัดสงบเอาใช่ตุ๊กตาบล็อกผมเป็นเล็กยังเลย วันนี้แมตช์แรกเป็นไงบ้างครับมาไม่ทันน้องๆมากันในวันนี้ทำไมแมตช์สองถึงปรับที่ไปเล่นสโมกครับ แมปแรกพลาดกันเองครับไม่งั้นผมว่าปิดได้อุ้ยแป๊บนึงนะ Freeing. ว้าว Find two before getting Wow. traded out. ว้าว Tied อุ้ย down ค low. ม Cruz. พี่ดิม Disgusting shot. แมปแรกผมว่าพลาดไปเยอะครับ Brings ไม่ this งั้น one to parity, but the spike isปิด planted. ได้ Flashback now in around the back. Finds the first spots the second. Is okay. Dancing around the bullets, and DRX finally done it. They got themselves their first pistol win here ส in มั the ยสองอ่ะ series. เราดู Try to start a run back from this attacking side. It's the first foot in front of the Last other, half but it with still Poku is a Tag, lot of sneaky shots coming on out. กู You're โด wondering, 30 เมืองด่ากรูกลับคอนโด500 เมืองยกมือไหว้2 รอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสมินเงินน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไม่ได้ด่าเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์ you นัม know, เบอร์ a วัน call that แต่เลือก doesn't ห go นึ่งเมือง Talon's น้อ way, ย really. Grouping up over towards all of A, and DRX up to Lang guts all the way to B. เฮ้ยไม่สแปมดิ Sometimes ไม่ส that แปม does ดิ just happen, ไม่ especially กล้า on a map that you don't really have a lot of historical research because it isn't played this stage. นี่ตุ๊กตาเป็นเล็กอ่ะเดี๋ยวจะจุ๊บดู Forward recon not cleared, just leaving that one by itself. Very interesting mid-window shear for me. Don't want to get มัน collapsed ซ้ำ upon by ไม่ the เป็นไร pistols. ไม่เป็นไร
ปล่อยมันไป a bit of a B walk. Because of the early pressure, they're not actually scaling forward at all in A, though. ไลน์อัพ Back, but you can see, I mean, with Talon kind of getting into position here at the B site, they're anticipating this to be the place of attack, but could also lead to them potentially tripping that shear if they go on walkabout. You're going to be interested to see how Flashback is going to be pivoting around the map in a little bit of the collected effort with the team, the autonomy and the utility as opposed to a Cypher. Now you've พอ got ตี that mid-walk. กะเรเดียน10 บาทกับ 500 ไม่คำตอบกันเลยเลื่อนไม่คำตอบเดียวกันยิงลงโคตรโหม Not like it's going to be any โอ้ kind of ไม่เจอ guaranteed แต่มัน kill ไม่รู้ว่า for เจอ him. กี่คน Flash มันเจอแต่มัน confirming ไม่รู้เรา some เจอ presence. ทำไมต้อง Well, finds the first, looks เอา for ไป the เซิร์ฟที second. ละคนนะ Gets it. Find a bit of damage there on to Premi, but cannot ต้อง secure ใจเย็น that หน่อยดิ kill. ต้อง So ใจเย็นหน่อยดิ Sheriff does get collected here for Ty. Any more value, any more kills found, and that's going to be some damage to the economy. It's probably the best weapon that you would give over though, right? Oh, for sure. But it can be Oh, put yeah, to use man. like that. Okay. And that's a bit more firepower now on the floor with the Guardian there for the taking. Winning this out, closing it thrifty here. This would be devastating. Pretty much GG go next. Freen does have a molly and the poison cloud. Maybe you do need to use them. ตัดได้ไหมตัดได้สักบอก2 บอกไหม Relay bolt to delay. Stun is found, but they don't want to peek because now they know that they've given over these weapons. The spot out on the one. Ty going to be eating a bit of damage. He and Premi บอล both เดินเปิดเลย low. There's the finisher. Swing out. Gets the spot. Kunmin holding his เปิด own. เลยอันนี้ We'll go ahead and มา gun มา down มา the มามา remaining 2 players. So avoiding catastrophe. โอเค Guardian does get collected, so the most important weapons still carried มา over ม here ด for แปลว่าอะไร DRX. จัดมามดแบบว่า Time for ส Talon วย to มา get ก weapons แบบ in their ลุยดิ possession อะไรอย่างเงี้ยครับ as ผม well, and ใช่ then start to come up on this defensive side. Flashback hitting some shots where needed. โอ้ As I said, I บอล want to บ้า see ว่ะ sort of what the differences do look like in how they're piloting this Vice for the Flash, even for a little bit of early information towards A-Long. Seen a lot of teams that do sparingly use the Vice on this map. Sometimes used for that, sometimes for the garage awareness as well. แชทมันแพ้พิโต้ลาว2 Quick มัน one ก็ over การัน towards ตี A, แพ้อยู่ get แล้ว a ครับ little bit of this Suez 99% control that they can toy with. โอ้ยพี่ดิม พี่ดิม มาดิ Australia has been killed in this map so many times in just some very unfortunate ways. ไอ้เหี้ยพี่ดิมกูแฮกปะเนี่ย Good little poke and prod there from Cruz. เจนเจน Big เจนเจ opener น here for him. Flashback showing some face forward outside of B. Sonic sensor there in his face, still going to be uncleared. Not sure if ถ้าอายุเท่าไหร่ครับ he ผม got เดา close 26 28 22ครับ Operating a player down and a lot of their 22 scouting ครับ util now gone. Got a tripwire just here in front from Jit Boys, who will make a quick little สวย appearance. จีด Be another kill found as Free มันทะลุ does ควัน get เราไป off. เยอะ เอามันบ้าง So far, so good on this bonus round. The anti-bonus for Talon. โค And ม this gets even better. Spike down A. Spike now noted. Home! Spam through the smokes. That should pretty much be this one done and dusted as yet flashback. ทั้งเกมเห็นไปอยู่ Can ตัว do เดียว nothing more but to make it a ใช่ป่าวะ non-flawless ทั้ง round. เกมมันเห็นไปอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย Double digits, ไม่เห็นไปอยู่2 ตัวไอ้เหี้ย 5 อีก rounds 3 ตัวตาย behind. ทะลุควันทะลุกำแพง It's going to make things very difficult for DRX if they do lose their fade nice and early on, right? Because one of เรา those นี่ส differences แปม to จัด the อะเรา Sober นี่ is โค you ตรส don't แปม have ไหม that อะ deeper scanning 1 ability. 2 Prowlers are going to be utilized here to remove a อัน couple นี้ of เห็น those ปะ lower ไอ้ trips ตัว or ช็อต big ไม่น่าเห็น trips ปะวะ in towards the sites. And if you don't have access to them, you can fall prey to Jit Boy's setups. เกือบ4แล้ว Gonna have to see Estrella be, well, เสียง I'd ใคร say ไม่ a หลุด little bit เสียง further ใครหลุด behind ครับ in the พี่ pack, but he has been, and he's still just removed from เดี๋ยว the ไอ้มันแบน equation. แบบคนหลุดหน้าจ่านะ Double digits ดู for แบนไม่ Talon ทัน now. อะ DRX. ตัวเองบอก22น้องบอก28หน้าบอก I don't want to see this one go to that third map in Lotus. Want to close this in 34 two. โยแมนเกรดสวัสดีครับ Get that champ spot secured. ทารอนแบนเหรอ Slow up here, inside of the smoke. See connector, cut off, net going Spam out, na, needing spam to be na. removed. Cruz now looking to try to counter spam them. Mako TP's forward, gets the spike planted, and can just TP right back out. Cruz gets one. Annihilation online. That could be critical here for them. Similar flashback, one is going to be able to have that steel garden. Drone leading out of garage. Looking like maybe a triple approach here from Talon as they try to go on the retake. Paranoia now has been used as they are really looking to try to fight their way out into the open. And it's looking good for them. Ty collects 3. สวย Really has them ส lined วย up. จิต Talon บ will อย just mow them จอ all ยบิด down. 2 players โอ้ my surviving. god man They stopped DRX Vamos. in their tracks. A great retake, a great crunch. เฮียโคตรบ้า And that's them now. ลี 2 เดอร์ rounds โคตร away ดี from sending us to Lotus.
It's always going to be a risky thing when you try to bully ไหน your บอก way แบบไม่ in รู้ว่า towards the หมา site หมด and ดัด try อัน to นี้ play เคี้ย a คำเน็ต bit มา of ดิ a ผม 5 versus พูดหมดดัด 5 post plant, specifically when you don't remove a lot of the utility from your opponents, just the access that Talon still had available there in that post, coordinated too with the recon and the flashes ไม่ coming มี out of ค the รับโอ้โห garage. สวยมาก Even the barrier mesh technically isolate lock somebody in the corner, but to no avail of that one, comes out with success. Talon, very good round to come away with in that one. Against a lesser equipped DRX now in this round, they should be cementing 12. ดันเลยเหรอเราดันเลยเหรอ So many ultimates to try to work with here. This annihilation gonna be เราบ้าแล้วเราบ้าแล้วเราบ้าแล้ว However, เราบ้าแล้ว they find that kill. Estrella เราบ้าแล้ว as well. อียาทำกับพวกกูเหรอแปลง And ร่าง that now leaves Flashback Yeah. all alone, tucked away here, just at the bottom of window. And Kai finding a third. It's another flawless here for Talon as they get themselves up to map point. DRX would need 7 in a row just to take this into overtime. And even with all this dominance from Talon, it's only been just that one timeout from the first half. Yeah, I mean, you put yourself in the angle and the mindset that it's, well, we just got smacked on the map, let's reset over towards Lotus. I mean, you'll still give a crack at the rest of this map, but the way that Talon are just ก็แต่ก่อน navigating น้อง in the space ไม่ that ใช่ they're แค่นี้แต่ก่อน finding น้อง in the มันก็เล่น slow ส pace มอง into the fast บอลมันเล่นได้ pace, เยอะ especially on จริ the ง attacking side as well. ตอนนี้สมองรอบนี้เล่นดีกว่ารอบที่แล้วอีก DRX were able to ไม่รู้ใครคิดหรือ establish เปล่านะ could be the last round in this รู้สึก map ว่าสมอง now. รอบนี้เล่นดีกว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่เคยจับ Any kill, you can neural theft out and secure the rest of the information too. เฮ้ยพี่ไม่สวัสดีครับจีนสวัสดีครับผม Potentially a world in which แมป Flashback เขาเราเท่เอาจริ Gunmin ง or ๆป้า Australian Gunmin ถ้าแมปแรกเราไม่พลาด combo a นะ couple of these ults to peel away with the rounds. Not sure if Mako had gotten a spot out there. A shot. ฟรีอิงครับ Would just เสี be ย a งที่พิม relocate พ์ลอยมาเลย anyway. อยากเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์มึงเรือนหอระอ หอระอ Yeah, some good success when it's used in bind showers, for ไอ้แฟ example. นแบ็กโทษทีแฟนแบ็ก Nice plays, but a bit unorthodox on Haven. Marco, that is a position that he likes to play. See if they'll clear it. Well, the answer right now is no, and this could be absolutely their undoing. Smoke out, however, they may just make their way in, but อ potential ย่าง for ที่ that ลุงที backstab ม as บ a อกไว้ spike เล่นบ้า is ไปเลยละ planted กัน now. Interrupted as Cruz takes over Oh this my God, B my site. IGL. Kemen only going to be good for one in response as now the neural theft is there. Flashback and free. Needing to do everything here in the 1v2. The Seal Guardian going to be sent out. The weapon's going to be taken away. Neither retained. Spike can be planted. There's no real time to try to go for a pivot here. Maybe just an A connector side plant as it's 15 seconds remaining. Clear a couple of the close angles and then มัน ultimately กลัว just แล้ว have to มัน go กลัวแล้ว for- กลัวแล้วกลัวแล้ว You do have 2 thorns โอ้โห available แล้วดูจิต still ดิ as ไอ้จิตไม่ Flashback. อ้อมเลย Certainly you set him up. Holding one connector, so the pop onto one, freak on over the top, and it's a great Damn, headshot from back. Flashback to find Kahlua. ผม Jit Boys, however, 18-9 โอ้ and เมื่อกี้ไม่รู้ส 0. โมกทำผิดหรือเปล่า Try to วะ make that 20 and 9 and bring Maybe this you are. map to its conclusion. Peek on the corner, the spot on the one. You know that he's in the sight. Thorns thrown down. ผ Gets the dig, ม gets the spray down. As it all comes down to freeing. The wall falls and freeing. Will be able to get it done. Keeps them afloat for at least a little bit longer, but DRX still now leads 6. It's such a close And TNT. round in the end, though, with only one player surviving. So annoying to the economy for DRX. You overlook the angle in Cruz that they Oh. probably don't even know that that's สวย where แล้ว he สวยแล้ว actually สมอง came มันสมอง from. ไม่ได้สวยแล้ววิธีโหด Gets จัด the kills in amongst the site, 2 versus 2, and you pull through as DRX, but that's just 1 out of 7. You need to be so consistent now for the rest of this map to get back into it. You got to balance economy. You have to play through alt-stacked rounds. What do you say man Priby's getting closer to that dimensional drift, and they still just have rifles in play. They're going to have a lot of them time and time again. A couple players. มันบอกไอ้จันหัวทั่ว The economy for Talon, but โอ้โหมันบอกไอ้จันหัวทั่ว easily healthy. Oh, into Half the กูจะหลุด double senti stack. Couple players, but yeah, are just pushing right into this util dump. And then forward, not getting revealed. Jit Boys, ooh, going for a timing there and does nearly catch Mako. It's a shot right there into the top of the shoulder. As Overdrive just tries to zone them back out of the window for a brief little moment. เมื่อตีคิวอะหรือว่าจะเก็บไว้ใช้ Fermin คอม gonna โบ work his วะ way across. Does have the dimensional drift. มันพูดจริงๆกูรู้คนเกาหลีอ่ะ เอาดี
อุ้ยเจอเฉย Gentleman trying to stay put. Now going for the dart removal. ว้ายไอ้เจ็ด Dimensional drift forward here on เมื่อกี้ the มันเปิดกล้องเหรอวะ Blinds abound. Gentleman going to be good for one with the สวย jump screws. Primi one apiece. Flashback, however. ของมันเยอะว่ะ He's ของ in มันเย with อะ the ของ player มันเยอะของมัน advantage. เยอะ He ของมันเยอะ finds the 3K เสร็จแล้วเสร็จ and แล้ว straight up. We'll get the final to get them over the line. ไม่เป็นไร Improvements here from TRX. สวัสดีจูนมิวสวัสดีครับ Players surviving. มาหน่อยเอาหน่อย I'm a little bit surprised that Primi does want to use the dimensional drift in that 5 versus 5, right? Could hold it and have a close, a big ultimate round rather to close out the map. Have seen in the past a couple of teams get complacent, right? Something that comes to mind, the 12-3 that we saw the other day gets into the overtime. You can't just think it's one round, guys. Let's just close this map here. You still got to have a little bit of forward thinking because if DRX start to formulate โอเค ways เรา that อีโคไปไม่เป็นไร win these rounds on the attacking กล้อง side, ฟาร์มหน่อยนิดนึง it's จะ going ได้ to อั get น a ติ little ใช่ bit ป่ะ more sweaty for Talon. Once he closes it here on a Thrifty, that's going to be a damn good feeling. Cruz, maybe if he had hit that shot, โอเค start getting that ball rolling in that direction, but we'll get shut down. Already got freeing that's slotted down all of sewers as well. Boys watching the angle here for now. Let's swing out and freeing will very quickly break him out of that position. Fight just to go ahead and play things out safely as the site now going to get taken and flashback, watching for the lurk. Quick little jiggle peek here. Trying to go for the flash out. They're back so far that he's not going to find too much value, but they are looking to try to hound him down. But he needs some assistance as flashback. He holds his own. Gets the 3K. Dai cannot pursue any deeper. Swings back over to connector. Dies. It's a flawless. Yeah, from 2 to 1 to 2 to 5, but the flawless, I mean, you take that for what it is. This is the big all-round for Talon now. Continue with the idea of an operator in play. Again, you know, a good decisive blow, a good start to the round could get them the victory here, but they just need to make sure that they are still all coordinated and all giving DRX too much space. Back to the standard protocol of things on a map like Haven. Get that Sova over to A-Long. หนุ่มว่าคนนี้เมื่อกี้ใครหรอ Get หนุ่ม that ไม่รู้คนไหน combo อ่ะ as well, but they're just going to rip the annihilation What instead. is that bounce? The deeper lobby one. Yeah, not able to find anything there. Still though, a lot of aggressive space going to be taken. This is a ton of control for Talon with the high forward as well. ต้องระวังฟีอิงคนเดียวเลยว่ะ This leaves Freeing in a very rough position. Similar to Primi. Still look to try to hold his own alongside Jit Boys here on the side. That's the first step. It's Raya going to take it down the spike now. Noted. Jit Boys toggling the gamut. Freeing is able to fight his way out of the spawn. Finds Kalua. Do they need him on the side for the pit? สวยพี่ทีม Mako dead. สวยจิต Able to find a good amount of damage here, but flashback once again trying to be the hero. Swings in. Realigns the shots. Primi with the classic. Able to find one. Trying to get the right click, but it's flashback. Standing tall once more. Another multi-kill round from him. What back to back to back? Yeah. He's certainly delivering in the required scenario for DRX to keep them afloat He's here. a lobby leader now. Primi here, getting the damage. I mean, I'm thinking to myself, well, freeing that pit in that sort of position might be needed, but the Steel Garden gets ripped out and flashback through the Steel Garden in its wind-up, managing to get it. And Dai, just by the timing, has the gun removed as well. Unfortunate for Talon, could have got the job done there, but for DRX, I mean, it's not over just yet. 3 rounds to go. These last couple rounds are to deliver the series and the level of gameplay that we were really hoping to see that we were getting from Bind, but that is a good start here for Talon to try to close things out. You still have that Hunter's Fury in the back pocket. You're one away from another dimensional drift, another neural theft. It's Marco again, though. He's been having a real rough go at just navigating kills on this map. Now you've lost your smokes as well as DRX. Yes, you've still got Freeing alive for a cut-through B site, toxic screen, and a sewers approach available, but that's not on a site itself. Makes things quite difficult when you can't zone in towards the site now with a Steel สวยแล้ว Garden มา that you could ไม่มี potentially มา do โกะ into สโมไม่มี towards บลาย the ไม่ side มี of เว้ย the ใจเย็น garage ใจเย็น towards ใจ C. เย็นสโมไม่มีบลายไม่มี Try to check out into mid, but doesn't go deep enough to actually spot the forces here of DRX. So they are able to try to push forward with Primi ทำอะไรอ่ะ here on this ส hard แกนไลน์ angle. นับด้วย He does not have an exit strategy. There's no gate crash here for him, but he's going to be looking to just try to take them down. สวยคิว It's just donk walking สวย right กล้อง into the site. Freeing now dead. A relay bolt does go through, and Hyunmin, he's got a from the back angle. Shuts him down. Flashback once again has to be the hero, this time in a 4K.
with 20 seconds remaining in this round. It feels like Talon have finally done it. Vamos! They will extend this series. Not going quietly. นี่ 1-1 ให้ชื่นใจหน่อยนี่ไง They take down DRX on โอ้ DRX. เสียดายแบบแรกว่ะ And that means we're going to Lotus. They're trading out the map choices here. This one, it starts to get a little bit closer with DRX getting those rounds in a row, right? Before the ultimate close. That first half, though, really just such a commanding difference from Talon there compared to the last map, compared to what we're seeing from DRX's ability on that attacking side as แบบ well. นี้เราเล่นนี่แบบที่เราก็ดีแล้วจริงอ่ะป้าเป็นกระติ่งหนึ่ง In a map, ยูทูบใครมาใหม่ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะอุ้ยขอบคุณทุกคนมากครับนะ 94,300 แล้วนะขอบคุณมากครับใครไม่ได้กดฝากกันนิดนึงฝากกดไลค์ก็เลยจะ 1,000 ไลค์แล้วจะ 1,000 ไลค์แล้ว So a lot of adjustments ฝากกดไล there. ค์ฝากกดติด Talon ตามกันหน่อยนะทุกคน formulating really great ideas, really good reactive positions as well. And everyone ขอดูสกอร์หน่อยมา in this map. DRX, as I highlighted Marco, a little bit of a เรื่องตูดใส่ไหมพี่เผื่อเขามองตูดพี่แล้วเขาลืมมองจอเห็นปะเขามองตูดพี่เขาลืมมองจอแบบหน้าเรายิงเขาเลยฉลาดไหม But for Talon, you win this, and your dream of champions is still in your hands. It'll just be one more win away if you can close this out here. เอาคำฮารอน Frost wanted to try to make that promise. ประวมแบบ3อ่ะ Light weak. We'll see. But it's not going to come easy, not for either side here. Decent enough effort from Flashback in particular to try to make a go of this recovery here, but it was just too far gone after that first วันนี้ half. จ้าเพิ่งกลับมาจะมอคือฟอนต์จับมือเธอมีไหมไม่ได้จับขาดิเซมเบอร์ Everything still to play for both Beautiful. teams. We'll get into that map after the analyst has to break down. อีกสักพักเลือก 85,000 ไม่เอานะเศร้านะอย่าทำร้ายกันเลยขอร้อง Typical map handshake. I'll take your map, you take mine, and let's just meet on map 3 3 instead, because that is where we'll be going. A confident win for Talon here, and especially since we were looking at DRX, this was their map pick. They had to have something planned over here, but Talon are proving that the confidence that they found in stage 1 on this map is still there. Yeah, I mean, หัวใจ very, กูจะ very วาย impressed by ใคร Talon on this map. โอ้ย I จอ thought ตอนเดินออกมา they แล้วไม่จับมือยังไม่คนบ้า very well, and they understood how to play it. But รา more คา importantly, อภาพั I ฒน์ felt like they were ลึบ popping this time. They could match what DRX were doing I don't know in what are terms those- of firepower, and Look, just able to find they ain't all gonna those give you answers, anything. All good, bro. especially in All that good, first man. half. They were It's so just a joke, bro. Yeah, I think for DRX, they didn't It's just a really joke, man. have that บอลอายุเท่าไหร่น้องบอล performance to 18 get 19 them ป่ะวะ off to a เฮ้ย good เออ start. ว่ะ You เรา saw ไม่ได้ from ไทม์เอาท์เลย Hyunmin, ป่ะ They definitely weren't winning as many thrifties and as many swing rounds. So I think with this ดูนะเราไม่ได้ทำเอาท์เลยป่ะ Talon, I ดู really EU feel ไม่ like ดู this ครับ series เคนโซ่ could ดู have ครับ been 2-0 if there hadn't been sure. as big of a performance for Hyunmin and some thrifty wins ต้องแบน for คำพวกนี้ DRX แล้วไอ้เหี้ย in ถ้า that แบน first คำพวกนี้ map. กูไม่รู้จะ So พูดอะไรแล้วนะเว้ย we'll see who actually ends up สวย taking ดี it. เอา We ใหม่ have to จี go น through to a third เอ here, อ but ว่า I think for Talon, a เรา little ไม่ bit ได้ of ทำเอาท์เลยนะ vindication เว้ there. ย And once again, a very well-rounded performance from ไอ้เหี้ย everybody ไอ้ on ฟอร์ the แบบ team. Jit Boys กูคิดมา topping แล้ว the board there. This is not the Primi show, guys. This Yeah, is it's not not. Primi and friends. This ของ is a จริง team ว่ะ of players that จิต can บอย all pull their ไซเฟอร์ weight. เมย์เส The มอ problem is then we look across to the Duelist other main side of DRX, and you have โซว่าเมน Matto all ไอ the เจี way ยว down เมน there. Shooting main Scoreboard. We're not used to seeing เหี้ยโหดจัดโหดจัดโหดจัด incredibly strong player. พี่รอดู 13 เจ็ดจัดปะ Is now everybody knows ถ้าทารอนชนะจะทักไปจีบ3มขอจัดว่าไงจัดไป ไม่ต้องคือมึงจีบมึงทักไปเลยมึงกลัวอะไรฮะแมปโดตาดีไอเป็นไงบ้างเหรอโลตัสก็เอาจริงดีไอเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ is this the kind of scoreline we're going to be เอาเรื่องอยู่เดี๋ยวขอดูสกอร์แป๊บ ชนะแมป2แล้วไหนเพียงกูชนะ3แมป2แมป3ด้วยดิจุกเคยลองไก่ทอดร้านวิงแมนปะไม่เคยเลยครับทักจีบจัดได้ไหมอย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะ Definitely not, especially since this match is just so important for DRX. They win this, and they can qualify to champions. เขาบอกทารอน Losing that map, that definitely had to get to their heads. Yeah, I mean, จริงถ้าชอบก็ทักไปอย่ารอปรากฏการณ์พูดถูก that lower bracket, they have อร่อยนะโบวิงแมนอร่อยหรอสตองมันจะไม่เคยกินน่ะ that top 4 placement. So definitely not where you want to be, and especially วันนี้ฟอนต์จับมือไหมไม่ได้จับครับ teams that are down there. จะกินเนี่ยมากิน Talon was just on fire at the end. ขอบคุณสำหรับ40ซุปเปอร์แชร์นะครับเรนราวาล How brilliant they actually were on this. ไม่มีครับเขาไม่ยุ่งกันเลยครับมวยวันเนี้ย We're very NA pilled over here, but in map 1 we spoke so much about how เขาไม่ยุ่งกันเลยครับ to get the better of Talon on these light buy rounds. Now on this round 5, Talon โอ้โหมึงว่าไงอะสวยไหมอะเขียวอย่างเงี้ยแชทมึงว่าไงวะ กูออกล่าล้างแค้นทุกคนยืนซีทีให้หมดไอสัตว์มึงเอากูหนักเลยนะไอฟรีอิงแฟลตแบ็กเดี๋ยวเจอกูยาก ไอ้กองบาลเหรอไอ้กองบาลเหรอจะอร่อยไหมไอ้เหี้ยว
kind of like spicy cold fried chicken ooh I like that เอาลึกใช้ไปก่อนขอ18ได้ไหมจัดไปแม่นๆโอ้ยโคตรแสบตาคุยกับเขาพูดภาษาอะไรหรออะไรแบบอะไรมาในหัวก่อนนะพูดภาษานั้นนะเจอกันที่มิดปากกล้องเล่นดีจัดโหจิตบอยแม่ง MVP แมน20ตัวเฮดช็อต40%พิมมี่เล่นดูลิฟเฟิร์สคิวไป4หดจัดบอลเล่นดูบอลกลับมาเล่นโอเมนอาซิสไป10ไอ้เหี้ยของจริงว่ะน้องเล่นดีแมนขอเนี่ยไปเช็คเควินดีไอแป๊บนะพี่พูดอาหรับไม่ได้น้องพี่จะพูดภาษาอะไรได้บ้างอังกฤษไทยแล้วก็ฮินดีครับแต่ใน description ด้วยออกมาหลังได้ครับแล้วตัวผู้เล่นฝั่งนู้นมีปัญหาด้วยไหมครับหรือมีแค่โค้ชมีแค่โค้ชครับโค้ชกับโค้ชครับผมผู้เล่นเขาสนิทกันหมดครับตัวเลขบวกลบคืออะไร KDA ครับก็คือเอาคิวมาลบเดทครับแค่นั้นพูดฮินดีให้ฟังหน่อยเหรอเอาประโยคอะไรอ่ะเอาบ้าวันนี้ทารอนจะชนะเอาปะเอาไหมआजทารอนจีเตกาวันนี้ทารอนจะชนะจัดใส่สูตรใหม่ให้แชทโหวตก็ได้ใส่กด1ถ้าใส่ก็กด2เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรดำกางเกงแดงแรง3เท่าแปลกใส่สูตรอีกแล้วเอาก็เอามาเอาก็เอาIt could be champions and for Talon, it is that chance to keep that dream alive. This is such a big game. One map on Lotus to determine if DRX is going to be able to overcome what they failed to do in the last stage. They went to Masters Bangkok. They missed out on Toronto. That would have been bitterly disappointing for a team that won kickoff and has been incredibly consistent all year. This is their chance to right those wrongs. But I gotta say, I think both these teams will be happy with Lotus as a map 3. You can see here, 100% win rate for both of these teams. On the side of Talon, they've been playing that double duelist, Primi and Thai, go 1-2 punch right in your face. On DRX, a lot more standard, a lot more simple, but they are running that vice. Yeah, and I think that Talon, this is very, very fresh in their memory. They went up against Nongshim on this map, and I think that, they rushed it. Yeah, absolutely. I was crying. Cobra was crying, we were hugging each other, we were sobbing. You know, no. It was a really special were you crying like tears of like ramen soup or something? No, that was Cobra. I don't spend as much time over at the Nongshim compound as Trevor does. But that's a derailing this. No, I think I was stroking his noodle hit. No, go. Sorry. The images. Oh my gosh, we're going into Lotus. By the way, erase. We're going into Lotus, and I think for both Talon and DRX, very strong teams to pick this map. I think fresh off of the Haven, definitely Talon has that momentum. I think they feel like they've probably got DRX figured out by this point, and DRX, they have to be able to bring it back. Can they do it? I mean, I think Talon have been the better team this series. There's no argument there. Honestly, they should have won Bind. They just need to be that little bit cleaner. They looked very dominant on Haven. That comeback did start to come in, but it wasn't enough to scare me. So right now, this is Talon's game to lose for me heading towards this map. Should have is not good enough. We already talked about it. 2-13-11 losses on Bind. If you don't get the W, sorry, but you're not going to champions. It doesn't matter if you were the better team on the day. And a couple of things went wrong. Maybe you got unlucky. The other team had a few things go their way. That's the nature of competition. นักวิเคราะห์มาแล้ว ไปกินข้าวร้านหนึ่งกินไปกินนะคิดถึ And งแฟ I น think เก่า that ทำ for ไง both of these teams, they definitely feel คิดถึงกัน that นะไม่ได้ pressure, right? It's just down to this one map. ไม่เปลี่ยนเสื้อ And after that map handshake, it comes down to a best of one on Lotus. So it's all gonna come to a head then. We're gonna go into a very quick break, but don't miss it. When we get back, we're going into Lotus, and we're gonna find out if DRX qualifies for champions or ไม่ได้พูดนะไม่ลืมมากหรอกจันไม่นะมึงขาดอย่างหนึ่งเอากูขาดอะไรขาดแว่นดำอุ้ยคืออะไรอ่ะนะครับขอดูสแตทหน่อยนะครับถ้าดูจากสแตทแล้วเนี่ยไหน DRX เล่นเฮเว่นเป็นยังไงเอ้ยเฮียเล่นโลตัสดิสัตว์โอ้โหเฮียนักวิเคราะห์เอ้ยโลตัสมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับเนมาวาโลthank you bro โรตีเก้งใส่นมครับ W edit ครับเนมาวาโล let's go man ล่าสุดเขาเล่นตอนไหนวะเจอ global e-sportจัสถ้าวันนี้ทารอนชนะผมจะเลิกทัวร์วัว1 วันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้ชักไปแล้วสบายใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธงชาติตอน8 โมงเช้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์นัมเบอร์วันครับผมจัดไปครับนักธุรกิจมาครับเฮ้ยเอาจริงถ้ามันโดน13 10 13 11อะมันอาจจะไม่ตึงขนาดนั้นนะเว้ยใช่ไหมมันสู่4อยู่นะมันเจอหนองชิมมันเจอ global อะมั่วไงเฮ้ยมาดิมั่วไงวะแชทไอ้จันเนมาตัวจริงเหรอเอาดีกูต้องเต้นโชว์โนมาเนมาปะวะตุงตะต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 ะนี่กูFCเนมานะเว้ยมึงว่าไงวะมันก็แค่อดีตดูปัจจุบันเนาะเอาเฮียมันเพิ่งผ่านไป2 อาทิตย์เองอันนี้มาขายเครื่องกรองน้ำปะครับเปล่าครับไม่ทราบว่าพวกคุณมีประกันเลี่ยงครับผมคือพวกคุณอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องประกันเพราะอะไรเพราะพวกคุณอาจจะเล่นแค่วาโลอาจจะยังไม่ได้คิดเลยมากแต่ลองคิดดูครับคุณนั่งเล่นวาโลอยู่คุณเจอคนโยนในทีมแล้วคุณเครียดคุณปวดหัวแต่ค่าโรงพยาบาลมันแพงไม่เป็นไรครับประกัน JJaz พร้อมรับใช้คุณเสมอแค่ซื้อประกันผมเพียงวันนี้สมัครเมมเบอร์ก็รับฟรีไปเลยประกันตลอดชีวิตใช่ไหมคนเหมือนโฆษณาเลยสัตว์มึงว่าไงวะตัวโกงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยประกันJJazพร้อมบิดเสมอเหี้ยโคตรสแกมเมอร์ไอ้เหี้ยขายได้ปะเมื่อกี้ขายได้ปะเย้ยWhy did you redeem it 29 2 ใบครับตาเคยไปเซ็นหรอไม่เคยจ่ายกันหน่อยหรอนักสืบวันนี้ผมเป็นนักสืบคนนั้นครับเหมือนแชร์ลูกโซ่เลยเหรอทางคลิปหน่อยเพื่อทานเราหน่อยไม่เอาไม่เกี่ยวโอ้ย YouTube จะ 1,000 ไลค์แล้วครับทุกคนฝากกดไลค์กันหน่อยเลยโอ้นะครับจะ 1,000 ไลค์แล้วลุย30 วิโลตัส DRX เจอได้ JJaz ขายประกันไหนยิงเข็มยาสลบเลยเหรอต้องอย่างวะเดี๋ยวกันกูไปเอาอันนี้ขายก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันให้มันสมจริงนี่กูจะเป็นคนนั้นเอาเฮี้ยกูใส่เด็กไทยปิดฟังอีกไอ้สัตว์แล้วไม่เป็นไรช่างแม่งจัสใส่แว่นทำคอยอะไรแสงมันสะท้อนแว่นกูปวดหัวเมืองหาหมวกมาใส่ดีกว่าแสงมันจะได้ไม่สะท้อนหัวมาโดนแชทครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์หมิ่นเงินน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์นัมเบอร์วันกูไปต่อไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเพิ่งมาเดือนไหมแบบ3ครับแบบ3เพลงนี้น่าฟังไหมโอเคกูไม่ใช่ละว่าจะไปตัดสูตรที่ร้านกูเลติดีไหมครับร้านนี้โอ้ยร้านดีครับร้านนี้ครับผมมาตัดกันได้ Oh, so important indeed. All eyes on Lotus, all eyes on Lotus, our final map in this series. DRX versus Talon. Does DRX make it to champions or can Talon stop them? We're gonna find out with Achilles and Lotus. 10 หรือ9วะ9 All down to the final map here in this series. DRX แมป3แมปสุดท้าย to recover from the loss there on Haven. Both teams โลตัสนะครับผม solid enough records here on Lotus. แมปตัดสินคู่แรก
มา This basically second to last กระแส hurdle. ไฟฟ้า Be สลับ one เอา step เอ away เมซิ่ from งเคอร์ locking เร up นต์หรือ position there AC in คือ champs. เอ้ยมึงมาจ่ายความรู้อะไรคนยังไม่อยากได้ความรู้ ไฟฟ้าเปลี่ยนไปมาอย่างต่อเนื่องซึ่งต่างจากกระแสไฟฟ้าตรง direct current หรือ DC ที่ไหลในทิศทางเดียวกระแสไฟฟ้าสลับเป็นรูปแบบพลังงานไฟฟ้าที่ใช้กันทั่วไปในบ้านเรือน Wall does go off, so for now the spike going to be locked away. Paranoid from Cruz, considering it's an aggressive clear forward, but it's going to be high. โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว Finds a headshot there on the mark, going to put him down to 47. Again, though, kills going to be traded. Bring out กูเช็ค wide. อีกตัว Keeps it in with a 3v3 where DRX are trying to retake. Get the second victory. The flashback has fallen. Kalua once again going crazy here in the pistols and Talon. They start things off right here on Lotus. Another pistol that they're going to be able to get. That's what? มันจัดเหรอ 4 to มันจัดมา 1. ดูนะ That is such a sensational number. JJaz ใส่สูทเท่ากับถั่วระดับ Fine, just พรี getting เมี away ยม from them with the rifles, but they picked that up over on Haven, and now I look towards this map of Lotus as well to be something that, on one hand, DRX sitting back yesterday, chilling, watching the game for Talon against Nongshim. สวยเอเนจีมันได้เอเนจีมันได้ With Nongshim Red มันได้เอเนจีอย่างงี้ดิวะ It was 10 to 2. Attacking side, destruction from Talon. สำเร็จจะมีมาขอบคุณครับเนี่ยมาบาโลครับขอบคุณที่เอาไปตัดด้วยนะขอบคุณมากครับ And Premier เลิฟเลย shrugging off that initial burst from the paint shell just to get onto the angle and finds the kill on the gunman. That stops him from orb collecting, from binding any value, from getting damage here for the rest of his teammates to try to play off him. He is just out of the round. And once again, it looks like Talon looking decisive. Quickly pushed their way forward onto C. สวยใจเย็นใจเย็นตอนนี้เราก็แค่ใจเย็น Complete control here of the site. Good push. โอ้ได้อยู่สวยดิ สวยดิ Secured, but does do so. Mako unable to get the shots across there onto Primi. So just the one casualty. Talon, they can absolutely afford that. Move forward now into the bonus. One of the kind of drawbacks that I see with a lot of people trying to adopt this comp that, let's say, Paper X run, right, over on Talon's side is really utilizing the Yoro in the early game, right? Getting a lot of this established control over at A rubble, peeking out and getting out for a labored C take. It's something that they do really well with something in Jing and the pivot with the satchels in towards the site and having the team kind of follow in behind it. It's something that I was really missing from Talon in the early onset of this map. Now they've actually figured that out. They've done their research, they've done the job, and they kind of have an idea of what they're meant to do with the Yoru. JJaz ใส่สูทแล้วเมื่อไหร่คนดูจะได้ใส่ใจ Fully blinded up, goes forward there onto the site. I believe that was ขับตูดมาอะไรก่อนไม่ใช่ละเฮ้ยเห็นได้ปะ team casualty there. On the dip สวย in, สวย one, but they're just spilling forward onto the site and getting cut down one after the other. Oh my god Now pivot towards the A site. It's a good call too. Gonna have free reign of plant. Get on Killua. Get closer to that 9. สวยจัดเมื่อกี้ Freeing now at ไม่ risk. เทอย่างรัว For the moment is not paying attention to this angle. Will do so now, but knife out, weapon going to be redrawn. โฮม Primi คิว gets the spot out, so a team ace into Don't get it opponent's wild. conversion. Talon, they are looking hungry and primed for a victory. It's just like Binds. It is the pistol, the second round, Go on the to me, bonus, Atila. then it was 1, and then they just fell over with no timeouts really to โอ้โห come. แปดสวย So มาก is that going to be the start here แล้วมันไม่ yet รู้เลย again บอล for เข้า just มา DRX to เพราะมันโคตรดี recognize what this attacking side is looking แล้ว like จะยิง from ในควันไง Talon? Yeah, the difference in it being it's a map that Talon are a lot more comfortable on as opposed to โอ้มึงได้ Binds, เสียง I feel มึง like. ได้เสียงนั้นปะไม่เสี ส ยง วัส ความ ดีครับ พร้อม ยอ เพรีย ด ง นัก อะ สืบโคตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมห้ามผวนนะจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูบอกว่าห้ามผวนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์นัมเบอร์วันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์อันดับ 1ของไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Sheriff right up over the top of mountain. Well, does get rewarded with some value. Jit Boy is going to fall, but Thai able to go ahead, push forward, gets the kill there. It's going to be 2 charges away from having his showstopper online, but Kalua now already with a Nightfall ready to go. And Cruz is just going to be spotting out what's happening over at A rubble currently too. เอเคียนะ So เว้ย you've got some avenues เอเคีย around the map. As กูตะโกน Talon, เป็นเกาหลี do you ก่อน want to stick and go hit C again? Do you want to pivot over towards A? This duel against Australia is going to be quite pivotal. If Cruz อ๋อ can get มัน the มาเอ ball แล้วมัน first. เหมือนมันได้ยินกูเหมือนกันว่ะ But it does confirm that there's only one player there. So as DRX, you should be okay that you don't really want to budge too much. Primi now, and then maybe try to sell a fake here. Does end up backing away. Prowler not going to go deep enough to spot out anybody else. Primi's gate crash is eventually going to expire as well. So he would have no escape strategy. Sends out a bit of utility, but yep.
Goes ahead, takes that. Nightfall now going to go forward. รู้หนึ่ง Not just the paranoia, but that high swinging around the back. สู่เอามันยังได้พี่ทีมเหรอวะ At the same time, trying to give the rest of the team as much of an opportunity as they could possibly get. There's no deep push out of mound though. Unable to recover a weapon, so we'll just have to be a little bit of run and gun with the stingers as that sees. โคมบอสอีกตัว Just trying to maintain control here of rope. This is a Kalua has the one tap. Two players surviving. ที่กูตะโกน That's that 4-0 เขารู้ เขาได้ยิน Now this is where the wheels start มึง to ว่าไง come off for them. กูช่วยวะกูช่วยจัดอะ That something tells me it's going to be a bit different of a story this time around. Talon, they're looking re-energized, reinvigorated after that victory on Hayden. Yeah, I get those vibes as well. They are just extremely confident at the moment, especially these rookies too. โอ้โหไอ้เตล่าไม่ Just คม being ว่ะ sent in to the right angles. Flashback is just looking the wrong way. Primmy's pivoting around the map quite nicely so far. One damn man. Keeping eyes One interested damn man. towards that C One side, damn man. which is something that gets me a little bit interested too. Generally, you see a lot of those C spot jump spots. So no operator, nothing sniper-esque for Talon, but they are going to just send in the showstopper. Caught a quick glimpse there of Mako, and maybe saw that head there for a brief period. Gets a smattering of damage through though. โอ้เล่นเหลือ50 การพีคในวาโลแรนต์มีหลายแบบ Just ทิกเกอ keeping ร์พี interest ค over พื้น towards ที่ the C สั้น side, ๆ isn't เพื่ it, อ at the เช็คศั moment? ตรู You're อย่างรวด scaling เร็ up ว ever so โคเดอ closer ร์พี towards this A ใช้ side. หัวไหล่โผล่ไปหลอกล่อให้ศัตรูยิงไวพีเปิดมุมกว้างเพื่อเข้าปะทะแบบฉับพลันครัชพีใช้การย่อตัวเพื่อเปลี่ยนระดับการเล็งของ as the ศั wall ตรู comes back up. ครับผมขอบคุณครับ Gate crash in towards backside. พี่ทีมโอเมนดีฟ Take there, but Cruz is able to find Mako. Just dead at the backside of C. เฮเว่น And สวย cannot line up that headshot. Too tiny a target. A tie stays alive. It's 3v5. เซฟแล้วมั้ง Early doors still here on the map, but do you just make the call to save? You might have to, but you kind of put yourself in as freeing. A rough spot. Oh my God, Gong. Absolutely I need call to me bail out of bad. this one. The kill on the tide to do nothing more. They're saving. but stop They're it from being saving. flawless. อย่ามาเซฟ Gotta push. DRX, they are in such a rough spot now. Gotta push that button. Gotta go for the timeout as DRX here. That's a couple rifle rounds that you've lost, and they kind of look convincing from Talon too. I was kind of wondering at the moment, what can Flashback do around that A site? What can he do to try and hold it down? Still at risk, and given the way the Kalua has been shooting. Ooh, I was saying I'd be very concerned. The repivot, and Estrella does hold his own. ไม่เป็นไร Gets rid of Primmy. ว่าเราได้ The economy is so ballooned here for the side of Talon. Oh, they're drowning in cash. They are absolutely happy. 5 unanswered rounds on this attacking side for the great start. You know, over on Bind, we saw from DRX a 19-kill half from Hyunmin, right? It was so pivotal in just his consistency on that defensive side. And here, we're already seeing a couple of missed shots come out. We're seeing Marco still falling prey to these duels. He just cannot win individually with crosshair placement. หันมาว่า These หัน shots มาว่า from Talon. ไอ้โดเนทที่บอกไอ้กล้องมันออกล่ามันพูดจริง กูใส่เสื้อทัดมาไง ลุย ผมเล่น160.1 แต่ผมหันหลบแฟลชไม่ค่อยทัน แต่ผมเคยปรับเซตอื่นแล้วผมยิงไม่โดนเท่าเซตนี้เหรอ มันก็แล้วแต่ครับ เราต้องเลือกว่าเราจะยิงโดนหรือหลบแฟลชอะคือมันเล่นแบบเซตเร็วเซตช้าไปพร้อมกันไม่ได้เว้ย เอาที่เราถนัดสุด เราสบายสุดครับผม อันนั้นจะแนะนำแบบนั้น มันมีได้มันก็มีเสียไปโอ้ยอยู่ดูครับจะ 1,000 ไลค์แล้วครับ980 ไลค์แล้วฝากกันนิดนึงนะทุกคนช่วยกันหน่อยเร็วเรามีเกือบ 4,500 คนนะครับ 4,500 กับ 5,000 คนช่วยกันกระติ่งนึงฝากกดไลค์กันหน่อยครับกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะใคร333เลขสวยจัดนะใครไม่ได้กดฝากกันนิดนึงช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อยลุย Where they can get the better of you, you miss champs. Yeah. It is such a position for DRX เอ้ here ย in 1,000 this ไล upper ค์แล้ว bracket. ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากๆครับแจน100,000 ไลค์สตรีม24 ชั่วโมง Coming in to see number 1 from that alpha กด group ติด as ตาม well. เด็ดเลข This ขาย is ส a วยเอา very ก็เลขสวย important แบบ timeout that we need to คม see ๆ the 100,000 result on in the round after for DRX when they get the มา weapons back. Let's start the heal. They're going to see if they can, but ไลค์ติดตามกันอีกรีพอร์ต forward and already the Whoa! quick trigger there from Cruz gets himself Cruz. out. God damn, No damage okay. found from that showstopper. Now the push getting ready to come through. It's Primmy pops that dimensional drift, sprinting forward here onto the seaside. Paint shell's going to be let loose. Swinging around the pillar, getting the chase here. On to Bring. Collecting the kill. Bot airline, bro. And now he finds himself a second. พี่ทีม
โอมันดิฟ Mako dead. The late โร linger สบ from อกมึงจะ Cruz แพ้ทีมไหน still มึงไป comes ให้ up หม with ดแต่ value. ทีม And นี้ as the มึง smoke ห้ามแพ้ falls, เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Fluid รอบ nearly นี้ hits กูไม่ the ตล spray กไป transfer. ก่อน But they'll just give Hyunmin way too many Fluid. targets. Try to pick from tie with Audi. 3. It's halfway to another showstopper, and that's Talon now up 6-0. Again, the numbers together. They are just a fighting unit, getting those trades. DRX is not able to hit their shots. I love the duelists just getting into the action from Dai and from Primi. Just very calculated in the way that they're trying to get in towards these sites. I mean, we saw it yesterday, right? Dai was just having an absolute jump around on the map, ending with 25 kills against Nongshim. เชี่ย A little bit more lifting from the rest of the squad in this one, an effort by committee. That's what we need to see from DRX now to get on the board. I have the spike. Can they break that wall? Still 2 away from having the pit, 1 from the steel garden. Leaving Marco by himself over at A Rubble. You got a bit of toing and froing from Hyunmin to play Spotto. Them down. Trying to clear that out. Paranoia is at the ready to steel guard now forward here onto the B side. That completely opens things up. Shearwall trying to buy a little bit of time. Ooh, Estrella. Lucky to still have his head on his shoulders after that peak. Him around the back though. He'll play off that anti-audio. Flashback storming forward. It's going to be able to find 1, but Jit Boys comes up with 2 of his own. But it seems like overall DRX will be able to overwhelm the forces of Talon. Now, need to try to avoid additional disaster. He's just got an ultimate. He goes TPing directly over onto the A site. For now, he will have these players separated. Marco and Freeing, remember, on Haven, they lost the 2 versus 1 against Killua. They separated themselves. They were isolated duels. You cannot do the same against Cruz here. You've got Freeing tagged down to 47 as well. Good angle from the Cruz. numbers, he's basically got the odds here in his favor, but yeah. And he might just re-wrap back down through stairs. Mako, a brief consideration of it, but there's still so many angles that they have to try to clear. Is he within that smoke? Is he back sight? Is he at drop? For now, they're trying to suss it out. The plant not formed here yet, but that jump absolutely โอ้ is. แม่ง But he's กู just ยาว gonna แม่ง stick กู into ยาวแม่ง the กู fuse. ยาวแม่งกูยาว So even though Cruz gives it his โอ้ best เดิน go, โคตรดีเลยว่ะ and it's going to be a slight little bit of egg on his face. So Oh, DRX find themselves man. on the board, but Talon still has such a Man. good lead, and it's still so much จริง damage จริง dealt. I don't think it was too เขาบอก scrambled คนแก่ though, เขา on their กูยาว faces, กันใน Talon, in นี้ that อ่ะ round. They get in towards the B site. They see a lot of that just utility thrown their way, the nightfall that they have to get on เป็น through. ดีว่ะโป They โน are เฟก blinded แม a น little โป bit, โน and a เฟ lot ก of those duels together as a team, in amongst the mollies, in amongst the damage. And the trades coming through from DRX. เที่ยวอด Give 13 it a ศูน good ย์เลย crack สั at ตว์เอ้ย the end for the 1 versus 2. เอ้ยอะไรเนี่ย And ไอ้ I เหี้ย was อะไร kind เนี่ย of looking at the มึง availability วิ่งกัน of เลย utility. Marco had the paranoia, had the dark cover, come online at the right time for a little bit of added protection Find you. on towards freeing. But that's just 1 out of 6 to tie things up here as DRX. Anything extra for Talon just secures a lead. And now as this Viper's pit is online, you don't have a dimensional drift to be able to try and figure out where it is, but you do have a lot of this utility that you could try and toy with pushing freeing back. I'd say ill-advised. เอ้ย It's going to be at least a re-clear of rubble. Gunman trying to jump peek here for them. Prowler going to be sent. As pink shells can be let loose. Paranoia is going to be exchanged. ไอ้ Primi เหี้ยอะไรน่ะ swinging out of this smoke here. Let's get noted by the Prowler. Potentially saves one of DRX กูล่อมันไปแล้วกูเสียมันไปแล้ว players' lives. แม่ง as บอดลง Mako ไอ้เหี้ย down ปัญญาอ่อน 28. Slowly drifts his way back over here onto the A side. เอ I อ feel like with เหี้ย that pit over at the C site that it is setting up for an A ending. Look at the lurk from Jit Boys. Okay, now taps the door. Does that make you feel like it's a bit of a B split? เอ though, อ with YouTube that แม่ง door แม่ง opening? มาโปรโมทไอ้สัตว์งงเลย Potentially, but for now, they do have Flashback in position to try to watch that B main entrance. 30 seconds left. Gunman, however, starting to rotate back around. Is what? Disgusting. How's he gone and got that? Still guarded, trying to shuffle them forward a Forward, minute. Remaining. And against Ty, Bond. he's just such an absolute beast. บอล He's got his knife มา out. ดิน้อง The dagger into the heart is not going to kill this Yeah. monster. He's immortal. It's a 4K from Ty. And it's 7 rounds now on the attack for Talon. This is absolutely ridiculous to come out from him. I mean, I see a dark Oh cover my go towards God. the tower at the B side as well, and it does make you feel like it's going to be a bit of a B split, but that's just a pre-fire. He had no business in winning that duel as absolutely ridiculous, but it's not even just that. It's the follow-ups from him. It's the right positions. It's the right angle isolation with the team covering all the other angles as well. He's just individually having a map here, maybe even a series here today.
It's time to shake up the rookie of the มัน year พอบอดไว้แชท conversation. มันพอบอดครับ Primi trying to overstay on that paint shot once again. This time the shots end up going wide. คนดูเยอะแล้ว Knock down to บอดถ้าแบบ 40 HP, มันสแปมแบบสแปมอ่ะ Not to be หรือว่าแบบมัน overly ปล่อย concerned แบบ about that. อะไรมั่ว Kalua ซั่ว now 40 ยูทูบมันจะแบบ onto เช็คเว้ย Oh, they don't B know. แล้วบอล side. เช็คมันจะเป็นอย่างเงี้ย Don't know, maybe a sneaking suspicion, but the Smart players on as a C ball. certainly no idea here at the moment. Spring playing back. Kalua playing it patiently, now striking, swinging. Oi, Doesn't quite manage to collect the kill, but still does get good damage onto the enemy โอ้ Viper. ยเฮียอะไรวะ Dice is going to be waiting for that approach. Kalua locks down Waterfall. And for all the thrifties that we saw on Bind, it seems like DRX had hit their daily quota. And Killua. สวย Not going to be able แป๊ to บ find นะ an ace. 4K going to be good enough, and Talon, they are just running away with this map. Finding the gap in towards the B side on an eco is great and all, but imagine if they had found that on a rifle round and how much of a just kerfuffle that would throw into the comms and comp with DRX. I really need to see them pick up the slack on this defensive side because it's similar to Bind. They're not really shaking things up on that defensive side. It's copy-paste time and time again with a couple of these utility bits. We haven't even seen the C's need combo really over towards A that they're going to attempt to do right now. Not playing the ฟันไม่ strengths to this ฟันไปแล้วเนี่ย composition ฟัน that ไป they're 5 running in แล้ว with. ไอ้เหี้ย Crew's โว้ just ย going to be เอ้ย aware. I mean, they're not even going for it. Just haunt. This is going to be a bit of a โทษว่ะแชท speedier C scale up for Talon. Oh, yeah. Spring pushing forward here into the smoke. Looking for the Oh, jump. Does manage what to come the away with fuck? two. That's better. แม่งเมาสโมกี้ไปหมดเลยโอ้โห That completely เออ shuts เปิดเป็ down นแค่ this ผู้ติ take. ดตามแล้ว It's a nightfall out as well. So now ขอโทษนะ Talon's แชท trying to ขอ go อนุ on ญาต a กัน pin ไว้ and ก่อน get นะ slotting across. Not spotted here for the moment. Right as Cruz tries to go for some util. He'll lose his head. And this time Kalua cannot deliver the goods. So cleanest round. Granted, there's not much to choose from overall. Here from the side of DRX, they will get themselves a second round win. ไม่แล้วมันทำไงรู้ป่ะกูยังไม่เคยทำเลยเว้ย To get to 4 to even really have a hope or a glimmer of a chance. I mean, the kind of questions that I say right now is, are they happy enough still, you know, Termi and such, in not using a timeout here in this first half, because then you just leave Talon to call them for you in the second half. I mean, that round gives you probably a sigh of relief that you've got another one on the board, but you really need to be angling for the next 2 rounds as DRX. Rifle กู rounds ไม่เคย here เจอเลยกูไม่รู้ทำไงอ่ะ for number 11. มันทำไงอ่ะโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย Some early damage there on a Fring. Has regen shield behind it. As little flashback. This time they're sussing out the movements here of Kalua. That's why I talk about the last time was an eco, right? Oh, Fring, great Oi. movement. Gets a transfer there on the Jit Boys as well. Once again, shut things down. Rips across these thorns a bit. Eats a little bit of damage. Value of the operator for Primi, not able to find the opener on the C line. เดี๋ยวพักแข่งเดี๋ยวกูทำพักแข่งเดี๋ยวกูท Just 5. ำจะเปิดมาเดี๋ยวจะเปิดแบบผู้ติดตาม Given any angles คือ with the ผมจะมา refresh อ of ธิบา the ยนะค smokes รับ over ว่า towards ทำไม C. เธอมีไม่มองหน้าโปรสเลย เพราะก่อนเริ่มโปรสบอกขอจัดนิดหน่อย แต่พอได้ดันจัดตูดเธอมีแรง Find เกิ some น more ไป value. And ไม่มองหน้า nice นั่นเอง with the ครั no บ scope. I mean, it's bold Well, there Majaya. from Primi, but given the game state, what really else are you able to do? DRX find their first consecutive round win. Last round of the half now, so DRX as well surviving with the necessary numbers to make sure it's not a massive reinvestment as well. Have all of your weapons that you need to maximize your chances at making this an 8-4 recovery of sorts. And ultimate-wise, you don't immediately have to contend with a dimensional drift from Primi that could open up a lot of opportunities for them. He's 2 away, so we need a kill and an orb. Not even given the operator here for this C little peek. That's Jit Boys. But it's the scaling up towards this B side as well to remove this Vice utility, to give yourselves just more options a little bit later on. Loving the quick adjustments from Talon. Recognizing just similar things time and time again. มาได้ละ Attempt at a season aid, but unfortunately it is the Yoru. Get some damage to him though, 56. Nade over towards Mako's position. Now repositioning here at top rubble. TP forward into ไหนเช็ค trade. ไม่ต้องเช็คน่าได้แล้ว Maybe a bit of space open up there, but Jip Boy's going to be noted on the Come lurk. on. Mako here at top rubble, able to find the one. Dean. Re-swings around the back. What? Somehow, No, wait, huh? not killing. เฮ้ยพี่ดีมไม่ตายได้ Cruz ไง has อ่ะ actually win that fight back, but now it's Primi by himself. What? Trying to make พี่ this ดีม another 9 and 3 half. 17 HP, almost certainly makes this impossible.
In fact, now he's been spotted. Yeah, he's got a player there. 90-degree angle on the โอเค left. โอเค So มาโฟกัสเกม 8-4. แชทผม Best possible recovery available to DRX. They managed to get there. But again, these pistols have not gone their way except but once. Yeah. Some late awareness and recovery from DRX in this one. Do like the repositioning around rubble for them. Need to see how the showstopper misses. I mean, sometimes that rocket is just weird. It's a little bit broken on this map. Yeah. But anywho, 8-4. I mean, you'll take that as DRX. Oh, You're definitely going to need the pistol and a good successive start. Maybe even the bonus round like Talon was able to do. But it just feels like they're on the back foot. Just not able to really get a firm understanding on this defensive side on what Talon is throwing your way and on the switch up as well. A little bit behind the curve. I'm expecting these questions to still come out from Talon. I'm expecting them to try and maximize and the squad. So you really need to be digging deep as DRX แล้วมาโดน on ลำ this มันมา side. ปล่อยเว็บบ้า A ยัง little ไม่ bit สแปม behind แบบ the times. 10,000 น่ะส้ม It ตีน feels like currently. แน่จริงมึงก็มาดิ Especially behind Ty. ไม่เอา That's พี่ for sure. อย่าพี่ผมกลัวสรุปไม่ควรติดตามแล้วสแปมกูยอม Talon still in such a strong position, and it feels like if they can just secure this pistol, ไอ้สแปมเป็นคนติดตามที่กูร้องไห้นะปาบีเลไม่ได้หรอจัดไม่มันคือแบบจัดมาเป็นแบบ follower only ละจัดไม่เคยทำเลยนะเว้ยจัดไม่ชอบเลยหรือปะแต่มันต้องมีคนเล่นๆแบบนี้เลยแบบนี้ด้วยเฮีย With the way that they've been performing in this map and the last map as well. วันที่เจอไปยังพูดไปแล้วแต่ยังไม่อยากพูดอีกขอโทษนะทุกคนขอโทษนะมันหลุดไปสักกี่ราว3 ราวนะ But we do get ready indeed for this half, this all-important pistol round. And it's the 4 rounds back over on Talon. โฟกัสลุย Liked it on bind. They're liking it here. Two frenzies trying to make a go of this here for the side of DRX. มันคือบอท DRX เหรอไอ้ DRX มันปล่อยบอทเหรอ Not sent yet. Does get held on to. Skate crash makes its way over into the defender spawn for Primmy. ไอ้เย้ย Themselves into a forward spot. They might just still be able to go for this seat door crunch. สัตว์ Cruz is in position. มึงกลับไม่กูโฟกัสนะดิ Blast pack forward. Hyunmin dead on the entry. Jit boys hold เด็ the ดสวย door. ไอ้มาโกโดน Into the corner trying to stay alive. โอ้โหนี่มันแข่งนะแข่งนะมาโกแข่งนะ Quickly and just like that, it's a 2-player advantage with no damage suffered here for Talon. Yeah, the plant can go down for DRX, but you just don't have the numbers. And as you mentioned, the Thorns are there, and your Omen, Marco, is dead. You can't get in front of it. Now you question, is anyone actually on the site already? They're pretty much about to be. แม่งโดนบุกไอ้เหี้ย Been away there at that door, ready to break it at a moment's notice. DRX calling to pump the brakes here. ไอ้หน้าหนัง Slow things up. It's just the numbers again from Talon. They are maximizing their chances throughout these duels. Not going to give options to DRX to be able to catch a member off guard. Back to B. Pack mentality. This is swing out. Flashback. Oh. Able to find two. Free. Able to find one. Tries to สวย get จริ it ง in with an opportunity, but now it's all on Fring. โลมันโล 36 health. Has a spike in hand, but it's a high load to try to break. Gets a dink on the Primmy. จีนขอร้อง And he's going to be tapping the door and trying to bait them forward here. Finds the first, spots the other, but the time is just not going to be there. Actually trying to stick for this one. Well, it's going to be up and over the โอ้ย top. ไอ้ Good จิต boys. โมเมนต์ไง A solid สวย attempt ดิ to bring. Kind of just ไอ้จิต misreads บอก it. พี่ Maybe he can ชิ get away ว with the ๆ plant. Had he played forward, try to just maybe get some shots across in the poison orb, who knows, but it's still another pistol to Talon. Yeah, Jet Boys แล้วกู just ดูทางแล้วส 1, เตต 2, กูยิง 3, ออก and กู then โรคจิต peek เหรอ on เอ้า out เซน when that spike plant's about to go. ไอ้ It เหี้ย is จะบ้าว่ะ nicely เหี้ย done. กูจะ He บ้า gets จ a ริง bit close at the end. I mean, Flashback maybe jumped in a little bit too premature. But I do love I did the about call signature again fromครับ Talon on that pistol. 4-1, retake A if they go there. If not, take the duels, pivot accordingly. ความดันขึ้นเลย Sensational work. Well, Primmy once again having a little bit of a rough go early, but Haunt gets an immense amount of information. Plenty of reveals there. As the triple push out of B main. เดี๋ยวสักพักนึงผมเอาออกนะ1 ชั่วโมงนะ Quickly piecing ผม things ก็ไม่ together. ชอบ There's ไอ้ no ตั้ง shares behind ไอ้ this เนี่ย one. It's just going to ผ be มไม่เคย classes ตั้งเลยเว้ย and แชท Primmy does manage to gate crash out towards ผมไม่ชอบเลย backside. ตั้งแบบ member only หรือแบบ follower only อ่ะแต่ขอโทษนะหวังว่าเข้าใจกันนะครับ Swing out. Gonna be some damage dealt. ผมไม่ได้ทำเลย member only sub only อะไรเงี้ย Was able to avoid the first and the second shots. Flashback trying to hold the line here around the back flank. Does so. Another headshot on the tie. Puts him to 35, and suddenly you have to be questioning if this round is in fact in Talon's hands.
Estrella trying to hold the revolving door. Whoa! Has the spray down. 2 kills for him with the classic. Simmon not quite able to make a go of it with the Marshall, but the Guardian will be recovered. And there's that thrifty magic that's been lacking since Bind. I've seen a little bit of that story before, that's for sure. Still feels like DRX have to read all of the contents instead of just the blurb here, though, because they still do trail a bit, but that is going to reset things as far as Talon are concerned. Back to the drawing board on your back foot. A very big opportunity for DRX to start to get in this map, really. Look for a couple of those guns at the end there as well, try and maximize your own economy. It's going to be the full eco, essentially, to come through from Talon. Just the sheriff for Jip Boys, and that's even just removed. Yeah, just baited by the haunt. 600 อีโค 50 Big push forward here. This outlaw good. Collect. ลุม Trying to clear the corner. So quickly there. They have this pincer out from B main as well. It's a great little strategy from Talon to ensure that they find a punish. เช็คหน่อยนะเช็คหน่อยนะ Also, not at risk. Not so much. They pile around the corner. He piles up the bodies. กระโดดมาเส้นเดียวกันเลยเฮีย The steel guarded online now. ND It's DRX getting within 3 rounds as they just need to deal with Cruz. Yeah, Captain Cruz just going to go down with the ship here. You would assume flashback. By the way, it's picking up the steel guard and going into the next round. That'll be the rifle round as Talon too. So if you want to have a get to the choke point and pop and explode play, that ultimate is kind of one of the ones that you do want online. Well, for sure. And you do have Ty, who's 1 away from having a showstopper, which obviously steel guarded. Not going to do much about that. แม่กูรู้นะมึงแผนสูงแม่ Oh, he does take out Hyunmin though. So that's going to be 1 gun removed. แม่หวังผลเรียกยอดซับรัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยม silver lining there for เครื่องหมาย Talon. สี่เหลี่ยมจัสหัวถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัส That's a medium success. ไม่เป็นไร This a little bit less. มาบายเรา You could say, well, at least they did beat 1 by 1. That is very true. But I feel like that's the wrong team we're talking about in that sort of scenario anyways. We'll throw that under though. Talon now, gonna have those guns back in possession. เขา We'll be opting for a bit more of a rubble contest. Look at this. They got the numbers. จัสครับเสาร์นี้มาทีม ROV ทารอนไหมครับบิ๊กแมตช์เลยเปิดสนามเจอแชมป์เก่า เสาร์นี้กี่โมงครับผมต้องเดี๋ยวนะผมต้องไปดูตาราง RV ก่อนนะครับเพราะมันต้องขอด้วย Understand the elevation based on ผมไม่ช่วยแล้วผมสำนึกร้อยนะครับนะแต่ผมยังไม่สัญญานะเพราะมันมีโคมมันมี VCTV Pacific ด้วยครับนะต้องรอดูด้วยวันเสาร์ใครจะแข่ง DRX losing Marco time and time again on วิทารอนก่อนไหมครับกันขอยังไม่เจอครับโซโล่ They find this kill. DRX pivoting over and Talon reading it incredibly well. แล้วแฟนเจอไงรู้เลยว่ามีอย่างหน่อยก็มี Flashback. The glimpse. He challenges for that fight. He is in deep now. Primi getting ready to swing around the side. That is going to be the unfurling of DRX here in this round. So Talon, barring an ace clutch from freeing, they're going to get up to double digits. That's really good calls, really good awareness. You remove Marco from rubble, you reset, you pivot the players over towards the seaside on the expectation that that's exactly what DRX are going to do. Falling on the back of some tendencies here. แหมมันเสียแบบ all of your researchers Talon เริ่มผมโมงหรอคู่ทารอนคือเรายังไม่รู้ว่าวันเสาร์ว่ามันจะเจอคู่เลยเจออะไรไง from freeing in the ก็เลย end จะไม่ชัวร์ครับ Flawless holding on to everything ไอ้เจ้ากูถามวันนี้เขาจับมือกันไหมไม่จับครับใน cross start to see the light at the end of that tunnel for Talon you'd expect here in this upper bracket run couple more rounds to go some access into some ultimates now as well and you start to get really worried for DRX when you're feeling the pressure มันมีอันตีแต่เราก็มีอันตีรอบนี้มา back to the little pistol stacking of 4 towards the C site and just the 1 in Jip Boys over at A same util set across the map couldn't get the orb contest outside of A so it looks like this time it might be for C as Ty not going for it quite just yet seeing if anybody falls into this trap. Is getting closer and closer. Smoke dissipating. Hi there around the corner. It's a spot. Wins the fight. Or be damned. Doesn't need it. Risky to try to send it with 38 HP.
Looked like the Prowler took a couple of crucial bullets. Gets them slowed up here for the moment. Sees in towards drop. Does get a grab there. For me, able to get away from it. Not got a lot of access for any protection on the site though for this post. Mako spotted, repositions here towards top rubble, but there's the haunt ส for วย Gale. กุดวัน There's the clear out from Jit Boys. คุ้มอยู่คุ้มอยู่ Swinging out of stairs. Seal เปิด Guard ไง now มัน going to ไม่ be มีอะไรเปิด invested. สวนมันไม่มีอะไรเปิดสวนสวย Weapons คิ taken ว away. Classic in hand here for Hyunmin. แบ็กไซด์ Free ตัว tucked in. เฮเว่นตัว Top แบ็กไซด์ตัว of this row. เฮเว่นตัว It's not recovered. Oh, but of a crossfire setup, they're able to find the first, but can't get the spray down. And Jit Boys from around the back. He's got the closeout. Talon ไปดิ so close that they can taste it. 2 more rounds. They're keeping themselves in this upper bracket and sending DRX down to the depths. Oh, they are smelling the success here. That is for certain. Another buy round, of course, for them. Just methodically together as a unit. Always together, always with the trades, always with the right players at the right position on these flanking spots as well, it feels like currently. 11 rounds achieved for Talon and a timeout called from DRX โอ้ here. This has to be the turning point for you guys on this. เดี๋ยวให้ทำมาว่าเดี๋ยวให้ทำมาว่ายังไง It's a pretty big deficit from now to try to run this one back. Saw them get up to 9 on Haven. That was the most that they could โอ้ muster. my god และฟอสแบบเอาละโจวี่สั่งก่อนฟอสเก่งอยู่ฟอสเก่งอยู่ฟอสแบบ Team performance. Players กู who have ไม่ been ต้องกดไทม์เอาท์สักการ so consistent for them. ฟอสเก่งอยู่ Mako having a rough go. เฮีย Seemingly peaking in the first map, not being able to find that same form. It is costing them dearly. เข้าแชมเปี้ยนทีมซื้อสกิลเลยเหรอมันต้องอีกเกมหนึ่งครับฟอสบอกกูไม่ต้องฟอสกูชนะมึงได้เย้ย conversions as well. They are very rapid together, all switched on. They are and have been the real deal. มาอุ้ยสัมภาษณ์น่าจะ Feels like a lot น่า of จะเอา this เรื่อง is อยู่ gonna นะเว้ย be กูไม่รู้ว่า leaning กู on ไม่รู้ว่า flashback with the Steel Guard and try to bring the weapons down to parity. แชมเปี้ยนเดือนไหนครับเดือนหน้าครับแชมเปี้ยน Phantom and a Sheriff for flashback. ทำไมหน้าโค้ชเขาคล้ายกัน Right around the map, wrong spots. If there's any sort of A rubble contest that Talon can throw one out to draw your attention over towards that A site. Got to be a situation as well, though, for DRX that they cannot วันนี้ just ได้ sit ชนหมัดเหมือน pretty กันไหมไม่ได้ and ชน wait. ครับผมอย่าเพิ่งพี่โอเคอย่าเพิ่งโอเค Get all this A rubble control. DRX CHOKED on 100YEARSOITL Swinging around the outside of the smoke here, trying to see if he can disrupt them, and he โอ้ can. ย Finds คิว the นิ่ง first. ไปราชาวีเมนกูนิ่งไป Information นิ่งไป already นิ่งไป on their heels are the remainders of ตัดเล Talon. ยไม่เหมือนคลิปยูทูบเลยอ่ะไอ้นี่ไม่เอาไปตัดอ่ะ Little flank angle. That means the Steel Garden is now out of play. Spike planted. Same for the pit, the 2 tools that we would really like to try to utilize to swing around like this. Hola, señor. Hola, police. Time thinking about how they want to get through this one. Backside Getting the tree 3 for free. It's all players from DRX stacked up at backside. Swing out. Quick peek from Hyunmin, able to find one. เฮียมันยืนดักแบบยืนดักเลยอ่ะ Stopping that angle approach here. สมองนั้นหายนานจังวะ It's Mako คร swinging. บ Double face, however, คร is บ there. And เฮี it's going to be ย couple มา on ดิ 3. จิตบอย with กระ the โดด other. ยิงจิตบอยกระโดด The timeout, not able to find it. Time getting close, but just enough. โอ้ As that is the defuse. Oh my Found god DRX. Oh my They god need 6 in a row to Yeah. try to take this now into overtime. Close, but not close enough. You got to be kicking yourself, Holy DRX. You're fuck. thinking that 3 versus 4. There's silence in the site. You're setting ไม่ความ yourselves เฮี้ย up เลย for คืออะไรรู้ป่ะ the แม่งดี maybe ฟิวคนหนึ่งอีก holds. 2 คนวิ่งหนีอ่ะ There's some แม่งระเบิด utility แน่ there. แม่ง There's ระ just เบิด the แน่ไอ้เฮี้ย shots. อะไร It's วะ always been โอ้ the จิ้มมันทำได้ไงวะ crosshair placement of these Talon members. 0.25 to get the job done ไอ้สัตว์เอ้ together ย as a unit. And it's a colossal force at the moment. Talon, Not ready yet. 6 series points. Crunch attempt outside of C. Scaring DRX back. They're able to avoid it. Tap at the door. Boys just making some noise. คนแก่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการกู้ระเบิด DRX maybe looking ไอ้ to เหี้ยกูเจ้าอ่ะ forward here.
towards B. Prowler quickly going to get cleared out. Just the one weapon firing off, but already you've got the call to try to reinforce this position. Double push up towards upper. You can try and look for an avenue for the steal. That's the timing at C-Mount. They spotted him. Cannot get those shots woven through. Cannot be sneaky enough. Ty collects them all the same. Bring now forward onto the A site. Can give them a hit in the post plant, but the dimensional drift is online. The Nightfall is there. Gonna have to use the pit here as freeing. You need some protections, and your team almost just needs to stay around the site, establish a couple of crossfires together. Just the one player. Estrella out towards Rubble. Shifts over to Trey. Dimensional drift now goes through. Primi looking to get all the info for him, and that is going to be the Nightfall. Connecting on the two. Showstopper out. Hyunmin does manage to make that bank right off the top of the box. Finds Kalua. Primi at the same time exiting. Gets rid of Mako. Shit Boys now with everything to do. God, he's going to be dinked right through the corner. And taken down to nothing. To the K, not even really mattering at this point. Fring will drop the pit. Looking for the closeout. Will be able to find it. DRX able to hold on by a thread, but still needing 5 rounds consecutively. A slight investment from them with the pit, but such a successive factor for them in that round, a required one. They weather through the dimensional drift and the Nightfall. Hyunmin uses the showstopper. That one apparently works instead of one that explodes at your feet. So, just showstopper things. Yeah, it's just 1 out of 6. It's still a marathon to be running here as DRX, though. You still got to be balancing out and surviving with a lot of members and keeping a bit of this control in your economy too. If you can win this round, you've still got another attempt at a buy from Talon next as well. A ton of pressure here. Spots him. They're ready to just stay out distracted. There is the clone to lead the way to block the bullets. They get away pretty much scot-free. Another great early advantage here as Flashback just tricking the wall. Pops at B, but cannot really stick around. Jit Boys just trying to backpedal. Whoa. Chill. It's going to be a good amount of damage out here on device. Flashback holding flashed out though. Cognizant of this in such a surprising way is Talon. It's a great read. Once again trying to fight forward, but takes a bit more damage than he pushes out. This paint shell going to be lobbed in. Mako. Oh, the K down to 1. Flew a little bit faster to try to save their lives. Estrella need to do so much, but he cannot make it happen. The defuse is there. Talon have got it done. 2-1. They sent DRX down to the lower bracket. They're keeping everything in their own hands here. Oh my God! From yesterday's victory against Longship Red Force to today's against DRX. This team that we hear be very vocal about making it to Champions 2025 are one victory away from having that opportunity to getting to the biggest global stage of this year. ดูชนหมัดไหมเชียร์ cathartic feeling. เชียร์ What a victory ชนหมัดไหม for Talon. The pride of Thailand holding their heads high, looking electric, taking down the #1 seed from the opposing group and doing it in fantastic fashion. Oh my God, Frost. No, they're looking great. Yes, sir. Yes, sir, Bonnie. Just a team that is accelerated again throughout the group stage in this stage of 2 into the playoffs yesterday, today. They want to keep this ball rolling. They absolutely do. Oh, and still not done yet, though. Talon, they need that last step, that final hurdle to jump. If they can get over that, get into that top 2, the champs Paris will absolutely be theirs, and potentially even the Pacific Trophy alongside it. We're going to send it down to the stage now with Jen standing by. And see you in Japan, Talon. Hector, you know I like to stir shit up, right? Anything you want to say? Oh, that's me that stirs shit up. Oh, that's nice. No, I just had an intimate moment with the Korean fans, right? We love each other, so this is how we show it. That's it. Congratulations. Yeah, that's cool. Yep. The job's not done. All right. We still have to win one more, I believe, in order to qualify for champs. Yes, sir. That's going to be ก็ tough. ไม่เท่าไหร่ easy จัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม cross ปากโด Quietly hoping T1 wins. However, I'll be completely honest.
we always here root for the best for PRX, so we'll see what happens. Yes sir ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับศิลวินขอบคุณครับผม 5 ด็อกไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนวะรู้กันอยู่5 ด็อกไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนวะรู้กันอยู่ ไอ้ชนะมันจะมีเฮเตอร์มาได้กูยอมใจมึงวะน้อง 있냐고 했더니 방금 แปลเดี๋ยวแปลให้นะเอาแปลของพี่ทีดูก่อนแล้วกัน เป็นไงบ้างไอจัสวันนี้ลูกค้า 가까워지는 เยอะ 그런 ไหม 경험을 วันนี้ลูกค้าเยอะเลยครับเฮเตอร์ซื้อเยอะเลยอะดิวันเนี้ย วันนี้ดูทรงเฮเตอร์ซื้อเยอะเลยอะดิ 아직 또 해야 할 일들이 많이 남아 있잖아요. 챔피언스에 가려면 도쿄에서 이제 한 경기 더 승리를 해야 되는데 다음 경기 T1이 솔직히 개인적으로 이겼으면 좋겠다고 얘기를 하지만 피부렉스도 응원한다고 얘기를 하면서 쿨하게 이렇게 떠나주셨습니다. 자, 그리고 오늘 승리를 거둔 탈론의 크루즈 선수 만나보도록 하겠습니다. 승리 축하드립니다. GG congratulations Cruz. Now, first of all, you guys are heading over to Tokyo. How proud are you of yourself and also ได้ไปญี่ปุ่นรู้สึกไงบ้างคะแล้วภูมิใจในทีมตัวเองขนาดไหน 티켓을 거머쥐게 됐는데요. 너무 팀도 자랑스럽고 스스로도 뿌듯할 것 같습니다. 소감부터 นี่ 들어볼게요. เจอเปเปอร์เร็กซีฟโลตัส Like I ช said, น I'm แม่ง just เล really ย glad โอ้ถ้า that จะเป็น we น่ากลัวเป็นเล็กอะ We put in a lot of hard work. I put in a lot of time with the boys, and seeing them play from day one until now, it just makes me feel very proud. Let's go TLN I don't really mind that we're going to Tokyo. Obviously, it's a good thing. I'm ครับ happy about it, but it's all about like the work that we put in, and it's actually translating. So I'm really glad. And like Hector said, job's not done. We still have champs to go. So it's gonna be fun, and hopefully we'll show our best performance there. ก็รู้สึกดีนะครับที่ performance มาออกมาอย่างนี้พวกผมทุกคนใส่พลังงานใส่ energy ใส่ทุกอย่างไปเยอะมากๆครับแล้วก็ดีใจครับที่มันได้เห็นบนสนามก็ภูมิใจในทุกคนมากๆที่ทำมาได้ขนาดนี้เราได้ไปญี่ปุ่นแล้วแต่ยังเฉยๆอยู่เพราะว่ามันยังไม่จบเราต้องไปแชมเปี้ยนครับมันคือรายการเดิมครับไปญี่ปุ่นคือรายการเดิมแต่มันคือแค่รอบชิงครับผมรอบไม่ใส่ไม่เซมิไฟนอลกับไฟนอล What were the talks before the match? What was the mindset? หลังบ้านคุยรายการก่อนจะแข่ง เห็นกันอยู่แม่งแข่งมา10 ปีไทย5แม่งไม่เคยได้แชมป์ที่อะไรเลย ครับพี่ชาย So I just ครับ told เก่ง him มาก just try to keep the energy up. I เก่งมาก was trying really hard to just lighten up the mood. We just focus on the mood, and we know how to play the game. Let's just not kill it when we're down. And I think that really hyped up the boys, and they pulled through, and I'm really proud of everyone. ก็หลังบ้านหลังจบแบบแรกก็เอาจริงๆก็คุยกันแค่เรื่องอารมณ์ครับผมเรื่องการควบคุมอารมณ์เนาะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเก่งเรารู้อยู่แล้วว่าเรายิงได้เราแค่ต้องเก็บอารมณ์ให้มันดีแล้วแค่คุยกันบัฟเรื่องอารมณ์กันแล้วก็크루즈 선수도 스스로 이 팀 분위기를 위해서 많은 노력을 경기 내에 해줬다고 얘기를 하고요. ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปแชทเข้าใจไหมมันเก็บอารมณ์ยากครับไม่ได้พูดมา2 อาทิตย์แล้ว 분위기에 집중했던 부분이 또 굉장히 잘 통했다고 얘기를 มึงเข้าใจเขาหน่อยมึงเข้าใจเขาหน่อยเขาอุดปากมา2 อาทิตย์แล้วนะเว้ย 또 크루즈 선수가 축하한다. 드디어 DRX มัน2 เกมแล้วอ่ะมันเหนื่อย มัน 얘기를 해줄 만큼 ไอ้เหี้ยมันเหนื่อย DRX 상대로 ให้มันหน่อยเถอะกูได้ตังค์กูเอาด้วยขอบคุณครับ 탈론인데요. 크루즈 선수한테는 특히나 좀 더 의미 있는 승리가 그리고 어떤 감정인지 들어보고 싶네요. Congratulations, finally you get to beat DRX. I mean, the head-to-head record in Pacific was 5-0 DRX up. So what does it mean to you to finally be able to beat DRX? รู้สึกไงบ้างคะที่คุณได้ในที่สุดล้ม DRX ได้ I'm really glad that คุณแพ้ DRX มา5 รอบแล้ว that I proved that I could bring the team where I wanted to in the beginning. It's been a long ride, and we finally beat them once, and they are a really strong team. I respect them a lot, so I'm really proud to win. ก็ผมรู้สึกดีมากที่ผมพาทุกคนแล้วก็ทุกคนในทีมเล่นกันเต็มที่จนมาชนะ DRX ได้ DRX เป็นทีมที่โหดมากแล้วผมให้เกียรติเขาเยอะมากนะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่กวาดมาโคตรใหญ่ได้ คุณว่าไอจัสพวกกูอุตส่าห์วอร์มรอหลังจบแบบแรกแม่งให้ไอบางไปหน้าถั่ว เฮ้ยเดี๋ยวมึงมีอีกทีวันศุกร์เดี๋ยวมึงมีอีกทีวันศุกร์แล้ววันศุกร์พวกกูแข่งตีเฮเตอร์ Thank you, Cruz. I'm gonna let you go now. GG's. GG คนไทย5 คนไม่เคยได้เลยคาบเฮเตอร์บ้านจนจะด่าก็ด่าไอจัสเอา
ปล่อยเขาไปครับไม่เป็นไรครับคือเรารู้กันไม่คือแชทเราชนะไปแล้วอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะ Congrats Talon victory bro ใครจะ finally ยังไงไม่รู้ผมดูครั้งสุดท้ายก็5ไทยตอนพี่อกกลับมาดูอีกทีก็5ไทยครั้งนี้ตอนมีต่างชาติมาผมหยุดดูเพราะคิดว่าไม่น่าโดนใจตามนั้นครับบังจูสก็มันแล้วแต่ความชอบครับคนเราเนี่ยแชทคนเรามันชอบทุกอย่างไม่ได้แล้วมั้งครับคนชอบกัน กู ไม่ อ ได้ ยาก เนาะ เกลียดไอ้พวกชังชาติมึงดูไอ้จัสขนาดเป็นบางยังเชียร์ไทยเลยบางหัวใจใดครับ Let's go แปลฟอนต์เหรอเอาแปลของฟอนต์หน่อยแปลของฟอนต์หน่อยว่าแต่พี่ซื้อโรตีไหมครับใส่นมเยอะๆไหมใส่น้ำตาลไหมพี่ชายใส่ดิเดี๋ยวไปดู3ช่องอื่นด้วยเดี๋ยวแปลของฟอนต์กันนะแปลของฟอนต์ไม่แชทให้ใครดูหลวมๆเดี๋ยวกูโดนจุงนะเว้ยไอ้เหี้ยให้เขาหน่อยเถอะไม่เป็นไรหรอกฟอนต์อยู่ไหนวะเดี๋ยวไปดู3ช่องอื่นด้วยนะช่องไทยแล้วก็ช่องญี่ปุ่นนะเดี๋ยวผมไปดูด้วยนะอันนี้สัมภาษณ์ฟอนต์นะครับไม่จัสมันยังเหลือกำแพงวงขนาดใหญ่อีกหนึ่งจัสมันคือ PRX เราต้องทำได้จัสเชื่อมั่นไว้ก็เต็มที่มันก็ต้องลุยเป็นขั้นเป็นตอนแค่นั้นมาเอานี้กันนะ Hector Hector you like to stir shit up right anything you wanna say เจอพวกครูไปดิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังกัดไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโค้ชฝรั่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์อินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนไทยจะไปหอไอเฟล อันนี้กูยอมว่ะเขาบอกว่าเฮ้ยฟอสได้ข่าวมาว่าคุณชอบแบบชอบสร้างเรื่องนี่จริงไหมกูเหรอที่ชอบสร้างเรื่อง just had an intimate moment with the Korean fans right we love each other so this is how we show it น้ำตาจะไหลกว่าจะลุ้นขึ้นกว่าจะชนะได้ถ้าได้ไปแชมเปี้ยนกูขอโดให้จัส10,000แต่จัสต้องถอดเสื้อสตรีมทารอนนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจังหวะชุลมุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเห็นนมสตรีมมือนัมเบอร์วันจัดไปฮาฟ quietly hoping T1 wins however I'll be completely honest we always here root for the best for PRX so we'll see what happens all right thank you no problem well the interview was for crew ก็ได้ข่าวมาว่าคุณชอบสร้างเรื่องแบบชอบไปชวนทะเลาะกันหน่อยนะฟอสผมเนี่ยนะชอบสร้างเรื่องทะเลาะผมพูดแต่ความจริงครับแต่ก็แบบที่คุณเห็นนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนเกาหลีคนชอบบอกว่าผมไม่ชอบคนเกาหลีแต่คุณก็เมื่อกี้เห็นได้นะครับว่าผมมีโมเมนต์กับแฟนคลับเกาหลีนั่นเองเราเชียร์เราแฮปปี้ด้วยกันผมเหรอที่เป็นคนชอบสร้างเรื่องแต่ก็นะครับก็แล้วแต่ว่าคนจะคิดยังไงไอ้เหี้ยมึงคิดดู แล้วก็เกมหน้าก็ไม่เจอT1ก็เป็นเปเล็กถ้าถามจริงๆถ้าถามว่าผมอยากเจอใครก็รู้ๆกันครับก็คงเป็นT1แต่ผมก็ยังไงเชียร์เป็นเปเล็กอยู่แล้วนะครับก็2ทีมนี้สู้เต็มที่แต่ว่างานของพวกเรายังไม่จบเราไปได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็จริงแต่ยังไม่ได้ไปแชมเปี้ยนต้องไปแชมเปี้ยนให้ได้ครับชอบดันเอากูประมาณนี้ไอ้เหี้ยฟอสบอกกูไม่ได้ชอบกูรักคนเกาหลีกูแค่ไม่ชอบไอ้เทอร์มี่แค่นั้นแหละกูรักคนเกาหลีกูชอบประเทศเกาหลีไอ้ฟอสบอกกูชอบเลยไอ้ฟอสแม่งพาไป next level จริงนะเว้ยมันรู้อยู่แล้วครับมันเหลือเจอT1มันน่าจะง่ายกว่าเป็นเปเล็กอ่ะมันรู้กันนะมันเลยบอกแล้วอยากเจอT1ไหนไปดูช่องไทยไม่แชทไปดูช่องไทยไหมดูนี่ญี่ปุ่นไทยนี่ดูซ้ำได้แต่ไม่รักกูเลยแป๊บนึงตีดีก็เนี่ย3ก็แปลให้เนี่ยจีนกันได้ไหมจีนก็ได้ดีมึงนี่โอ้ยเดี๋ยวโดนเหลืองครับพี่ชายนี่ดูกล้องแต่แบบนี้ยังไม่ท็อป4ใช่ปะท็อป4แล้วตอนนี้ท็อป4แล้วครับมาคิโลนี้คีโลเลยนะพนมลัคกี้ครับพี่เฮ้ยไม่น่าถามหน่อยตอนนี้ทางทีมรู้สึกยังไงกันบ้างหายกันไหมเพราะว่าสามารถทำลายคำสาปได้แล้วก็สามารถที่จะคิลูวาล้วนเลยครับบาเทอร์ด้วยสามารถเอาชนะได้เป็นไงตอนนี้ก็หายกันมากครับผมดีใจเพราะว่าได้ไปญี่ปุ่นครับผมแต่ว่าวินนี้เป็นวินที่สำคัญครับ
ครับ โอเคนะครับไม่ใช่อะไรตะกี้นี้สัมภาษณ์มาพี่ดิวยังบอกเลยไอ้เหยินไงจะใครล่ะ ไอ้เหยินไงจะใครล่ะรักนะครับ ดีใจกว่าไปญี่ปุ่นอีกแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วตอนนี้ คิดว่ายังไง เพราะว่าขาดแค่วินเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าต้องมาเจอเปเปอร์เล็กกับ กุบอกแล้วให้ใส่สูตรมัวแต่แอคอยู่นั่นมึงใส่แต่แรก20แล้วไอ้เฮียจะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมึงสักเลยเดี๋ยวแห้งไม่ทันวันเสาร์ นะครับพี่ชาย ตรงๆนั่นแหละ ต้องเลย เข้าประเด็น เข้าประเด็นดีแล้วในส่วนของรอบนี้ทางเราเองเนี่ยเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว ในทีมได้มีการคุยอะไรยังไงกันบ้างเพราะว่ามูดในทีมรู้สึกได้เลยว่ามูดในทีมดีขึ้นมากแปลหน่อยฟังไทยไม่รู้เรื่อง หมายถึงว่าก็อยากเพิ่มความมั่นใจให้ทุกคนนะครับ คือใครอยากพีคก็พีคไปเลยแต่ว่านั่นแหละแบบว่า ไม่รู้คือว่าไม่ต้องด่ากันนะพี่แบบว่า ไม่ต้องด่า พยายามแบบว่าด่ากันหรือว่ารีวิวให้น้อยลงแบบว่า อยู่เกาหลีต่อไม่ต้องมาญี่ปุ่นนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโค้ช แล้วก็เล่นแบบว่าเอาคอนฟิเดนซ์อย่างเดียวครับ คนดี โหเต็มที่มากๆเลยแบบนี้ ถ้าเกิดไปถึงญี่ปุ่นเอางี้ อันนี้จะถามนอกเรื่อง ถ้าในทีมไปญี่ปุ่น ในเมื่อได้ไปโตเกียวแล้วคำถามคือจะไปทำอะไรบ้างที่นู่น เราแชมป์ ไม่รู้เลยครับ เราแชมป์ พี่นึกว่าแบบมีแฟน ยังไม่ได้แพลน ไม่ตอบเท่เลยไปเอาแชมป์ครับพี่ อันนี้ กูตอบไปแล้ว แฟนกันก่อนได้ ถ้าไปนับที่มาแข่งที่เกาหลี ญี่ปุ่น For real bro สเตจแรกเลยว่าที่เราได้ไปแข่งแบบที่ประเทศอื่นถ้าไม่นับที่ในโซน ใช่ครับ ใช่ โอเค สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงเหล่าบรรดาทุกๆคนที่ตามเชียร์ทางทีมของพวกเราอยู่บ้างครับ ก็ขอบคุณที่เทียร์ทารอนกันนะครับผม โอ้โห แล้วก็จะทำให้เต็มที่แต่ว่าพยายามจะไปแชมเปี้ยนให้ได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับขอให้โชคดีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไมแชทคือที่ไปแข่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับมันคือรายการเดิมนะมันคือรายการเดิมแต่แค่รอบเซมิไฟแนลกับไฟแนลไปจัดที่ญี่ปุ่น เพราะว่าความอลังแค่นั้นเลยนะครับแค่นั้นเลยครับมันคือรายการเดิมแชทแค่รอบชิงกับรอบเซมิไฟแนลกับรอบไฟแนลแข่งที่ญี่ปุ่นใช่เพื่อสนามใหญ่ความอลังประมาณนี้ โง่สันดานควายกากกระจอกเหี้ยสัตว์หมาลาวควยหีนี่เง่าสมน้ำหน้าเธอมีตัวต้นเหตุสคริมลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเธอมีสคริมลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เรียนไปข้ามเรียนไปโค้ชฟอสมาจากไหนหรอครับ โค้ดฟอร์สมาจากโซนอเมริกาครับเป็นโค้ดโซนอเมริกาเอ้าเฮ้ยไอ้กล้องแยกล่างเหรอไอ้เหี้ยโคตรโหด Congrats again thank you so much DRX were insane today bro they were good ขอพูดตั้งแต่เริ่มนะจะให้ Twitter ฟอร์สที่ออกยังเดี๋ยวเปิดดูนะไล่ทีละอย่างครับไล่ทีละอย่างนะไล่ทีละอย่างไอ้กล้องมันแยกล่างไอ้เหี้ยพูดไปน้องキュロ選手お越しいただきました勝利おめでとうございますおめでとうございます Congratulations ดีใจด้วยนะคะ thank you はいキュロ選手もお越しいただきましたまずはキュロ選手に本日 ไอ้ の試 บอ 合 ส を มึ 終 ง えた ไปบอก 感 ซิ 想 ล から แวน 伺 เอา って ปืนกู よ คื ろ น しい มา で ห し น่ ょ อ う ย か ไอ้กล้องมันบอกทีมเราง่ายกว่า PRX เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทารอนโคเรียสเลเยอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปเปอร์เรกมากกว่าทีหนึ่งเครื่องหมายสี่เห รู้สึ ลี่ย ก ม ดี ซิลแว มาก น ครับ ข ผม โมย ที่ ปืนกู ช ยิ นะ งไม่โด มาได้ น แล้วก็ได้ไปญี่ปุ่นครับ I'm very glad that we won and ดีกว่าพี่ดีแปลให้ we ขอบคุณครับ finally พี่ดี made it to Tokyo. 勝ちましたそして東京に行けそうで嬉しいですありがとうございますさあそして、もう一つパシフィックトップのヘッドショット率ですなんか戦闘中ですね意識していることなどキロ選手ありますか And your headshot ratio is a top in Pacific region and why are you so good ไอ้กล้องอย่างเยอะให้ช็อต don't know ครับ เขาบอกเห็นช็อตคุณเยอะสุด เกม every day ครับもう毎日練習してるだけですなんででし เขา ょ บอก う ว่า ね กล้องเฮดช็อตเยอะสุดในวิธีทีแปซิฟิกเลย ありがとうございます เพราะอะไรครับกดแรงครับกดแรง じゃあコツ ไม่รู้ も ครับ いい ก で ด す แรง か ครับ はい so how you get so good at it headshot เล่นแรงทุกวันไม่ได้ทำอะไรเลย He just plays ranked and yeah, that's it. Doesn't really do anything else. もうランク回して本当にプレイしてるだけなんです同じ人間だと思います แรงคนเดียว さあそしてすみません続いてクルーズ選手にお話を伺っていきたいと思います ต้องชนะวันศุกร์ครับอีกวันหนึ่ง ロータスは敵の位置をねวันเสาร์ครับ 全てあと動きも把握しているように見えましたロータスのこの強さの秘訣っていうのをちょっとクルーズ選手視点も聞きたいですう
Okay, this is a question for Cruz for map Lotus. I think you guys know what your กูอ opponents ยาก are เจอแฟ doing, นาติกอยาก and เจ you อลิ guys ควิ are ดอยาก really a เจอ step เฮเร forward. ติกอยากเจอเซนติเนลอยากเจอ100ทิฟอยากเจอ G2 กูอยากเจอหมดเลยว่าไอ้สตอนนี้ใจเย็นแชมเปี้ยนยังไม่ได้ไปเลยใจเย็นแชมเปี้ยนก่อนนะครับ เอาเป็นเล็กก่อน มึงอย่าเพิ่งไปไกลเนาะ เป็นเล็กยังน่ากลัวอยู่เลย Comparing to DRX, why you guys are so good at this map, and how did you get win against DRX today? คุณทำยังไงถึงชนะ DRX วันนี้คะ I โดยเฉ think พาะโลตัส we ของ just คุณดู stopped ดีมาก being scared, and I เสาร์เรืออาทิตย์อะสักวันอะ just prioritize หน้าวันอาทิตย์หรือเสาร์นี่แห keeping ละ space. So by keeping space and not being just ไป scared, ดูทวิต I tend TALOND to like แป๊บนึงนะ know where they can go if they have this amount of space. So it limits them to where they can go, and I think the boys were playing really solid, and it forces them to show where they're trying to go. And for the reason why we're good on Lotus is because this is probably the most played map for us in scrims. It's like we have the most rep on this map, but we never pick it. We know that it's probably going to be picked by a lot of teams. We just don't need to pick it ourselves because we were not that great last time. I see. ก็สำหรับการวิธีชนะ DRX นะครับเราเหมือนยึดพื้นที่เยอะครับเราลิมิตการเดินของเขาเนาะคือเรายึดแล้วเราก็แบบบังคับให้เขาเดินไปอีกไซส์หนึ่งเราทำด้วยกันอย่างนั้นแล้วก็วันนี้ต้องบอกเลยว่าน้องๆของผมทุกคนเก่งกันมากลั่นกันทุกคนนะครับเล่นได้ดีกันทุกคนมากๆก็ต้องให้น้องๆด้วยนะแล้วก็โลตัสของเราดีเพราะว่าเอาจริงๆเราซ้อมโลตัสเยอะที่สุดในตอนซ้อมแต่ว่าเราไม่เลือกเลยเพราะว่า1เรารู้อยู่แล้วว่าให้เดาหลายทีมน่าจะเลือกโลตัสอยู่แล้วครับเพราะว่า2รอบที่แล้วหรือซีซั่นที่แล้วที่เราเล่นโลตัสเนี่ย เราแพ้บ่อยครับ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นี่เองวันนี้自分たちが恐れずにプレーをするっていうことを選択したということが大きいと思います。あとはスペースをキープしていくということですね。こっちがスペースを開けて意図的に開けていると相手がどこに来るのかっていうのが分かりやすくなる。あとは手堅いプレーを一人一人がしていたと思います。あとさらになんですけれども、スクリムではロータスが一番自分たちの中ではプレーしたマップになっていて、逆にみんながピックするんで自分たちはピックしないまま実践をしていたっていうところが大きいと思います。なので自分たちの中で自ら選んではいかなかったんですけれども、どこよりもプレーしていて、そして自信を持ってプレーできるマップになっています。ありがとうございます。貴重なお話、聞きました。さあ改めて、本日ですね勝利した、タロンからキーロ選手、クルーズ選手にお越しいただきました。Thank you。Thank you ありがとうありがとうございます。Thank you いやถ้าสมมติสัมภาษณ์อย่างนี้แล้วกูเบ่งพลังแบบซุปเปอร์ไซย่าเขาจะว่ากูบอกว่าไหนดู Twitter ดู Twitter ฟังพี่ทีมพูดแล้วกูน้ำตาจะไหลแปลไม่ออกสักคำแม่งกูแปลให้ไง The double standards are wild. Certainly you don't take it out on the players, right? Wait. อันนี้อะไรอ่ะรูปตัดต่อเหรอที่ไอ้น่ะคืออะไรอ่ะมีคนเอาคืออะไรคือมันไม่ชนหมัดเลยเหรอ The double standard RY certainly you don't take it out on the player right เครื่องหมายสี่ไม่คืออะไรคือมันบอกว่ามันภาษาไทย double standard คืออะไรวะจานว่าระหว่าง TLN กับ PRX ใครจะชนะครับโหถ้าเอาจริงๆก็เป็นเลขโคตรครับแต่หวังว่าถ้าเราจะชนะผมบอกว่า2มาตรฐานมึง2มาตรฐานที่บ้าเกินแบบมึงมีปัญหาอะไรแต่ว่ามึงมีปัญหาอะไรกับกูก็เก็บไว้แค่กับกูมึงอย่าไปเอาไปลงกับเพลเยอร์ดิคืออะไรวะต้องย้อนกลับไปดูวะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตรงนี้ไปแชทนี่เราต้องสโลดูนี่คนไหนคือเทอร์มิกูมองแล้วกูไม่ใส่แว่นแล้วไม่เห็นวะมันไม่จำนักมันไม่จำมือนักแข่งเลยไหม A damn cathartic feeling หรือมันไม่ออกมาวะ What a victory here มาโก for Talon Wait there's no coach Against DRX, this team that we hear be very vocal about making it to Champions 2025. What? Victory away from having that opportunity to getting to the biggest global stage
of this year. And for Frost, that has got to be a damn cathartic feeling. What a victory here for Talon. โอเค The pride of Thailand ดูนะ holding ดูก่อน their heads ชน high. ชน ชน Looking ชน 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 ชนหมด ดูต้องดูหลังๆอ่ะต้องดูหลังๆมึงดูไอ้ฟอนนะมึงดูไอ้ฟอนนะดูนะดูนะไอ้ฟอนไม่รู้คือ for one seed from the opposing group. ก็เลยแฟนแบงค์มาร้องไห้มึงดูนะ Taking down the number 1 seed ไอ้ from เหี้ย the ฟอนไม่ opposing ก็เหี้ย group เกิน and doing it in fantastic fashion. อ๋อมันบอกอ๋อมันบอกอ๋ออ๋อมันไม่ได้ขำกูมันพูดอ๋ออ๋อมันแบบไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้สัตว์มันบอกอ๋อกูตอนแรกกูนึกว่ามันขำไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ออกคนตีเนาะมันฝรั่งมันออกปกติป่ะไม่รู้อะมันดูซินเซียดีนะ That has accelerated time and time again throughout the group stage in this stage of 2 into the playoffs. Yes. วายเหี้ย Today, they want to keep this ball rolling. ไม่ฟอนมันไม่เป็นคนอย่างนั้นเอาเท่าที่กูรู้จักมันแล้วกันนะ They absolutely do. Still not done yet though. เฮียฟอนภูมิใจไหนดูทันวอลเลนเหรอเฮียเดี๋ยวพวกกูโดนดราม่าอีกหรอกไปลงอะไรมั่วซั่วศาสตร์ลงอะไรก็ดราม่าพวกกูเนี่ยไอ้เย้ยไอ้เย้ยกูจะหลุดไอ้สัตว์เอ้ยกูจะหลุดอันนี้คลิปก่อนอันนี้คือไม่ใช่คู่เนี้ยนานละไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะเดี๋ยวนะรอบที่แล้วกูจำได้ว่าเทอมนี้มันบอกว่าต้องมีน้ำใจนักกีฬาไม่ใช่หรอแล้วรอบนี้เทอมนี้หายไปไหนอ่ะกูจำได้รอบที่แล้วอ่ะเทอมนี้บอกต้องมีน้ำใจนักกีฬาดิไหนน้ำใจนักกีฬาไหนอ่ะเอาจะมีครับแล้วกูรีโพสต์แม่งอันนี้จริงนะมันพูดเองแล้วเว้ย เห็นไหมนักแข่งมันน่ารักกันเนี่ยนักแข่งมันไม่อะไรหรอกมันไม่ใช่นักแข่งที่มันใครวันนี้ทารอนเอาเฮียแต่มันเป็นกวนตีนอย่างเงี้ยกูว่านักแข่งมันไม่อะไรหรอก ต้องไปดูอะไรรู้ป่ะต้องรอดูอันนี้เว้ยแชทเราต้องรอดูอันนี้เว้ยวาโลทูเอเชียเอ้าเฮียทูแอนไหนเฮียเนี่ยนี่มันต้องไปดูอันนี้จัสมึงไปรู้จักกับฟรอสตอนไหนเห็นเขาชนะแล้วเกาะเขาดังเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมึงนี่มันของจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์เลียไข่ฟอสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ก็รู้จักตั้งแต่ปีที่แล้วไงรู้จักตั้งแต่ปีที่แล้วครับไอ้เฮียเอ้ยไม่อยู่เป็นเพื่อนกับกูในดิสคอร์ดเนี่ยไอ้ฟอสอ่ะกูจริงเพื่อใครสนใจตารางนะเอาเรื่องตารางก่อนไหมผมว่าหลายคนอาจจะงงว่าอะไรคือญี่ปุ่นอะไรคือแชมเปี้ยนคือยังไงตอนนี้นะครับหน้าตาตารางเป็นอย่างนี้ก็ดูเอาละกันทีมไหนของจริงทีมไหนติ๋มเป็นไงละพวกหมิ่นทารอนดูไว้นะพวกเกาเหลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอยไปนักแข่งลุงทีมแก่100 ปีจะเดินให้ลุงทีมเดินหน่อยคู่ต่อไปเป็นเล็กเวทีวันดูต่อนะครับผมดูต่อเป็นเล็กพี่จูนแล้ว2 แมตช์ที่ผ่านมาหนูดูแบบไม่มีเสียงหรอชาดูฟังไอ้หยาโอ้ยแต่ว่าแค่ดูทีแอคก็น่าจะเอามันแล้วอะตอนนี้ทารอนท็อป3แล้วท็อป3ก็คือถ้าสมมติแพ้อัปเปอร์ไฟแนลใช่ไหมก็คือจะตกไปโลเวอร์ไฟแนลซึ่งก็ได้ไปญี่ปุ่นถ้าชนะไปแกรนด์ไฟแนลก็ไปแข่งรอบชิงที่ญี่ปุ่นและก็ได้ไปแชมเปี้ยนแน่นอนโอเคไหมมันเป็นอย่างนี้ทำไมแต่ที่ญี่ปุ่นคืออะไรมันคือทัวร์อะไรญี่ปุ่นก็คือรอบชิงของ VCT Pacific Stage 2ไปจัดญี่ปุ่นเพราะว่ามันอลังกว่าครับเวทีมันใหญ่กว่าคือเขาอยากให้ทำมันอลังแค่นั้นเลยแค่นั้นโอเคไหมประมาณนี้ถ้าทารอนจะไปแชมเปี้ยนทารอนต้องชนะอีกทีวันที่17คือวันอะไรวะวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์โทษทีผมจำผิดสายล่างมา2 วันทารอนอยากไปรอบชิง
ชาลอนอยากเป็นแชมเปี้ยนต้องชนะวันอาทิตย์แต่ถ้าฮารอนแพ้ก็จะตกไปสายล่างโลเวอร์ไฟนอลไปแข่งญี่ปุ่นโลเวอร์ไฟนอล30ถ้าชนะโลเวอร์ไฟนอล30ไปแข่งรอบชิง31ประมาณนี้แล้วคะแนนเป๊ปถ้าเป๊ปชนะอีก1รอบเป๊ปน่าจะการันตีถ้าเป๊ปชนะวันนี้น่าจะการันตีอุ้ยเริ่มเร็วมากเลยอะถ้าเป๊ปชนะอีกทีน่าการันตีแชมเปี้ยนแล้วครับชนะวันนี้ lower final best of 5ครับ upper semi final ก็ best of 5แล้วอาถรรพ์แพ้ชนะรายสัปดาห์แหละก็ต้องไปคิดสัปดาห์นู้นน่ะมันจะเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่เซลฮูทารอนไม่มีขายแล้วหรอคะเซลฮูทารอนหมดสต็อกอยู่ครับเดี๋ยวพี่จัดถามให้นะว่าจะรีสต็อกตอนไหนครับโอชิโอบอทมันน่าจะไปแล้วปะวะกูน่าจะเปิดเป็นแบบปกติได้แล้วไหมฉันดูต่อเนาะดูต่อเชียร์ไปเบรกต่อกันเนาะเรามาเชียร์ไปเบรกกันต่อเร็วไม่ถึงว่าถ้าแพ้รอบหน้าไปโลว์ไฟนอลไหมครับใช่ครับทีมที่1มันเดียวจังมันทำเป็นแบบทีมบอลนะดิมาขออนุญาตเปิดบทแป๊บเปิดบทเป็นเล็กว่าเชียร์เป็นเล็กกันต่อเร็วเปิดบทเป็นเล็กแป๊บนะครับมันน่าจะยังอยู่เหรอถ้าอยู่เดี๋ยวพี่ก็ทำเหมือนเดิมอ่ะพี่จูนสวัสดีครับยูมิแชทแล้วก็ขอโทษนะครับถ้าเกมแรกวันนี้ไม่ค่อยได้อ่านแชทนะวันนี้เกมตึงๆเนาะอยากให้เชียร์กันมันๆนะครับอยากให้เชียร์กันมันๆนะ DRX vs แพนด้าเป็นเล็กคือขนาดเป็นแบบ performance code ครับผมT1แบบวันนับนึงนะ DRX T1 แต่ป้ายบอกเขาดูแชมเปี้ยนเหรออาคาริวันนี้นะครับผมแต่ถ้า2ทีมนี้เข้ารอบชิง2ทีมที่เข้าแชมเปี้ยนอยู่แล้วก็เขาจะนับแต้มต่อครับไทเกอร์เขาเอาอันดับก่อนแต้มงงไหมแต่ถ้าทารอนไม่ได้เข้าแต่รายการนี้ยังลุ้นแชมเปี้ยนพอยต์ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะแชมเปี้ยนพอยต์เราไม่ถึงโอกาสที่เราจะได้ไปแชมเปี้ยนมีแค่อันเดียวครับเราต้องไปรอบชิงแค่นั้นเลยเราต้องเข้ารอบชิงเท่านั้นเราถึงจะได้ไปแค่นั้นเลยส่วนเป็นเล็กถ้าเป็นเล็กชนะก็น่าจะได้ไปเลยมั้งแต้มน่าจะถึงเลย But this is going to be another big one. Our 2 Masters winners here in 2025 squaring off ตัวไหนทางไหนจับเข้ามาตรงใจโดนดีเลยครับ6ยังเกมเด็กซีฟูจัดสรุปรอบชนะทีมไทยต่อยกันเหรออาจจะเป็นไม่ได้แต่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะไม่ต้องฟิสิกอ่ะเพราะว่าคอมจัดไม่ไหววะอุ้ยรอแล้วขออนุญาตถอดสูตรนะ excited for this series right now. Honestly, Paper X T1 in a state that they are both rejuvenated. They are ready for this series. It's not like we've had massive shenanigans before. They're just scrapping by and getting in towards the server. No, they've been ready here. T1, yes, they had to play yesterday against RRQ. That was also a banger series. I will add there were some very funny things that we saw in the beginning of Sunset that maybe we even get here again. But I am ready for this series, and I'm hoping everyone is. กูทำเหมือนเดิมแล้วกันนะ I certainly am. We'll see if the teams are as we go into this one. Feels like a very inverted draft coming through. T1 been favoring that bind overall. Looked pretty good on it versus RRQ. ตัวมากที่ตื่นไม่ทันไม่เป็นไรยูมิย้อนหลังนี้มาแชทอย่าลืมหมดครับทุกคนทำไมคนไทยถึงกระจกอยู่ทารอนหรอครับทำไมทีมเก่งๆไม่ดึงตัวไผ่บ้างมันก็มีหลายปัจจัยคือหนึ่งอาจจะเป็นสัญญาด้วยว่าติดสัญญาใช่ไหมติดสัญญาทีมไทยที่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้2ก็คือเรื่องภาษาครับอย่าลืมดิว่าไปอยู่ที่ฝรั่งมันต้องคุยภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมล่ะคราวนี้เป็นรอบชิงนี่อีกนานไหมครับอีกกี่แมตช์อีกแมตช์หนึ่งก่อนหน้านี้เป็นอะไร YouTube จัดคือมันมาโปรโมทเว็บอะแบบสแปมอะบอทอะComes down to the timing and what you want to do here. Forsaken เกมอื่นขอสุดเล่นๆนะจัดไปเถอะ of things, and that smoke gives you an idea for T1 that they have no idea how close you've gotten to this site. Yeah, I think that they still have you zoned back. Check in though. Forsaken catching a แล้วก็นอพร้อมพี่ตื่นไหวได้ไงสู้ไงลุยระดับนี้ภาษาคนได้ป่ะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนได้
จะเชียร์ทีมไหนอ๋อจะเชียร์เป็นเปเล็กนะทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะ Paranoia available for Forsaken and something with that จะเชียร์ recon เป็น on เปเล็ก that too. Boom about to try to lead the way. Izu holding close with Buzz going to be taken down. Jing is able to find Stack at the same time. And that's a ถ้าไหนกูได้เม fantastic มใหม่ start เม here ม for บอก Paper Rex. ว่าเก็บไว้แบบ He's ไว้อยู่ looking to ไว้ try เชื่ to อ get กู this ว่า ball rolling. Meteor will plant his feet and find one. It's plenty of damage dealt here to the players on PRX, but they just do not have the numbers now to T1. ขอลิมิตหน่อยนะบ้างว่าลิมิตน่าจะมัน The swing out and Forsaken will have it สวย done. สวย Opening เป๊ะ pistol goes the way of Paper Rex, and that's something that I don't get to say very often because the metric for them has not been that strong. I was going to say, Paper Rex, a team that has been abysmal on the pistols this stage. Second to คน the งอมเมนบอล bottom. พังเลย And จะ they ซื้อ come คอม away ให with ม่ a pretty good retake งอ on มเมน that ได้ไม่ one สาม too. หมื่นห้า Everybody fighting over in the alley. ก็ลอง Getting ก็ their เปลี่ยน shots. ให้ The เมมบอกแบบ paranoia เนี้ย timing as well from Forsaken, I think is really good to ผม just ขายร force หัสแล้วผม T1 โดนคน back กลาง in เกียร์ towards นะ the พี่ elbow. บอกแล้วซื้อขายรหัสมัน They ไม่ดีครับ certainly got มั up น in ก็โดน towards อย่าง the นี้แหละ side, but I'm kind of looking at ทวง these เต้น sort แต่จะบิด of กู 5  ทวง versus ไปไม่รู้ 5 10 รอบ avenues แล้ว where I want to see จานนี้ดีเลย T1 มัน get a ไม่ดี little เลย bit ครับ more ไม่ดีเลย proactive. I need to see them not แค่มาทีจัดอ่านแชท play ช้า for ไป the หน่อย retakes essentially, not play แบบ for those รอบ positions พูด where ถึง they มันคือมันอ่าน equalize. ไม่ Because ทัน RRQ, for example, วันนี้ were YouTube ไม่แจ้งเตือนเลยเหรอ extremely happy to play the อีกแล้ว retakes. YouTube แม่ง T1 need to get ขอ a อนุญาต little ไป bit โหว more ตนะครับแชท aggressive on attack and hunt for a couple of those kills a little bit earlier on. ปิดหัวแป๊บปิดหัว This แป๊บ round, though, of course, is just going to be the pistols. And that's going to be Meteor now, displaced on that flank attempt. Good kill for Jing. Finds himself 3 charges away from that first showstopper of the map. He'd crash into the corner, but given Devi's position, could just swivel out from market and be able to find a punish there very ถ้าเราไปรอบชิง quickly. อีกนะมันก็อีกเกมหนึงไงครับจ็อบอีกเกมหนึง It's feeling like it's going to be a meat grinder here. Yep, push forward. 2-0 Patrick, ไม่เหรอ good for one Devi. มีสิทธิ์นะจ็อบเป็นเล่น There at 2-0 range, เลย but Catman is ไม่รู้ใคร there คิด to go เหมือน ahead กู and หรือเปล่า fill the void. ทารอนจะเจอเป๊ปหรอถ้าเป๊ปชนะครับใครชนะเนี่ยเจอทารอน Damn เจ clean, จอน not quite เจ a แจโดน flawless, เลิฟมี but อันนี้มอ I love you everything โบ important carried forward here. จานว่าไงแฮปเปอ Correct ร์ start off 2-0. Forsaken's just keeping กูไปกินดีไม่ everything ดี in check การออก over กำลั at งกาย the เป็น A สิ่งที่ side ดี as well, right? When you've got the first kill ผมงงกับ towards การเก็บ Meteor แต้มของ from มาโล Jing, พี่จัดคือ he's ไงครับงง left ตรง to ไหน just play there by himself. You've got Jing then คู่แรกใคร flexing ชนะ over ทารอน mid ค to รับ just make sure nothing's happening there, and the rest แต่ of ไอ้ the แชม squad ป์ผม is ถาม just หน่อย looking over at the B คิดว่า side. ทารอน Very 2-0 DRX ได้ปะ standard moving around the map for Paper Rex to just dot those eyes มึงคิดว่ามัน across those กู ทำได้ อ ปะ ยากเชียร์เป๊ปนะ Now แต่ we get กู into the ไม่อยา first กเจอ rifle มัน round ร for อบหน้า T1 to กู see ข what อ they're ญา going ต to be เชี able ยร์ to ที find วัน on นะ this กู attacking กลัวเค side. รื่องหมายสี่เห How ลี่ยมไอ้ active ถั่ว maybe นับยอด Meteor เครื่อ is งหมาย going สี่ to เห be. ลี่ยม เข้าใจ และ พี่ แถวข้างกล ไม่ได้หรอ He's gonna มึงว่า get แบบแรกเราชนะไม่ได้หรอ it's going to be. ถ้าไม่พลาดอ่ะ ใช่ไหม We are playing Buzz too ไอ้ on พวก this ทิปตี้ Yoru. แล้วก็ See some good movement ช็อต around his กันโมเมน position. ต์อะไรอย่างนั้น Speaking อ่ะ of movement, all of this top mid space the T1 have already found. And deep. 2-1 สถานเดียวเหรอ Coming through. Well, very well aware ส of อง this. ดูพอยที่มาโลได้ที่ไหนดูในลิควิดพีเดียครับดูใน VLR ไม่แบบนี้ Doesn't get the kill. ซิปซัม And ซู will น get นาย caught. นาย Now you've got Forsaken Exam deep around the back, Yeah. displacing Buzz. As it's ไม่โดน a อีกคู่อะไรเงี้ยกูว่าได้ไป Push แล้วเนาะ forward here from Easy. เล็กเหรอพี่จัด Jump คืออะไร from เล็ก behind. And disregards that spawn, and that's really good pathing here from Paper Rex. Very solid chance to maybe try to find this bonus conversion. Paper Rex มันคือ Paper Rex ครับ Stacks will be able to flush him out. เขาจะเขียนบอกว่า Paper Rex Recons early. แล้วมึงจะเชียร์เป็นไปได้ทำไมหรอ เอ้า ก็เข้าใจแต่ก็แบบอย่างเป็นเปอร์เล็กอะทำไมมันก็เป็นเปอร์เล็กอะ Cam is in, and Stacks is there on top. ไอ้เหี้ยไม่เชียร์แพทแมนไม่เชียร์เจสันได้ไงวะ to deny that bonus conversion. Yeah, interesting play from T1 to just take all of that mid-aggressive space. It catches Patman off guard specifically แต่ as ก็บด well. เออ And in the 3 versus 2 is where I ทำ kind ได้ of นะ put a ใช่ไหม little bit more of my focal point. You've got 2-0 the มึง flank ผ่านแล้วเหร from อ Forsaken coming เอาอย่างนั้น on ก็ชนะแล้วกัน through, but it's Stacks and Meteor หลังจากที่แพ้มา5 รอบติดไอ้เหี้ยเอ้ย Satchel's not really working out. Jing ถ้าคะแนนไม่เท่าถ้าคะแนนไม่ทันเราจบที่2หรือที่ Stacks 1 is อัน just ดับ going to be ใช่ the protector at that point for the team. So early on the board เพิ่มมิว here, สวัสดีครับสวัสดีครับผมโชว์กล้ามหน่ massive อยไม่เยอะดิ lead for one team at the very หายหมด beginning. แล้วไม่ได้เข้าเลยเฮียเล่นแต่บาสอะตอนนั้น But it does put a little bit more of a premium on Paper Rex in this ถ้า round. ถ้า Balance the ถ้ารอน economy ช and นะ heads เป๊ป back. You've เป๊ป already จะ got ได้ไปปารีสอยู่ไหมได้ไปครับ And you've lost เป๊ป two ชนะ members. เกมนี้ก็ได้ไปแล้วปารีสอะ Shot there from Izu. Shrugs
shrugs off the shot to the chest and gets rid of something. Still ถ้า a เป็นเปเล็กช showstopper นะนี้ chance. เกมนี้เป็นเปเล็กได้ปา Jing ปา could รี be ค the รับ Dangerman แต้มห here นึ่ง in this round as first contact is there against Buzz. Does manage to find ผม that ไม่ได้ออก kill. มา So สัปดาห์แล้วเหมือ pulling นกัน out เลย the rocket does start ผม becoming ว่า a กู bit เชียร์ more ใคร enticing. เชียร์เปเปอร์เร็กซ์ Oh, the kills so far as well. The corner peeks, right? Up through top mid, up through elbow, and the reverse. เชียร์เปเปอร์เล็กแต้มจะได้พอเข้าแชมเปี้ยน แล้วให้รอบหน้ามันไปยอมทารอน Spider senses start to tingle. ไอเดียดี Given Devine's pathing at the moment, T1 just out. swing back into mid if they assess that it's going to be safe Oh, enough. But it's a really good clear at the corner. Izu instantly dispatching Jing, and with that, time is starting to tick. So it seems like Divine not going to be ใช่ไหม going. คือถ้าเปเปอร์เล็กชนะเกมนี้ และเปเปอร์เล็กได้ไป
แชมเปี้ยนแล้วเป็นไปเลยก็อาจจะมีโอกาสนิดนึงที่แบบอาจจะใจเย็นขึ้นไหมชิลขึ้นมานิดนึง Gets the kill and Meteor holds it down street. So 2-2. ไม่เป็นไปเลยกับเกมเดียว back quite nicely. That was really well done from them, just going a little bit เป็นไปเลยกับ silent, เกมนี้ creeping เป็นไปเลย on เกม up. นี้ช You นะ know, เราได้ sometimes ไป you เล see ย a lot of teams ส่วนทารัน playing on อี the กเกม back หนึ่ง of the utility to start to re-clear a lot of corners, but T1 always having this idea. ไม่คือเป็นไม่ได้โยนแต่เป็นอาจจะแบบใจเย็นแบบเป็นอาจจะแบบไม่ซีเรียสเนี่ยไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะงงไหม The Haven map as well. It's something they love to do over at A Lobby, for example. They love to re-clear without utility, just go silent and ดู do โซ it. เจอร์ทีวันแทนใจเย็นเป็นไปเลยครึ่งสุดช้า Over towards A. It's going to draw in Paper X to maybe get ahead of this information a little bit earlier on soon instead of just letting แต้ม T1 เท่าไหร่ come ถึง to ไป you. ปารีสคือมันไม่มีการันตีแต้มครับมันไม่มีการันตีแต้มนะแชปแต่มันคือว่าจะพูดยังไงดี For T1 can go on a bit of an มันคือ So creep down the spot there. ต้องห่างจากอันดับ 3-7 แต้มถึงจะได้ไป Patman holding with a pixel angle. Now looking to try to reposition with a relay bolt. Should คมเลยอันนี้คมเลยยิงกระแบงเนี่ย find him, but Meteor certainly does. แบบ G2 ใช่ Divide, quick peek, finds the shot, sends out a slow orb. เลชิวขึ้นไม่โหดกว่าเดิมหรอมันอาจจะทำให้ไม่ละเอียดไง Neural Theft gets the อุ๊ย reveal. ไม่เห็นหรอวะ He's gonna try to tuck in the corner, but ไม่เชียร์ Meteor สแต็กมาแล้วเนี่ย just here behind, and with that push, he somehow doesn't find him. Something does still can take it down. Eventually, Meteor will flush him out with that shorty, but for a second, it looked like maybe Divide had slipped the net just enough to be able to turn the tides. คารอนได้ไปญี่ปุ่นแล้วครับโอกุลิครับอ่านดูไหมโอกุลิครับคารอนได้ไปญี่ปุ่นแล้วครับแต่แค่ตอนนี้ต้องดูว่าไปญี่ปุ่นเพื่อเซมิไฟแนลหรือไฟแนล I was looking at what was available going in towards that round as ญี่ปุ่นการันตีแล้วท็อป 3 ได้ไป 3 ญี่ปุ่นแน่ members นอน run away from an alter pace. ลีเดียไนท์พอยต์ไม่มีฟันได้ไหมไม่น่า as well. พี่ใช่แอดมินกลุ่มแอนตี้ฮารอนไม่ใช่ครับไม่ใช่กู but they've still got access to some in the next round. DFM เป็นไง DFM สายล่างแข่งพรุ่งนี้ดิ DFM those duels from the T1 side of things, but again it is ญี่ปุ่นตอนไหนญี่ปุ่นสิ้นเดือนนี้ as well. Really well done from them to pick up a lot of the pieces. It was just the any eco though, so this time we'll get a bit more of the investments coming through from the DRX side. Similarly, close to the ultimates as well. Some available. เอากูทายถูกว่าเป็นไปเล่นอีกเกมเดียวไอ้แต่มึงเลือกเคยมึงเสื่อมเคยบอกกูเมื่อ2 วันก่อนว่า2 เกม Can Divide get up a resurrection? Still having อ๋อ go ตอนนั้นนับแต้มผิด around. ก็เลยพูด2 เกมตอนนั้นนับแต้มผิดตอนนั้นนับแต้มผิด Fury online for stacks. The res is there. Let's see if those should come into play here as something who's just trying to maintain control of mid. And we've got two แต่ไม่อยากเจอT1 อีกเหรอคือกลัวว่าถ้าเจอT1 อีกรอบใช่ป่ะมันจะแบบโอ้ crazy อ่ะเก่งแต่ทันหรอ high low as well technically with Divide on the crouch ไม่ได้แค้นเพราะแพ้แค้นเพราะไปตัดคลิปแกล้งมันกินไก่ทอดมาพี่ตัดกิน I'm just bro sometimes I'm not good at calculation I'm not good at calculating Can't change what's already happened. So ถ้าเป็นไปได้ชนะคู่นี้การันตีแชมป์แล้วไหมครับใช่ครับถ้าเป็นไปได้ชนะคู่นี้ไอ้จำเมืองแชมป์เป็นคนเห็นด้วยไม่เมือบางทีมันอ่านไม่ทันมันอ่านช้าด้วยบางทีอ่ะผมวิเหรอมึงจะเอาให้หล่อเพื่อน Continues to try to swing forward, finds the headshot as well. Showstopper. อุ้ยสวยน้องจริงมุมเบ็ดว่ะ The line share of that damage keeps himself alive. It's DH. เฮ้ยเห็นปืน Go for the push. Does get the shutdown now. The instant reposition. The chase coming through. Forsaken. Gonna find him, but DH. No. This rookie has been putting up figures for T1, and he continues. We're talking about Rookie of the Year in last game, right? We got new players on contention for that one, right? Thai, for example, but DH has been a player that I've been so impressed with time and time again. Paper X in this round as well. They get the opening frag, that resurrection available, but there's just no opportunity to be able to really use it. As T1 are getting really in towards the site, Meteor's doing some damage again. I thought that DH was spotted by something with the gun barrel just poking through the dark cover, but not able to just triangulate the kill on Jing to be able to triangulate the kill. เผื่อใครมาดูวาลู And the battle of the omens at the end of the day, at the end of that one, Forsaken gets outdone. การแข่งขันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นว่าแข่งในโซนบ้านแปซิฟิกแล้วก็ไปแข่งอินเตอร์เนชั่นแนลแข่งโซนบ้านแปซิฟิกแข่งอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งอันนี้เป็นรายการแข่งในโซนสุดท้ายเพื่อจะไปแข่งรายการใหญ่ที่สุดเดือนหน้าก็คือแชมเปี้ยนการที่จะไปแชมเปี้ยนได้เนี่ยมันมี2แบบ1ก็คือในโซนตัวเองแข่งให้ได้ที่1ไม่ก็ที่2โอเคไปละ2สล็อตมันมีทั้งหมด4สล็อตนะวิธีแรกก็คือได้อันดับ1กับ2ไปละ2สล็อตอีก2ก็คือแต้มต้องอันดับ
ท็อป2ของโซนซึ่งแต้มเนี่ยมันจะเก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปียันตอนนี้ชนะ1เกมได้1แต้มชนะ1เกมได้1แต้มชนะ1เกมได้1แต้ม2ทีมที่แต้มเยอะสุดอีก2ทีมก็จะได้ไปครบเป็น4ทีมงงไหมFor example, when Meteor starts to come online รอ from ซื้อรี the คอน Rockies, แฟนทอม 1 ห to รือ 10 แวนดอ start ล on แชมเปี้ยน Haven, ปีนี้ดี ผมว่ารอ really ซื้อ start to pick up the แชมป์ไหม pieces. something Bit more fast-paced แต่ action มันต้อง though. ได้10 บาทไง with จะ this ตั้ง space ไว้ towards 30 บาทครับ Elbow ซีโร่นะ forward. การเล่นไว้อยู่ครับซีโร่ขอโทษนะครับ Jing clearing it, so now they know his คู่ position. นี้ก็อยากให้ดูมันนะเป็นประเด็นทั้ง The Boonbot getting taken down. Jing just has to backpedal. แล้วถ้าควบทั้งแต้มทั้งอันดับเอาอันดับก่อนแล้วแต้มก็ค่อยแบบถอยลงมาเป็นคนอื่นแทน T1 just seemingly having the upper hand here at every twist and turn. Now come in with a player advantage. ติดเกมนางกว่าจันหรอเมื่อกี้จะเบาแล้ว As the weaponry. Yeah, just 3 sheriffs to have a go at it. ถ้าทีมแต้มเยอะสุดคือ2ทีมชิงอ่ะก็ไอ้2ทีมชิงที่แต้มเยอะสุดจะไปในฐานะนักชิงแล้วแต้มก็จะเอาไปอันดับ3-4 Also shot there forward. Izu falling down to ก็ตัด 7. เขาออกแล้วค่อยดูเลี้ยงใหม่ His way out of that smoke. They're walled in. They're worried about somebody pushing up from this angle, but ต้น everybody's ปีคือ settled อะไร right here on the ต้นปี side. ต้นปี And something will not be able to find the เชี่ยแปลก shots. ว่ะ Damn near flawless as T1 not allowing the timeout to lead to a thrifty. Get a nice cozy 3-round lead. Got to be around for PRX coming in the next one. It was the option, of course, of PaperX to start on the defensive side here. Will that come back to bite them? After in the last series, we saw Talon start on attack time and time again, getting some good successive runs. We're seeing T1 right now on this attacking side, getting some great successive runs. Just able to really dictate the pace currently. So now this is going to be a very crucial round. Yeah, Alec PaperX Ben as Ba. the ultimates in the Alec Ben server. Ba. Just missing Jing's showstopper. That's a good start. Maybe enough to calm the nerves here of Alex. กูควรเสียใจหรือดีใจดีวะ You don't want Forsaken to stop if he's going to แต่ be ยอม doing มี that. 2 but, ป you อ know, น there's อุ้ย plenty of time สู้ for ๆครับ wheels to นะ still เป็น come กำลัง off. ใจให้ครับผม Getting enough ดีเอฟฟาร์ม damage ยิ่งเล่น in ยิ่งโหด there. ดีเอฟมันโหดจริงนะเว้ยเอาจริง Divine ป่ะ shot. He's able to intercept the มันเล่น side ดีนะ neon. พี่ว่ามันได้วอร์มมาก่อนตอนเจออาร์คิวอะ Device just เป็นไปเล่นอีกสักพัก tripping ก่อน forward onto the เป็นไปเล่น side. ใจเย็นเป็นไปเล่นมาเดี๋ยวมา No นี่ information. มาแล้ว Forsaken continuing to excel here in the round. Meter now with everything to do. Boxed into เอ the corner. อ Jin นี่ไง will be นี่ไง able to spam him เป็นไปเล่น out. เครื่องติดช้า PaperX stopping อยาก this ได้เสื้อกันหนาว 5-round ทารอน win อ่ะจะ streak. ทำไงมันหมดสต็อกอะครับ for เสื้อ making กัน it หนาวอะ 6. Yeah, very คู่ ambitious from Divide. ทารอน Picking โค้ช towards ชนหมัด the ไม่จุด side ไม่ when ช you นครับ know ที your ม opponents have flooded in มันหันหน้า towards หนี you. ไป You เลย don't อะ have a เทอม lot of เนี้ย that ถ้าพี่บอก already ไม่ยุ่ง scanned ด้วย assistance on the site too from Good evening, from half from Frank. something, Good for evening, half example. home. He's Hunter's Furying a couple of angles for you, so I kind of understand the idea just a little bit, but it is still very risky. You need to mitigate these risks a little bit as PaperX because you're already seeing T1 kind of have some really good visual ideas on how they want to pivot around the map, how they want to try and give themselves some better favor. And in the เสื้อ end, กันหนาว that ทารอน results ซื้อ in เนี่ย a เข้า 1 มาตก versus ใจ 2 เจอ for ซี่เลยครับ Meteor that he does แต่ว่ามันหมด end ส up ต็อกอยู่ losing. นะเสื้อทารอนต้องใส่ที่ทารอนดันจีเลยหรือว่าช้อปปี้ก็ได้ใช่ Oh, Ching. เป็นใครเป็นไหนเป็นใครเป็น Served up to อะไร him on วะ a platter, but แมเนเจอร์ tiny bit of damage there on the DH. Forsaken, however, continuing to สวย excel. Locks into Manager the second team tier shot. 2 Buzz sprinting across to try to see what he can find, but he cannot play DH into this one and out. He's going to go for a quick little exit, swing on the corner to his ช้อปปี้ไม่เติม demise. สต็อก Back เหรอ to อ้าว back, เป็น big การทำเลย rounds นะ from โมที Forsaken. เป็นแมเนเจอร์สักที Guiding ว่ะ PaperX back into this game. Oh, that duo of Forsaken and Jing has เสื้อ always ทารอน been 30 so บาทไม่ใช่ไหม potent. ไม่ใช่ Unfortunately for Jing in the very beginning, he did get spotted out by the recon of Stacks. Had that not happened, potentially could have got away with absolute murder. But พี่ Divide ส this ต็อก time with รี the ตอน team ใน peeks สต็อก out and ใน Forsaken very ช้อป snappy ปี้ with that reactive aim. Probably the Alao, most Alao. apt word you could use. Which one? Potent. Potent? Because could apply to good things, could apply to bad things. Yeah, that's ถาม true. ละเครื่องติดแล้ว Sometimes เป็นไปได้ it's ครึ่ง all ช้า together, sometimes ไม่ they're โดนอะไร absolutely แบบนี้ไม่โดนครับ This is very true. ไม่โดนหรอกดราม่าเชื่อกูดิ PaperX have an opportunity here to double on ปกติ ทุก ครับ คนอย่าตีกันเลยครับ triple on ผม down, ว่า in เรา fact, เอากัน and น่าจะมันกว่า equalize นะ to ค the รับ 5 to โอ้ย 5. เซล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  More of a slower creep up in B main for Good loot, T1 here. จะหลุดแมน Slot Izu into the corner and ซื้อ still ผ่าน have จัดได้ไหม Buzz จัด off ขายไม่แพง yonder. นะตัวละ10,000เอาไหม See if there's any extensions over at A Assistant main. Coach ออกเป็น Assistant Coach Poised to take the lead if they can close this one out here. พี่เอาแชทผู้ติดตามออกไหมบอทนั้นจะไปแล้วพี่เอาออกเว็บกับบัฟเลยโรซี่ Because Fury now going to be opened up and Meteor dead. Jing up over the top there and Mark แต่กู able โด to นไม่ find เช็ค him. หลังก่อน There's DH TPing in deep behind enemy lines. เปเปอร์เล็กเหมือนพี่จันไหมครับพี่จันเล็กกว่าเอ้ยระวังโอ้โห Quick little double
glance, does manage to find him.
something potentially now at risk. PH, the timing goes forward to try to get that util out. Something is able to go ahead and identify him and get that kill. มันเสี่ยงช่องบินไหมเสี่ยง Buzz brings it back to a 3v3, but Rez is available. And they're already angling to get this flank on to secure the space to be able to get Forsaken back online. That gives you options. That gives you smokes. That gives you a couple of shadows that you can just แค่ชอบติดช้าเป็นเล็กอะ I think a figure the clone just went off there. ไม่ได้แข่งไงเมื่อวานใช่ไหมล่ะ Some interest back over there, so you can see the ping coming through, but given the numbers they have, still feeling confident that just pull the trigger on that res, and now pretty much confirm that Buzz is not behind them. ผม Just right in front. มีวอลปะวะวอลก็ยังมี Push out of the smoke. Izu gone. Showstopper. Just looking to try to narrow things ชิว down. ๆเลย diffusing man Swings around the back and has the right idea, but ชิว it's done enough ๆเลย to go ค ahead รั and บ push stacks away from this one. โด So น the มาแล้ว Fuse ก็ can กลับมา come เสมอ through. That's gonna be น้อง very บล็อก good บนตัวดู economical ไหนน้องบล็อก round อยากเห็น here วะ for the side of Paper Rex holding on to 4 weapons. ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย At the end of that, to be completely honest with you, ไอ้ just พวกจะ angling เอา for โด that เนท10 บา resurrection ท on ต้อง towards เข้าใจ Forsaken. ด้วย You give yourself นี่ส more ตรีมเมอ options ร์อัน with the ดับหนึ่ smokes, ง with ป the ระเทศ numbers. จะมาโด I เนท love ที the ละ position 10 from บาท Jing. แบบ ใช่ เมื่ ครั อบ ก่อนมึง Utilized ดู here. ถูกที่จะสมเกินไปแล้ว Meteor ไม่ใช่ครับ ข้อความอยู่บนสตรีมที่เขาคิดแค่30 บาทก็มึนแล้ว ก็เหี้ยละเอ้ยไม่ใช่ ซับเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกมึงโด Really น well ขั้นต่ำ navigated ร้อย for ห the นึ่งแน่ retake together for the little split, leaving Pac-Man by himself. And โอ้โห Forsaken, you can just see ไอ้ him เหี้ย watching the flank. So ดูเป็น really มูด nicely ดี done from อ่ะ Paper Rex for the ไม่ใช่ three ครับ in a ไม่ใช่ row ค to รับ tie things up. ไม่ใช่ครับนะครับ มันแค่คันเลือน ดูแบบเกมไหนมันก็ต้องดูเอามัน เกมแบบเราพอเราดูทีมแบบเราที่ไม่ได้อินขนาดนั้นก็สนุกไปด้วยกันยังไงชิวๆไงบัตดูดรอปลงไหมจ๊ะก็รู้สึกว่าบัตดูดรอปลงอันนี้เหรอนี่คือน้องบล็อกก่อไอตัวฟ้าๆเนี่ยนะใช่ไหมไอตัวฟ้าๆนี่ใช่ไหมบล็อกชื่อบล็อกน่ารักอ่ะเชี่ยโคตรหล่อสัตว์ดิดเคเท่าไหร่อ่ะทำไมพี่ตาชอบดูช่องอังกฤษมากกว่าช่องไทยเหรอเพราะว่ามันฝึกภาษาด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันกว่าด้วยครับอินกว่าคืออยากฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ความชอบด้วย4 ทุ่มมาไหมมาครับเหมือนเดิม 34.99 Especially now that they are backed up with rifles as well. Okay. Not choosing to call it off the eco variety. 10 บาทมาซื้ออะไรไม่ใช่ See if this fast play เห็น over เมื่อวาน what's เปิด the พี work out. แต่ของหมดแล้ว They're โอ้ gonna โหหน้า continue คนซื้อเยอะอะ otherwise- อีกคนหน้าข้างอะไรคือใครชื่อ Staved off though. It's good relay, but that's the H Alright, now. straight forward as Jing holds his own. Comes up with a second. I mean, I've seen him ace from this assistant position, coach so you ครับผม always have to respect it. เป็นแอสซิสแตนต์โค้ชของ Suddenly, that is Sax just Panda, stabbedชื่อ down Panda through the smoke. แอสซิส Paper แตน Rex. ต์เพอร์ฟอร์แมนซ์ดีกว่า A เพอร์ฟอร์แมน great ซ์คือแบบ set ดูเรื่อง call ศักยภาพ off ดู the เรื่อง back แบบ of T1's timeout. จิตใจเรื่องการยิง Is อะไร that เงี้ย gonna have แล้ว too ก็ much เป็ of น an คน impact ครึ่งไทย though เลยครับ on the เพอร์ฟอร์แมนซ์ little โค้ช scoring statistics for them or not? Doesn't really matter because you know what that is? It's the right players at the right position from Paper สนจัด Rex แล้วน้องจริ to งเอาให้ด้วย absolutely shut down the fast tiles play. Very nicely done yet again from Paper Rex. 4 in a row. They've got a great ไม่เอา little ไม่เอาไม่เอาเราไม่เปิด tailwind in their sails at the end of this half, and now they're bringing out the big boomsticks. 2 operators around the map. Assuming Hot Potato will with the victims on the floor or the Phantoms, but options nonetheless. โอ้ย One for the jiggle punish there. Does manage to slide พวกเอาคู่ away. ทารอนใครชนะทารอนครับผม Oh, might send Izu in here with the overdrive. Get very rapid. Can't overwhelm something who was on the drone. Wide swing out from Buzz. Does have to make his exit off the drone hit, but there's the buy. Striking now asได้ relay ปะ bolt does โอ้โห connect. เฮียแม่ง DH able to find the one, but something ไอ้คอมเบเกอร์ว่ะ continues to fill this space at top mid. เพราะว่าอะไรจัดไม่พูดถึงช่องอื่นนะจินจูนะ Easy tag down to 36 in the overdrive. About ด่า to นบ้าน expire. DRX เลยนะ ไว้มึงจะมาชนะด่านนี้ได้มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น คือ 1 เล่นหญิงวอ2 เจนจีเท่านั้น available with the Omen Ulti ที่ 2 ต้องกลับ and โด Pac-Man with เพราะ the จัส pit. จะเอาเงินไปปลูกผม You've เพิ่ม got ค a รับ lot of different คิดอยู่เหมือนกัน pieces for เริ่มคิดอยู่เหมือนกัน Wasteland here as Paper 6 Rex. 8ไม่ใช่เหรอ6 8เดี๋ยวหัวบวม Looking a little bit. Izu's low HP ขอวิธีฝึกภาษาอังกฤษหน่อยก็ดูเนี่ยดูแบบเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Hit these shots. พูดบ่อยๆฟังบ่อย ครับทีมไม่หิวเงินไม่เหมือนทีมอื่น เสื้อขายแค่23 บาทเองอุดหนุนเยอะๆนะครับ เพื่อทีมรักครับถึงสตรีมเมอร์จะหิวโดแต่เราอย่าได้แคร์ครับ Solid ช่วงนี้ cleanup มัน coming ขายโร through. ตี The ไม่ค่อย timeout ได้ call. เดี๋ยวเรา T1 เสื้อ23 บาท delivering the กู wins ไม่ they ใช่ would ละ like. 7 to 5. Paper Rex find themselves Well,ไม่ใช่ละ advantage that they have. Yeah, this half had a beginning, middle, and end, really. Oh, Paper wow. X at the beginning, T1 in the middle, Paper X at the end. You call it a Paper X sandwich. Yep.
Now we need to see what the exchange of the halves is going to look like and how off to the races T1 are going to be. ถ้าสมมติ These ว่า other Paper X are going to be playing on the back of that momentum, and now for the fans that might be joining us in the series midway, Paper X go over to the attacking side. You know that's going to be W Gaming. Yeah, it's going to be W Gaming indeed. But that's widely what we were expecting to see consistently throughout this half from T1, given the double duelists. So now they're going to have their work cut out for them. ว่าเป็นไปได้ชิวๆเชื่อกูป่ะยาวๆตอนเนี้ยยาวๆเอาปรับโดเพิ่มไปปารีสไปปารีสไอ้ตัวปารีสมาเท่าไหร่ก่อนวิชทีมิวสิคอเอ้ยมึงว่าเขาบอกว่าทีมไหนได้ไปแชมเปี้ยนไหมเป็นไปเล่นหรือทีวันโอ้โหจริงเหรอพี่ชายฮาร์ปไทม์คุยกับคนได้ไหมพี่ได้ครับนี่มันสตรีมเมอร์โนหนึ่งของโลกในอนาคตเขาไม่สนับสนุนนักพากย์ไทยกันหรอกครับพวกดูทีละ10 บาทก็รู้ตัวเองหน่อยว่าไม่เหมาะสมกับช่องนี้ไม่เดี๋ยวนะอันนี้ไม่น่ารักนะไม่พูดไม่สนับสนุนนักพากย์ไทยไม่เกี่ยวนะครับกูทำมาตั้งนานแล้วกูทำตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะแต่บางคนเรามันก็ความชอบมันไม่เหมือนกันครับไอ้สัตว์ Paper X finding pistols, not normal. ไอ้ยันนี่เปิดกูแบบอ้อมแชมเปี้ยนโตลอนโตพวกกูแชมเปี้ยนแบงคอกไม่ใช่ทีมเด็กPistol round though. เสื้อ23 บาทจริงเหรอไม่ใช่ Mid with DH in the Omen. We'll see if Paper X want to lean on towards that at all. ว่าไปยังแม่งกูตีนี่นะสัตว์ B stronghold for the very beginning. เดี๋ยวแม่งเรียกตีด้วยกูโอ้ยหันไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนอีกอะเดี๋ยวกูโดนลำมา Player pushing towards main, but Buzz with a nice shot is able to find Patman, start off the round. Potential lurking Viper is forsaken. Looking like เกมนี้มีนักแข่งไทยไหมครับอยู่ทีมไหนอยู่ทันรอนครับเกมที่แล้วครับน้องชาย I didn't see Patman actually utilize the toxic screen either from the very beginning. So เดี๋ยวแจ๊ไม่กูมีวิธีครับ He's waiting for information that he'll คอป never เตอร์ receive. ครับจำได้ดิ That's ถาม true. เรื่องวิธียิง They are getting proactive. Hold the numbers advantage. Get an idea of what Paper X are looking to do. แล้วก็ไปแข่งวาโลมาว่าแข่งวาโลมาเป็นไงชนะไหม Things quiet. The slow wrap through tiles from Izul. Gets caught. Forsaken very quick on the draw. บ้านมันหายไปหมดแล้วไม่รู้แต่มันชอบฟังอังกฤษมากกว่าอยู่แล้ว Wall off. That's going to be cutting off the access here from Stacks as Meteor just strafing his way through. ไอ้เหี้ยใครเดี๋ยวลำกูเดี๋ยวกูเปิดภาษาอินเดียให้ฟังเลยโอ้เก๋แหละที่โกรธตีวันนั้นชูตติ้งจะเป๋ประเด็นโอ้ไม่ก่อนจะซัมติ้งชูตติ้งเลยชูตติ้งเนี่ยเดี๋ยวดมลี่อย่างเงี้ย The right clicks มันจะเอ็ดเลยเหรอ and the M1s. His Buzz is now on for an ace. Jump up over the top, trying to tuck in behind this one. มันจะเอ็ดเลยเหรอมันจะเอ็ดเลยเหรอ Buzz collecting it in the end. An ace to get T1 their first pistol of this series and bring them within touching distance of PRX. Well, pretty much just all individual duels that he's found as well as far as Paper X's side was confirmed. No trade from the initial one in towards Tiles. From then on out, Forsaken by himself, rotating back over towards the B site. He's got protection with his teammates there for the trades, but he's just hit all of these shots collectively with the Ghost. Looking good. So back to the ordinary scenario on Paper X not getting the pistols, but it gives T1 a definite opportunity here to equalize and shut down the force of Paper X. If you can do that here, พี่ครับผมรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เชียร์ทีหนึ่งผมรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เชียร์ทีหนึ่ง One goes. ไอ้เย้ย I heard Stacks and the rest of the T1 talking about it. ภาพภาษาอินเดียพังเราหนึ่งเหรอเดี๋ยวลุดเกินเลยดิ So leaning into two of them. ต่อสู้มาเลยเหรอ Peak ends up being a little bit more costly than Buzz might have anticipated. Does get some information here for the team, but it's whittled away down to 34. ผมเจ้าหน้าที่ธรรมกรมีแรกอยากคุยกับคุณแปลกๆแล้วไม่ใช่แล้วผมมานะคุณแฟงนะ Going forward here into the cage. สแปมอีกได้ไหมอ่ะโอ้โหไอ้นี่ออกจากควันเก่ง Back into that smoke. Easy at the same time, able to find something there. And main Jing comes up with two. วินโบ Now suddenly it's a 2v2 and the weaponry overall is kind of evened up. He's got Meteor down to 57. Oh, small reprieve to get the spike. ดันซีทีไหมก็ดันซีทีไม่แย่นะไอเดียเนี้ยโอ้ Meteor แบบแรกใครเลือกทีวันครับ With that paranoia in play, this could be massive. And yeah, he's got them both corralled. Not an ace for him. It's going to be a 4K. Still, again, good damage dealt here from the side of Paper X. But เดี๋ยวเขาจะนึกว่าเป็นสตรีมเมอร์ของ Global นะไม่ใช่เลยเว้ยกูเป็นสตรีมเมอร์ทันรันนะเว้ย They got another plan. Do they just groundhog day it and แชม try เปี้ยน it เอา again กี่ทีม with ครับ another 4 ทีม force ครับ up? ออม Or do you just, now that things are equalized, No take way the right
ที่บ้านพี่จูสอนพูดอินเดียเป็นภาษาแรกไหมครับไทยครับผมถ้าจะไม่ผิดW เกมคืออะไรครับที่เป็นเล็กเล่นคือแบบกด W ค้างอ่ะแล้วก็วิ่งใส่เลยวิ่งยัดเลยครับก็เก่งแล้วแหละทีม4 ทีมเก่งแล้วโหแล้วทีมที่มึงรักชนะแล้ววันนี้กูขอทีมที่กูรักชนะบ้างได้บ้างได้ทำไมจะไม่ได้สุดท้ายใครเหรอตัวเชื่อเป็นเล็กอ่ะแม้ว่าเจอทีมวันคิดว่าอาจจะง่ายกว่านะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเล็กอยู่ดีว่ะก็จะมัน Luckily for yourselves at the moment, it's over towards the A side, but with this B main pressure that T1 finds, does จะ that กูรู้ว่าทีหนึ่งชนะแล้วจะเป็นผลดีต่อเพื่อนมากกว่าแต่ทำใจเชียร์ทีหนึ่งไม่ได้จริงว่าตั้งแต่ตอนมีดราม่านั้นแหละทำกูเกือบไม่ชอบปู่เป๊กเลยเป็นเล็กเว้ยกูว่าเชียร์เป็นเล็กไม่รู้ว่ะแล้วแต่ความชอบอ่ะเป็นเล็กแล้วก็เป็นเล็กเหมือนกันแล้วจัดอ่านเขียนได้ไหมอ่านเขียนไม่ได้ไม่ได้จริงด้วยเดี๋ยวคุณรู้เพิ่งเลิกงานเป็นงานเป็นไงบ้างครับบ็อกสรุปจุดได้ดูของไม่มีครับไอ้ลูกนี่แต่ไม่อยากไปแชมป์มันได้ไปอยากไปแชมป์มันก็ต้องชนะทุกคนดีวะ Seems like the มึง sheriff's รู้ not ไว้ going ด้วย to ที่ sing กูอยู่ not ที่ in this 4 สาย round here ล่าง for เพ Paper ราะกู X จะรันสาย T1 ล่างแม่งคำสาปวาโรมันคือใครมาจากสายล่างแชมป์ pretty โว much ยเงียน guaranteed to be regaining the เอาดิ lead. เทคเจอร์ใช่หรอ We'll reload the push around the back. Flawless fashion. T1. ผมชอบพี่แตมมากครับกดติดตามทุกครั้งที่เข้ามาดูเลยนี่ก็ครั้งที่2 unorthodox A take of style from Paper X. They get in and then they got shut down. Jing kind of ahead of the party. I was kind of waiting to see what Patman was going to be doing on that flank spot. He never really came into an elbow with timing with the team. แมตช์หน้าถ้าเราไม่แข่งที่ญี่ปุ่นหรือแค่รอบชิงแมตช์หน้าแข่งเกาหลีหลังจากแมตช์หน้าเนี่ยเขาญี่ปุ่นครับ Be adjusting now that the guns are going to be in possession. แมตช์หน้าเกาหลีอยู่แล้วแล้วค่อยหลังจากแมตช์นั้นญี่ปุ่นเราคำๆนะเป็นไปเลข13 10อาจจัดปะ Try and get in front of this Sova utility, in front of the smoke over playing bad towards form. B that you just can't do. And look at the stacking Weird at form. top mid from T1. เนี่ยมาครับอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะดีครับจันลักษณะสวัสดีครับ As well. ตอนนี้ไลฟ์ 1,400 แล้วขอบคุณนะครับผม A little bit of an island, but as he swings, สวัสดีครับพี่เงี้ยสวัสดีครับคุณวิทย์ an immense amount of damage, and then Meteor can go ahead and play off of that. Showstopper in over towards this B site. There's a neural. ถ้าอยากไปอยากไปมันก็ต้องชนะทุกคน Meteor ส there. วย That market, yeah, ends up getting taken down. That's a critical one found. Dimensional drift for the retake here. Rest of your team has rifles to play with. Match will go on. A little bit of a spot out. Obviously, no Hunter's Fury. They're trying to play off the back of this one. Is the Paranoia going to be going through now the wall, cutting off the access to Boba. Quickly going to be cleared out. And Buzz arriving on site. Does still just have this outlaw. And Ching was able to find another before getting taken down. The push forward. Kill being found. Buzz, snappy, quick to be able to come up with that kill. Draws at the sheriff, finds another, but now is alone. And สวย Forsaken has ไอ้ the บัส timing. ใครบอกมันไม่ลั่นเนี่ยดูมันดีไม่เอาหมดเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย We remain tied. Definitely does feel like a bailout situation from Forsaken there, doesn't it? Somebody พรุ่งนี้ needs ถ้า to เรา do แข่ it ง for ไม่ Paper ครับถ้าเรา X's แข่ง side อีก because ที that was วัน a อา quick ทิตย์ครับวันอาทิตย์ retake to come in from T1. Dimensional drift, Buzz, even when exits it, kind of goes unnoted. เรียนบอกให้พวกมึงไปรอรอบชิงเลยเหรอเดี๋ยวพวกกูตาม I ขึ้น want ไป to give credit to Devy a little bit. He bought some crucial seconds with the placement of that wall to disconnect the forces of T1 when that drift was starting to scope out the B side. At the end of the day, just one alive for Paper X. They're going to have to manage their economy here. Now we know that T1 have another buy. This is quick. And it is. Held back. โอ้ม For ดิ a สัน second. Speaking of quick, โอ้โหน่ากลัวมากครับ there's a damn quick headshot. Omenless now. เป็นไปเล็กเวียนทารอนเกน The advancing forces of Paper X could prove to be even แมตช์ more หน้าโบ difficult ห้า as มายังครับ Buzz ยังไม่โบห้าใช่ quite deep. โบห้ามันตอนสิ้นเดือนครับ Right now he's about to get timing perhaps. ใช่ถ้าแข่งอีกทีวันอาทิตย์แล้วก็อีกทีก็ There. Ooh, the jump peek. And he's trying to push for Forsaken, plants his feet, crouches down, and that's the operator on the floor. Buzz overheating a hell of a lot there. Yeah, last round, T1 losing the 5 versus 4. This time you're going ถ้า to ฮา have ร to อน come ได้ back แชมป์ from a แต่จะโกนหนุนไม่ครับเดี๋ยวกูโดนเตะออกจากบ้านนะ Oh, เฮ้ย Forsaken. โว้วเจสัน God! It's the 3K. Something rides the wall. He What finds the Easel. fuck? The Meteor has looked forward enough to be able to recover the ทำไง operator, but oh boy, ฟังภาคทันเหรอ T1. เอา All การมองเป็น kinds หลั of ก out of sorts here in this round. แล้วคำค่อยมาเชื่อม Is that the TikTok wall that
we're talking about? Is that a Grim special one there? I mean, he is. You know, Paper X. They might be collabing with him. ไฟดับออกมาดูดีทันเราชนะแล้วไม่เป็นไรดูย้อนหลัง Oh, เช็คที่สัญญาณดูนะครับ I didn't get to hear the โพสต์แมท DRX มันมาแล้วหรอเฮ้เดี๋ยวจบแชทเดี๋ยวจบอันนี้ไปฟังสัมภาษณ์กันนะ There you go. This Susanto is insane though. He is. I was downstairs talking to Frost when they were interviewing him, so I missed all of that information. So my apologies. But yeah, I guess it would be a great. ถ้าวันอาทิตย์ถ้าเราชนะได้ไปแชมป์ยังได้ไปแชมป์เลย But hey, ถ้ากินหมูได้ไม่กินนะครับ So if you want to take down the T1 Nation, might need a double agent. ครั้งนี้เราจะไปแชมป์เปี้ยนเราต้องชนะวันอาทิตย์แค่นั้นเลยแชท Does narrowly manage to escape. he survives with the operator, but they know Top he survives top with the operator. So that being in play is still going to be in the forefront or back front of Paper X's minds, depending on if they can figure out where it is and want to contend with it or not. Lucky for Forsaken to switch modes of the Omen. พี่จันรับมือกับพวกเลื้อนยังไงหรอเอาจริงๆพี่จันก็จะไม่ตอบหรือถ้าเลื้อนเกินพี่จันก็แบนพี่จันพยายามไม่แบนคนนะพี่จันพยายามให้โอกาสคนนะแล้วเลื้อนเกินไปก็แบนแล้วก็ด่าไม่ใช่ด่าเรียกว่าสอนนี่หรอด่าไปเดี๋ยวมันก็เลื้อนเหมือนเดิมเอาจริงก็อีกใจนึงก็ไว้ใจแชทตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเราเลื้อนกันในขอบเขตแล้วรู้ๆกันแล้วว่าเราตลกกันนะผมก็เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดชิวๆครับขอแค่รู้อะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะผมก็รู้สึกว่าโตๆกันทุกคนละ Does get spotted, has to reposition. Yep. Paranoia now out, and they're gonna wall up in front of the side, put themselves forward into back, and that's immediate Wait, dead. I kind of like that. Paper X giving themselves a lot of options. Creativity on display, and now the only option they really need to lean into is just shoot everybody in the face. Or the feet. Doing a good job about it. Just going to look to survive with the operator yet again. Stacks and DH potentially go with the explosion. ชอบอ่ะวันนั้นครบตั้งแต่ไวๆนะขอบคุณครับมาสเตอร์ทำไมถึงคนหนุนไม่ได้หรอครับเพราะว่าศาสนาครับแต่นั่นเป็นศาสนาซิกแล้วแบบว่ามันห้ามตัดผมเลยขอบคุณที่ชมผมครับปีนี้ผมขวบแล้วโตมากตลกแต่ไม่ตลอดแต่รักจัสตลอดอันนี้โกหก Previous round hasn't been spotted yet, but time starting to whittle away. Couple seconds where he needs to hold on to this one. Yep, I'm sick. Again, Forsaken is going to be looking to take it out of his hands, but he doesn't go ใคร far มาใหม่ enough. จะรู้เลยว่ามันจะพูดประมาณไหน As Paper Rex hit double digits. And speaking of time, I was waiting to see if T1 would be calling a timeout, and I do believe just before it. เหมือนจริงนี่มันคิมในเกาหลีไหมครับใช่ครับผมประมาณนะครับ So 3 rounds in a row. เราต้องดูซิว่าเดี๋ยวพี่ชายเพราะแหลบนหัวไหมก็ตามหลักก็ถ้าไปวัดเลย really seen enough from T1 on this defensive side at the moment to figure out what Paper X are doing. แล้วต้องผ่าตัดก็คือผ่าตัดก็ต้องทำอะไรแบบชีวิตก็ต้องทำอ่ะโอ้โหแม่งสุดตีนเกินว่ะ Trying to invoke some voodooism or something. กูยอมใจพวกแม่งว่ะ Get him here. Wow. Pressure starting to mount here for T1. Pretty breezy after that 3-round streak. Closing out the pistol, denying the force buy. It's all gotten away from them since then. DRX now just 3 rounds taking Sunset, which, as a reminder, if you just tuned in, is T1's map pick. I know it feels weird. Yeah, most definitely. I mean, a credit point towards T1 that I've noticed so far for them. They are starting to recognize a little bit of the space that they can take. You know, pushing towards B main and such, but Paper X is still kind of aware of it anyways. They know that the space that they're giving up is going to be a question mark territory. ถ้าเราจะได้เจอ T1 ตามอยากไหมรอดู T1 need to find some opening jewels and let things settle a little. พี่ตั้งแบนเวิร์ดได้ไหมอ่ะต้องอะไรอ่ะ Showstopper really bold to delay Jing, but it's a spot. But เราจบแล้วเนี่ย find that kill. There's a second little layer coming through. ถ้าแพ้วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปหรอกพี่สายล่างครับ trying to swing to find a punish on the res cannot divide. ซิกนับถืออะไรหรอคือนับถืออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดีและ This is perfect. คือนับถือคำสอนนะไม่ได้มีคนมีอะไรเงี้ยคำสอนไหนดีก็นับถือครับประมาณนี้ Not to potentially collect a whole lot more than that, because that would be them taking that first step, being 1 map away from locking up champs. As Buzz does manage to find one. TP's back into Boba, holding this line. แต่ว่าอยากจะเป็นลิง2-0นะเพื่อน What the fuck? Oh, wait, how do you do that? How is that flick? Well, hello.
He ends up writing something sights, gotta say. It was some pretty good hopping put on display there, but not enough to bail him out. So Paper Rex continue marching onward. That balloons your stats a little bit on your kills. But that operator, they had salvaged that round upon round upon round, and it has just come out to no avail, no opportunities to be able to get the right line with the operator. And I think that's one of the problems with it, actually. Paper Rex have never been at the right spot for that operator to actually be able to point and shoot. Avoiding it well. So very nicely done from them. They do use a heck of a lot of ultimates in that previous round, but they do get the job done. One away from 12. ซิกไม่ดักหรือเปล่าไอ้เหี้ย Under some pressure here. กระบาเกินอีสุกระบาเกินเพื่อนขอเนี้ยแบบพอยเลยละกันบัสโนสเตปเปอร์อีกคนโนอิมพักเหรอแต่รู้สึกว่าเบนเดอร์บันมันไม่โหดเท่าแต่ก่อนไม่รู้ใครคิดเหมือนกันไหม1 ชั่วโมงเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแม่งสแปมไม่หยุดเลยเหี้ย For a brief little moment, but that's Meteor sprinting his way across as quickly as can be with just a stinger. Plant goes down. Patman, I kind of wanted him to see the orb and maybe even get the plant to get that pit one off, but ตัวเปิดตารางดูแข่งกันดูหน่อยได้ครับแป๊บนึงนะ Meteor close with a stinger. He's kind of just hoping. เช็คซ้ายหน่อยเช็คซ้ายหน่อยนี่ Second also gets the shot. So 12 to 8. Paper Rex, the massive streak now. Themselves up to map point. T1 need 4 in a row. They're going to have to throw the kitchen sink, it feels like, to stave off the aggressions and the round accumulations that Paper Rex is starting to come out with. เป็นไปเลยก็ชนะเอาสันทิวันก็แพ้เอาผู้ใหญ่ทารอนไปแชมป์มั่ง Gonna use these ultimates, and now we see a change of น่าจะ role ครับขอบคุณครับ for ฉัน Patman ขอ as โทษนะ well. ที่ต้องเปิดไอ้นี่นะ Really liking just ต้อง the เปิดแบบ different ผู้ติด things ตามนะขอ Paper โทษ Rex นะ are doing มั on น this โดนส attacking ปอน side สแป there, ม keeping you guessing time and time again. Just switching tracks เขายิงบอลหายเหมือน at คนใน every ช่อง turn. เหรอเดี๋ยวจะต้องลองไปทำละเฮ้ย Where's the dart going? It's off the map. เช็คไหมอ๋อ It's completely off the map. As is forsaken. ฝรั่งเขาไม่คำผวนไม่หรอน่าจะดีปะ คำสอนอันไหนดีก็นับถือแล้วครับ แล้วที่ฤาษีได้บอกไว้ว่าเขาสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุขลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเขาวันที่เกิดที่นิ้วไหลก็ไม่คิดถึงหนึ่งในน้ำใจคน Shutting down the entry. ไอ้เย้ย Divide. กูท่องจนหล่อนไอ้เหี้ยเนี่ยตอนเด็กอ่ะ อุ้ย forward. Oh no. And he shuts them down, and that is the site now opened up. Buzz does have the ต dimensional อน drift เรียนหนู available to เห็น try to อาจาร spot ย์ him แจ๊ out. ส But มองแต่ตูดผู้ชายสรุปอาจารย์เป็นใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับกูไม่ได้มองแล้วกูไม่ได้เป็นครับ Though he has gotten himself into the site, and they might not read this at all yet. It's the silent drop down. สวย Finds the timing, swings back around to check it towards Boba. ไม่เป็นไรคนเหมือนเดิม How you doing? ไอ้เหี้ยคือแบบมันรู้ผลนะคู่นี้คนเหมือนเดิม A little bit shaky at the แชทดูสัมภาษณ์ปะระหว่างรอแมป2ดูสัมภาษณ์ไหมดูสัมภาษณ์ไหมอันนี้บล็อกเหรอ Felt like you're one bad day away from turning into a T-Rex คู่ทารอน yourself. เท่าไหร่คะชนะ Do you just 2-1 want ครั to บชนะไปแล้ว throw something, or ต curl อน up นี้ into ทา a รอนการั ball นตี and แล้วหรือเปล่า disappear? ครับ ยังครับ เพราะตอนนี้ติดท็อป Well, now 3 you แล้ว can. สายล่างมี Introducing DRX ต้อง Bach ตัด is กัน the แล้วจะมี soft, 2 ทีมตก squishy, รอบทำให้ stress-relieving TLON มี dinosaur แต้ม you พอไปแชม didn't เปี้ยน know คิด you ผิดบอก needed. ด้วยนะครับ ไม่ครับ Overwhelmed ถ้า by ชนะอีก endless แมตช์จะดีกว่า overtimes? เพราะการันตีเลย Hug Bach. ต้องชนะ1เท่านั้นครับผม Feeling frustrated with น่ารัก losing อ่ะ Drifties? Throw ไอ้บล็อก Bach. เอ้ย And when the world feels too much, just remember, with Bach, you can be okay. Head to เป็นบล็อกยัง shop.pprx.team บีโอ to เค get your คืออะไร Bach วะ today. น่ารักอะน่ารักอันไหนดูสัมภาษณ์หน่อยซิโอล่าร้านจะเป็นวันจันทร์ได้ค ใน รับ ว่า IDH มัน BOK บอกจะ2 ถึง 0 อ๋อ ควบถูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดน โอ้ 2 ย ถึง ได้ 0 ว่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลับไปกินกิมจิเดี๋ยวนี้เลยนะ ซิโออะไรวะชอบมาชื่อที่อะไรวะแชทวาโลต้องอะไรนะโซล่าโซเขียนไงวะโซเลรา13นี่ดูของ DI ก่อนได้ปะเขาไม่ซับให้ด้วยเปล่า Thank you for joining today's Visit the Pacific Scrum. We are here with Termi and Estrella from DRX. Before we jump into the Q&A session, we'll start by hearing some thoughts from the player and the coach about today's match. Estrella, let's start with you.
두 분 오늘 경기에 대한 소감 말씀 부탁드리고 에스야 선수부터 시작해주세요. อ๋อเขาจะแปลอังกฤษให้ใช่ไหมหน้ากุ้มกิ่มมา 많이 속상하고요. แล้วกูว่าซับอันนี้มันบอกเดี๋ยวกูแปลให้เป็นภาษาอังกฤษ Very simple. I'm quite upset that we lost today. I will try my best to win the next game. ก็ง่ายๆเลยครับรู้สึกไม่ดีครับที่แพ้ก็เดี๋ยวเกมหน้าจะเต็มที่กว่านี้นะครับ 경기를 지긴 했지만 뭐 저희가 뭐 부족한 부분도 오늘 좀 많이 알았던 것 같고. เสียงเบาเพราะกูต้องแปลให้ฟังไงเดี๋ยวกูฟังไม่ถนัดเหมือนกัน Well, the match is lost, obviously, and I think there's a lot of things that we found out that we need to work on. So we'll try to amend those and then look to prep for the next match. ฮะขอไม่ได้ปะ Well, the match is lost, obviously, and 네, 이겨보도록 하겠습니다. Well, the match is lost, obviously, and I think there's a lot of things that we found out that we need to work on. So we'll try to amend those and then look to prep for the next match. ก็ทำแพ้รอบนี้ทำให้เรารู้นะครับทำแพ้รอบนี้ก็ทำให้รู้นะครับว่าเราต้องกลับไปแก้อะไรบ้างก็เราก็จะรีบกลับไปแก้แล้วก็กลับมานั่นเองนะครับอยากอ่านซับเหรอจะก็ไปอินเดียดิซับมันออโต้เว้ยมันมั่วซับออโต้อะ Considerations was lost. My first question will be to Tormi Kantonim. After the first map, DRX team looked not as good on Haven and Lotus. On Haven, there were like a lot of early picks that left the team in disadvantage in numbers, and then the team playing on Lotus sometimes wasn't on point. Why do you think like what was the main challenges on those two maps? แมปแรกคุณเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าแมป2แมป3พวกคุณโดน early pick โดนรวบบ่อยคุณว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรบอกซ้ำมันมั่วก็ตอนมาพูดอังกฤษซ้ำมันยังมั่วเลยนะมันออโต้ทรานสเลท 정말 좋은 모습 보여줬다가 헤이븐에서는 이제 좀 피킹이 좀 잘 안 됐고 그 4대5가 많이 시작했고 로터스에서는 팀워크가 좀 안 맞는 그림이 좀 많이 보였습니다. 뭐가 잘못됐다고 생각하시나요? 뭐 저희가 뭐 연습에서는 항상 뭐 잘 돼 왔었는데 글쎄요 뭐 대회다 보니 평소와 다른 뭐 긴장감도 있고 그래서 좀 사소한 실수들이 좀 나왔던 것 같은데 큰 문제는 아니었던 것 같습니다. I personally don't think these are like massive mistakes. I think well in scrims like we work on these things and it turns out well, but obviously on stage it's a little bit different. There's the pressure of the crowd, there's the pressure of like being a national tournament. So these are just things that you need to adjust. But again, I don't think these are like major mistakes that we need to go deep on. จริงก็เป็นความผิดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นนะครับผมคือตอนเราซ้อมเราก็เตรียมพร้อมมาทุกอย่างแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับแต่แค่พอขึ้นเวทีแล้วมันก็จะมีแบบแฟกเตอร์อย่างอื่นเข้ามาเช่นแบบคนดูการกังวลที่อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราลืมอะไรพวกนี้ไปก็เดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็ทบทวนเรื่องนี้อีก1รอบนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามจริงๆในซ้อมเราก็เตรียมมาหมดแล้ว Thank you for sharing. And the next question also to the head coach. I was listening to the Vlad chat and they were talking a lot about how DRX coaching staff is so good at preparing the teams, the players really fast, like getting into form so that the team even with new players looks very good really fast. So I would love to know like what's your like business secret here? How do you work with the players? Thank you. ไปดูช่องนักวิเคราะห์มาแล้วเขาบอกว่าฝั่งของทีม DRX เนี่ยโคชชิ่งสตาฟหลังบ้านเนี่ยแล้วก็โค้ชดูแลนักแข่งดีแล้วก็ทำให้นักแข่งเนี่ยเตรียมพร้อมเร็วอยากรู้ว่าเคล็ดลับคืออะไรที่ทำให้นักแข่งเนี่ยเตรียมพร้อมหรือว่าแบบพร้อมที่จะแข่งแมตช์ต่อไปแบบรวดเร็วได้ 이제 많은 애널리스트와 전문가들 특히 플래시에서도 많이 얘기를 들었을 때 DRX 코칭 스태프가 신규 선수를 데려와도 진짜 2군에서 바로 올려도 이 선수를 준비하는 과정이 정말 빠르고 정말 탄탄하다고 생각하는 칭찬을 많이 지금 여러 군데서 하고 있습니다. 혹시 이 비밀을 알려줄 수 있으실까요? 뭐 사실 비밀이라기보다는 그만큼 많은 시간을 연습에 투자를 하고 있고 경기가 잘 될 때는 당연히 선수들이 잘 해주기 때문에 이기지만 또 사실 그에 반해 또
แต่ว่าจะได้ใช้สิ่งนำชื่อเปล่าคือไงครับ 사실 그런 평가는 경기 결과에 따라 좀 많이 바뀐다고 생각을 하고 저희 뭐 신입 선수들이 ถ้าเราอีกทีวันไหนวันอาทิตย์ 그만큼 많은 노력을 하기 때문에 빨리 적응하는 것 같습니다 선수들이. I think it comes down to a couple of things. So there's not really a big secret. I think it's just like how much we practice, how much we try to get them on form as fast as we can. And when these new players just come in, like they're very like eager, they're very mentally prepped, so like it's easier to like handle them as well. And I think it just comes down to the players' mentality and their readiness. For the coaching staff to take all the credit, I don't think that's fair. I want to appraise the players as well. As a follow-up. ก็จริงๆเคล็ดลับในการเตรียมของแบบเตรียมเพลเยอร์จริงๆไม่มีอะไรนะครับก็แค่ซ้อมเยอะๆแล้วก็ไว้ใจในน้องๆนะครับให้โค้ชหรือสตาฟเอาเครดิตอย่างเดียวไม่ได้ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะคือเด็กใหม่ส่วนใหญ่เด็กใหม่ไฟแรงเขาเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะมีไฟแรงแล้วอาจจะทำให้แบบโอเวอร์ฮีทหรือว่าอยากทำเกินที่ตัวเองทำนู่นทำนี่แต่ว่าน้องๆที่เข้ามาเนี่ยก็มีวินัยมีระเบียบเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องให้เครดิตพวกน้องๆด้วยที่ว่าใจเย็นมีวินัยแล้วก็เต็มที่ในการซ้อม If I can ask, like, is it like the factors that you're like paying attention to while like scouting the players, like how fast they can learn and adapt? ตอนคุณหาเด็กใหม่เข้ามาในทีมเนี่ยตอนคุณสเกาต์เนี่ยคุณดูแฟกเตอร์อะไรบ้างเรื่องแบบการเรียนการแบบเข้าใจของเกมหรืออะไรบ้างคะ It might be a very rudimentary answer, but obviously we scout the player, like everything about the player, you know, their personality, their skills, and everything. And 죄송한데 다시 그 뒷부분만 다시 말씀해 주세요. 성장 가능성이 보이면 영입하는 것 같습니다. And if we see that they have the like a ceiling for their potential, that's when we decide to recruit them. ตอนเราดึงเด็กใหม่เข้าทีมตอนเราสเกาต์เราจะดูแบบทุกอย่างเลยครับนิสัยการฝึกวินัยทุกอย่างเลยครับแล้วก็ดูว่าเขาจะไปสูงสุดได้ขนาดไหนถ้าเขาตามใครที่เราได้หมดเก่าเดี๋ยวทารอนโดนตบเหมือนเดิมนะsomething ปล่อยพวกกูชนะบ้างดิ And my last question will be to Strauss-Susu. DRX team is gonna play in the lower bracket now against the winner of JJRQ. So how ready are you for the lower bracket and which opponent would you prefer? ตอนนี้DIก็อยู่สายล่างนะครับก็ต้องรอเจอไม่เจนจีกับ RQ อยากเจอใครแล้วคิดไงบ้างมาพูดถึงเฮเตอร์บ้างอย่าง에스트라 선수 이제 준비를 해서 이기도록 하겠습니다. I can honestly say I don't really care like who we meet. It comes down to us and how we prepare. So that's what we're gonna do. ก็เจอได้หมดครับไม่สนขอแค่เราเต็มที่ของเราก็พอแป๊บนึงจะแข่งจะมาแล้วอีกแป๊บเดียวเองจะจบแล้วเนี่ย Thank you for sharing your thoughts. Now we have some so many questions to go through, and we'll wrap this up. The first questions go to Termi. How did you prepare to counter Talon's map pick strategy, and did it play out as you expected? เธอมีคุณเคาน์เตอร์แมปพิกของทารอนยังไงแล้วคุณมีแผนอะไรมาแบบว่าแบบมันไปตามที่คุณหวังไหมเรื่องแมป 그 다른 맵에도 경기 결과가 지긴 했지만 후회는 없어요. Hey yo, what's up, bro, 정수? When it comes to like fan picks or like countering their map picks, I can't really tell you like how we do it because it's like obviously a little bit secret master. But I think it always comes down to like flexibility in these like map pools. It kind of there's no certain map that we decide to go for. Like there's always a little bit of factors that would come into play when we do these map fan picks, and ultimately the score in the end kind of tells you if you did it well or not. But today I don't really have any regrets about it. ก็ถ้าเลือกวิธีการเลือกแมปมันก็มีแผนนะครับแต่ผมบอกไม่ได้เนาะเดี๋ยวคุณจะรู้ความลับผมแต่ว่ามันก็ต้องดูแฟกเตอร์อื่นๆเล็กน้อยที่เข้าไปด้วยแล้วก็เลือกความถนัดเข้าไปด้วยครับแต่ถ้าหากว่าวันนี้ผมเสียดายไหมกับแมปที่ออกมาผมไม่เสียดายครับ Thank you. แข่งมาแล้วแป๊บเดียวจะจบแล้วเนี่ย Next question goes to Estrella. The first match was down to the wire. What do you think was the key to securing the win against Talon? แมปแรกพวกคุณชนะไม่ได้คุณว่าเหตุผลอะไรที่พวกคุณชนะทารอนครับ I haven't really thought deeply into this yet, but I think it came down to how we communicated in that last second half. เราชนะทารอนได้เพราะว่าการสื่อสารของเรามันดีครับโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายของเกม The team lost
there is momentum in the last match. What were the main challenges in trying to ramp back up? 에스라 선수 이제 แบบสุดท้ายพวกคุณแพ้ทารอนคุณคิดว่าพวกคุณแพ้ทารอนเพราะอะไรโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปฝั่งทารอนเพราะอะไร 하면서 모멘텀을 그리고 약간 we lost a lot of momentum. 터를 생각을 못했던 것 같습니다. We lost a lot of momentum as we started Lotus because we couldn't communicate well with each other. There was a lot of missed calls with each other, and it took a long time for us to kind of like figure out what their game plan was and how to counter it, and it didn't really come to us right away. So by the end, like we lost a lot of momentum in this. ก็เราเสียโมเมนตัมเพราะว่าเราสื่อสารกันผิดเราคอกันผิดแล้วเราก็เดาแผนของทารอนไม่ออกครับกว่าเราจะเดาได้ก็โดนไปละ Right, thank you. That will be all for the. โหจบแล้วเหรออะไรอ่ะไม่เห็นมีเกี่ยวกับไอ้นี่เลยฟอนต์เลย Clone sometimes there's so many different renditions that you can get out of it. Stacks of course though tries to deliver what he possibly can. When it comes down to that 2 versus 1, just becomes a little bit difficult. DRX again defying the odds of history. Getting another pistol round. มาใช้อะไรหมดครับแมป2นะแมปบายเปเปอร์เร็กซ์เป็นคนเลือกมานะครับทุกคนมา later. You say that there are two พอตอนมาชนะนะไม่รับพวกกูยับเลย pretty typical เนี่ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยเป็นโค้ชได้ยังไงคุณนี่ไม่มีมารยาทเลยคุณกลับไปบ้านตัวเองไม่มึงรับอย่างเงี้ยกูจำได้เลยสัตว์ไม่งรับพวกกูรับไอ้ฟอนยับ For me as well, if you're picking the KO for ไม่งไรกลับประเทศเลยมันบอกฟอนกลับประเทศตัวเอง set up your team เฮีย as มัน opposed to บ้า running จัด a fade alongside the Gecko, for example. Bit of an off angle there from Jim. เวลาตอนอัปเดตไดเวอร์การ์ดจอพิจารณาของมาลีครับ Forsaken ready with this molly to try to slow the tides. เธอมีหมอรูปฟอนอยู่บ้านเหรอ For free and hitting Belter of a shot. Does call for the rotation. Everybody's starting to storm their way forward. Patman clears out one buzz up and over the top. They're unable to track them all. So that is going to be Patman eventually overwhelmed. The Bulldog now in the hands of Buzz. But he immediately loses it for it's something just spamming through. Hey, what's up? Right through that window. Victoria, how you doing? Before he does it again, and that turns this round completely on its head. Displaces all of the setup. All of the longevity for T1 on the post plant. Yeah, when you've got a heavy weapon, it's gonna be a rematch for sure. That, right? You look for the angles. How about you? I'm doing good. How about you? I hope you're doing well. Explosion denials. You look for any wall bangs through the tube. ใช่ครับตอนนี้เรามีคัตเตอร์นะครับเป็นแบบคัตเตอร์แล้วก็ could have been a very sloppy round for Paper X too. I don't want Meteor getting the opener and it's about to happen again. Only good for well. Call it the 2. Could have and been I do feel like it's gonna happen for 3 times. Really looked towards the rays of Buzz. We're gonna have a matchup on Sunday again, and it's gonna be have to be cognizant on the finals again for sure. Burned into my it's gonna be 3 times for sure. That glass cannon with a Guardian playing, I believe, Reina on bind over at Master Shanghai and killing like 3 people basically from that position. Reina on bind is but I hope to see you soon. Ballpark of illegal and shouldn't happen in my mind. Pretty soon. Meteor, going to be noted, and that's a great timing on the haunt. There's no one ว่า there. เราต้องแก้แมปบายเหรอคือเอาจริงแมปบายเราชนะได้แต่ว่า pill for the gun. Unfortunately, Patman's not able to pick up the other one that you've just dropped. Just down onto the Sheriff. He's going to note stacks in the wings of You'll be in backup for sure. Oh, for so you'll cement this player advantage as Paper X cut off the ability of this toxic screen of Meteor towards the A side. Oh, that'll be sick. All right. Then I'll be seeing you twice this year. I feel like if Stacks can get a bit of this control over a big ใช่ครับ long วัน and นี้ pick คื up อ the แฟนพี่อเล็ก ulti, แล้วก็ that's เป็น going to be แคสเตอร์แล้วก็เป็นโฮสต์ด้วยครับ good value to T1 ก็ทักทายเขาได้นะTeam's going to meet with him. มันจะไปตามสตรีมญี่ปุ่นกับทารอนได้ไหมอ๋อรอดู Look to rip it and go into the site together. คือไม่รู้มันจะประกาศได้ยัง Caesar's still going to slow him up unless you บายเราโดน expose จัดเอาจริงว่าจะไม่รู้ว่า expose หรือเปล่าแต่จะแค่รู้สึกว่าเราพลาดเยอะมากเลย because Paper X will lose but needs to have some impact here on the entry and he cannot so getting shut down now we know why you're rooting for the surprise guest now let's go ahead I'm rooting for Paper X anyways massacres them Paper X they convert the bonus as soon as you know that the jig is up and you've been spotted over at long this there's should be an still easy 30, game 25 seconds to go
Could have been a different angle if you did just pick up the orb, especially into that bonus round. รายการนี้แข่งที่ไหน You ครับ lose เกา that หลีครับ first pick to a gorgeous little set play out. วันนี้ทารอนแข่งจะปรับเป็น50จริงไหมไม่ We start to get real worried. 30 T1 เหมือนเดิ just ม trying to one-dimensionally bully their คุณ way วิกตอเรีย into นี่ใช่ that แชมเปี้ยน big นินจาไหมครับ side. พี่ It's จูน just ใช่ครับ not gonna happen. Someone has to pick T1 We'll start getting a very good idea of why Paper Rex No elected to casting go for curses this map. allowed. I'm sure that Alex and the whole Every rest of time the I've team licking seen their lips after they saw the way that this the trap whole played out, and that is a crew great of shot from casters Jing. pick one As team. Buzz tries to play anti-flash. It goes the opposite way. I don't know why. Mizu doing his damnedest. Doesn't die to the boom bot. แชมเปี้ยนมาเดือนไหนมาเดือนหน้า Embarrassment of that one. Stacks with a nice My shot. talent pick last week was Just go real and though. break open the things that be Yeah, a it was little so bit. close. I was hoping for a 3-map game. Off the back of the info, Divide coming. Yeah, but they've got the spike But we outside the choke. teleporter. It's a wonky round if they've got the spike on their back. We are the chokers. Paper Rex at least do hold on to that. So you got to see a world in which Meteor links up with DH here. How's the best team in Korea, bro? Regain that to just get back into the round. แชมเปี้ยนเดือนหน้าครับแชมป์พาเราดังแน่จันญี่ปุ่นแฟนคลับพิมมี่เยอะญี่ปุ่นน่ะ Molly not going to go deep enough, but it's a good read. I think it's Paper X Talon on Sunday. I'll pick Talon just to make Frost freak out. Make a smoke train. Oh my! The shit that is happening on the stage is crazy though. The shit that happened today was crazy though. But I love it. I love some drama down there. It makes it more fun. Peter just lingering within that one. DH now getting ready to swing the corner, spots and finds the headshot. He gets so mad when I pick Talon. We're doing 1v1, but it's one that He has said it once. Comes out on top Like, of. You make us lose or something, right? I'd say different, but Sunday we play on TikTok. No, this Sunday เกาหลีแล้วก็ DH in an interview the other day, next right? He game got to finally after play the Brimstone, Sunday. something a little bit different, especially with this T1 squad. อาเซนเราเล่นไปอย่าง Seems to be enjoying it. ถ้าเราได้ที่1กูเหมา But โร in a ตี game มึง such เอา as ดี high stakes as this, the winner gets into Paris. The winner gets into Stop your voodoo Japan bullshit. Roadshow. Gotta be delivering Oh my everything Jesus. you possibly มันจบ can. แล้วแชมป์มึงดูเจสันดิ Maximizing opportunity for the ผม over ทักไปหา Paper สาว Rex มอขอ now. แล้วเขาบอกว่าอะไร Another round where he's on his feet. เขาตอบว่าไงจ๊ะ Very much feeling it. As all. แต่เราการันตีญี่ปุ่นแต่เราไม่การันตีแชมเปี้ยน If Poison orb. Paper X win today เนี่ยการันตีแชมเปี้ยน Disrupt the placement แล้วก็ of it. Bill Command now going to be coming through Thrash, advancing forward through the showers. Some Deceased tucked inside of the smoke though. Goes Talon unscouted ชนะ as กูโดน Patman now 10,000 เอา riding, ดี never mind. Actually do manage to find the detained, and Meteor was able to hound him down. Patman now Who on the the best exit. master champion in Going around the Pacific back. now Meteor Damn wins out Jason that fight. okay bro การันตีญี่ปุ่นคือแล้วก็แค่เปลี่ยนสนามครับ Able to การั find น it ตี before ท็อป the 3 big ของพวก Shotos นี้แหละ arrives. Just a hair off as Garanti top Izu 3. nearly spammed out from the back of Dice. Eventually will fall. Forsaken able to find the one. Showstopper now. Going to be invested as Jing goes up and over the top. No! Stacks immediately swinging out from behind the box. Is able to find it. Meteor with a 3K. Go ahead and help steady things for T1 as they get their first round win. And no clearing of the bench, no clearing of the pocket with the showstopper instead. A little bit of these But at the same micro time, we become components that Talon vs. Paper Paper Rex X. have I been hope it's a overlooking good that game. round because they're I losing hope a we couple win of their as well. members. ญี่ Unfortunately ปุ่น for จะแข่ง something ใน he ราย does การ get เดิ caught ม in แต่ the ว่า thrash แค่ and Patman as well. And he proudly might have been able to figure out that they were a little bit close up, but he's just got that crosshair. แค่ Trying เป็ to น be trained ลักษณะใหม่ at the ready. Let's go, guys. Flip over, T1. They are on the board now. On the board, you can hear Buzz trying to spur them on. เป็นไปได้ได้เป็นตัวแชมป์ยังครับถ้าเป็นไป Gotta ได้ช keep นะ the เกม energy เนี้ย levels high การั in น a ตีแชมป์ situation like this. ผมไม่สนับสนุนการเหยียดกันนะใครไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนประเทศใดโดนกรอกปากนัดเดียวก็เดทได้เหมือน Something กัน that is kind of an แต่เธอมี unworkable หุ้นจะ scenario คน to ละ bully นัดกับ yourself คุณ through. ชอบ You คน don't have แบบ a นี้ fate, for example, กูจะ sometimes. บ้า So see how T1 ไอ้สัตว์ actually want to navigate this. If they put the wingman in or try to dry contact in together. ใจเย็นน้องใจเย็น The back sight. Divide within the pit and then Jing up on top of the box. This is going to be pretty difficult to try to suss out. ถ้ามันเป็นเล่นเลือดซัมติงเราต้องกดซัมติงมันก็โหดอะดิ Dizzy the corner, maybe it. สมมติว่าจะได้เป็นนักแข่งตอนเรียนอยู่มหาลัยจะไม่มุมมองว่าไงครับ Going to be going through, but Jing ถ้าเป็นเทียร์ 1แต่ก็อ shrugging ยู่ off มหา that ลัย damage and he's playing it patiently now, สวย striking from on high. ถ้าอยู่เทียร์ 2ก็มหาลัยดีกว่า 2 quick kills and that is the round over. With Buzz deep behind enemy lines. เหมือนกันคนบอกวิทเรียครับไทย Not ใช่ much ครับ hope of escape. Finds one. Actually Buzz you're from still here everywhere within this smoke. like right now you're already Shuts like down half Meteor. Korean as well in a way Well, they know exactly where the You've been enemy staying race is there at. too It's gonna be much. good for a second kill. But Divide will run him down. Judge in hand. วันนี้ It's 4 ทุ่ม gonna มา be ไม่จัดมาครับ consecutive EMA round win found here for T1. I thought that Buzz was actually spotted getting
getting on through the
pit as well, because it I looks literally like to think- me that the Jin was You are watching like for it. basically like the whole Just Pacific is doesn't you. Look You at are the right angle Pacific. for the last little moment, but for me, it's the fact that the judge wasn't even seen in the pit just yet. Devi hadn't shot ถ้าเรา a เงื่อนไข single แชมป์คืออะไร bullet from ติ it. ดท็อป2ครับ And as soon as you hear the pit in a pit, the judge in a pit rather, generally you don't want to 13-6 stay เหรอ too long เป็น in เล็ก it. It's So, an easy a game bit for Paper Rex unfortunate for T1. รู้ป้าฟรอสเอามือลงกระเป๋าทำไม That round and ทำไมครับ you're gonna กู have ถาม to ว่าจะเอากับกู extend ไหม a เธอนี้ timeout now as อย่าเลย well. อย่าเลย Because อ things ย่า are ไปอ่าน not ทำกัน going เลยค their รับ way รักกัน on ไว้ this attacking side. คน I ไทย mean, ต้อ they ง were รักกัน played ไว้ with ค a รับ bit of นะ a slow one แต่ against ไม่รู้ว่า RRQ เฮีย as ไม่ใช่ well คนไทย before กูลื they ม started to awaken for the very tail นี่ end คื of อฟอร์ด the เหรอ half. These are the sort of components ตั that ด I'm หน้าเป็น talking ฟอร์ about. ดี Well, อ่ะ they ตัดหน้าเป็น recognize ฟอร์ that ดี a อ่ะ composition like RRQ is getting to the choke points with all their Force utility after and winning, exploding on that's in. crazy. They're recognizing, you know, over on Sunset as well, for example, holding the utility. So you want to bait out your opponent's util nice and early. You got to find these advantages in the 5v4s and the พอมันอาจจะตัวข 5v3s. ยับไปได้ Paper ค X รับ are not really แต่วันนี้ giving ยุโรป them มีใคร any วะยุโรปไม่รู้ opportunity มัน at หรื the อเปล่ายุโรป moment. เนี่ย Deeper into the map. They're all playing kind of passive in towards the sites, changing up their approaches ไอ้ little จิ๋ by วบ้า little. เกิน It's really leading ตี into นะน้อง an uncomfortable scenario for T1. No, incredibly so. And it's all widely off of Yep, Talon's gonna face Paper X again exposure of this match this Sunday from for T1 just sure. yesterday. Yeah. เอ็มเอคนนี้คนเดิม adjusted อ้าว accordingly วัน for นี้ Paper วัน X นี้มัน really หาดี well. ทั้งนั้น Right อ่ะ set play in the pistol, งงดีกูหายไปไหน maximizing โดด something ต with ก these 10 blind ทีเลย sides บ้า through ง the นี่ teleporters, ไงกูหา clearing out เจอ what they can กู with ไม่โดด Patton's utility. ไอ้ย่าทำไปขยับ So แล้วแต่กู early เจอ in ไง T1 does have ถ้า the ทารอน first ไปแชมป์ conversion off the แจ้ back ครับ timeouts. ผมอยากเว็บจอง 0 and ตั๋วไปดู 2 แข่ง here today. อยากได้เว็บต้องตบไปดูแข่งของญี่ปุ่นเหรอครับหรือของอันไหนครับ Spot eventually will get spammed out. It's only going to be good for the one. Meanwhile, Oh, here on the A Victoria, side, something is taken down. If someone would like to go to Korea in to the watch lamps. the game, where did DH they buy the will try to tickets displace from? him and will Is there a be able to website do so. or is it Nice from headshot just through the in corner front of the of wall. the stadium? Upgrades the weapon. Is there a web? Now in. 2v4. ถ้าเราจะไปแชมเปี้ยนต้องเข้ารอบชิงใช่ไหมครับ ใช่ครับ Away from Patman here. รอบชิงแพ้ชนะก็ได้ขอแค่เข้าไปก็พอ You can do a walk in at the stadium. Let me ask where the website is. Thank you so much. Distraction. That's a decent little start to one. Just gonna call it. But what? But Tokyo there will be a little bit website though, more right? costly. Plenty of money to buy going into the next one, but T1 will be able to get a conversion off the back of the timeout this time around. Of course, as soon as I say during the timeout as well, the Oh, yeah, Paper X are not really good giving one, them anything, not looking to, you know, Oh, push I deep get up that or anything like that. They immediately do that Goodbye. outside B sands and Tokyo is Paper X. online. Okay, thank you. So changing things ถ้า up ไป a ดู little bit from เกา what หลี was working on ภาย the ในวันอาทิตย์ expectation นี้ that T1 would be adjusting after a timeout. Oh, They technically okay. do a little bit. It's already 85% Feels out. like That's you give it crazy. to them just a hair. ถ้าไปดูเกาหลี walk in ได้ครับภายในอาทิตย์นี้แต่ถ้าไปดูญี่ปุ่นรอบชิงสิ้นเดือน It is another round on ซื้ the อออน board. ไลน์ครับ So you got to start to formulate some more strengths on this attacking side. So dare say Paper X are not going to try and do the same thing again. AXS ป่าวะ Very necessary, but can they get another here? นี่ Try to run this one back. Still with an opportunity to try to rescue the half, and ult economy-wise, they're in a Pacific good Stage 2 Final position. Tokyo Day 1 Correct, Tokyo a little bit Day slower 2 to ครั try บ to เว็บ throw off some of these AXS ones. ครับผม You know, something hasn't really been able to สามารถ cause ซื้อตั๋วได้ that much impact. Quick little ADS in, and Stacks continuing to โค้ง accelerate. โชว์ไหนอย่าเลยอย่าทำต่อหน้าเขา Grab เลย the ไอ้ orb เหี้ย and Buzz. เกิดได้ Yep, ห้าพอ swinging ดี out just a little bit wider. แล้วตกสายล่าง Faded in, does แล้ว just ขึ้นมาใหม่ก็ยังได้ไปไม่ใช่ holds down that B flank angle. Now joins in here on this A side. Showstopper out. Ooh. And that's something right there in front. Wait, Taking what? advantage We don't of the hear final what? one kill, but Meteor pushes forward at Lance. เกาหลีซื้อที่ไหนหรอเกาหลีเดินเข้าเลยก็ได้มั้ง Just ครับ Devi alone in a 1v3. บัตรเท่าไหร่ไม่ได้เช็คกว่าเดี๋ยวเช็คให้ Pretty ได้ much locked out here. ดูเกม Bit นี้ of กัน this utility. เราแฟนทารอนฟังดีๆนะ ครับผม เราจงเป็นผู้แพ้ที่ดีและเป็นผู้ชนะที่น่าเคารพ จริง นะครับ จริงครับ ผม ชอบ แต่พอดีนะ The answer is no. จริง Go จริง wisely จริง back ส่วน away. ไอ้พวกเรื้อนมือใหม่ T1 และหน้าใหม่นะ That'll เอ be ง them เรื้อนที่มัน getting หา up ดิ to บไม่ใช่ 3. หยาบคายหรือ Shortening เรื้อ this นอุ gap บาท and สิ also doing a เอาใหม่ good นะ amount of หน้าใหม่ damage ไป to a ฝึก lot ก่อ of น players. จริง Economy ครับ here จริง on อันนี้ Paper จริง X.
it's something that they've been able to do in a lot of these rounds. They've been able to keep the ทำตัวอย่าง economy แบบฟอร์สเว้ย relatively in check. That แพ้ now ก็ that รั they บ can ช reset นะ it ก็ in ชิล just getting the 2 rounds ไม่ in เลียน a ไม่อะไร row, ทั้ง start สิ้น to build up ว่า a ดี little ไม่ bit รู้ว่า more of ยังไม่ their ได้ดู own as ฟอร์ส well. สำคัญ Don't have to exercise the pit or the orbital strike in this post plant, so they'll take that as a bit of an added bonus. Going on the hunt here, but my favorite. บัตรเท่าไหร่ผมอยู่เกาหลีเหรอบัตรน่าจะบอกอินน่าจะไม่แพงนะผมไม่ชัวร์นะ It's only a second charge towards the pit. I mentioned earlier as well, by the way, Stacks needs to be pretty crucial with a lot of these timings on the 0 points. The fact that he actually removes both of the players over at long here, you can just see it. It leaves Patman in the open and none of that your utility that can come over into the showers to kind of be able to toy with any showers plays.
เอาในเป็น break ชิวๆครับ blade that comes on out. And Paper มันโดน Rex, หล I บ mean, ได้เหรอ by วะ their ผมไม่รู้นะ positions, they had 2 players over at long, one watching B window, one watching A short, and one watching bath. So they're kind of playing more of a bit What of the a fuck? default What are in you that doing? It's scenario. crazy, bro. Surprise, surprise. Yeah, not happy, Jan. There is a timeout off the back of that one. Yeah. They do it's crazy, man. Alex. Just calm down, Pat Bock. We're all good. Oh, he's not patting Chat Bock. doesn't know it yet. He I'm is not allowed beating to the say piss it out yet. of him. But I may or may not be there. Nah, they're all right. 2 rounds in a row for T1. I mean, you want to cut it off a little bit Fireball early, ดีไว้ไว้ พรุ่งนี้ you always wonder, is it too early going into ปล่อย an คลิป eco, or are you trying to force มิดอารีนา up, or is it going to be He's so nice to me always we plan to of see him action stream at the now camp for, maybe we can get the Well, next round, but it's for the rifle round after. Couple of slip-ups Last at the time I moment met for him, Paper he Rex. seems that so T1 chill. are capitalizing Like, on, I as never opposed thought to he would T1 be really that digging chill. deep, it feels like, though. I always thought it was Towards gonna the be that investments on like this round for yeah Paper Rex, and it's just going to be those 2 Vandals and a bunch of Like, light he's so shields chill. and pistols. when you're not in the game Forsaken wants to get involved. I was so surprised So it's manageable. ไอตัวฟ้าๆที่โตโคตรน่ารักชื่อบล็อกครับเป็นตุ๊กตาของ สอบถาม ของ ที่ เป็น วง เล็ก การเรือนครับ ผมจะหาไอตัวที่เอาไว้ขั้นประโยคจากไหนครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากมือใหม่หัดเรือนบาง For the enemy Viper. Jing just eating the flash, strafes across, gets himself tucked along the wall, but all of T1 ignoring showers มี for ทีม now. ไทย They're ทีม looking ไหน to go เคยได้ straight ที่ up หนึ่ the งสัก center. รายการไหมครับยังไม่มีเลย Straight into the side, too. By avoiding detection there, and oh boy. Nice. Until that very moment, counter spam is going to be good. Stack's able to go ahead and trade that one back, so 1 for 1. The Ray's dead. Hey, Meteor, stop. Oh, nice, something. Do not, Meteor, do not. Nah, oh, what the fuck? Something. Tear them to pieces. How has he gotten that 3rd one? I don't know. โอ้ย something 2000 skill Either way, DH. ดูไปทำงานบ้างกันนะครับเดี๋ยวแบมมาจะไปขาว Eagle Peak, did he even get the mini-map identification? Looks like the answer is no. Doesn't manage to ถ้า find มันเอาไป the ได้ first, ไง and วะ that's 3 ตัวเลยบ้าเปล่า no recourse, no way to try to just dip back into the teleporter. The spike was stranded. คิดว่ามีสิทธิชนะไหมจะว่าไม่ Yeah, I'm going to need a replay on that. Yeah, absolutely. I mean, Devi, he kind of gets a frag onto Buzz. Do something with with open arms, gives him a good old hug in the smoke. But for me, I thought Meteor had actually found the right timing through his own poison orb, through lamps, to find นี่รายการแรกของมันเลย the round ไม่ essentially. แบบ But แชมป์มายัง just ไม่ looks มีครับ like Meteor was shooting whoever was back triple, and something turns around and shoots him there. So I guess that's acceptable. That's how that one happens. Well, Someone and that's how he gets his 2000 skill too. Yeah, Not bad. 2002 now. Also, the first one was in ใคร the ไหว orbital ไปกัน strike. ดูเป๊ปมันยิงหรือมึงบ้าจัดอ่ะ Good point. Well, congratulations ทำ to ไม something. เมื่อกี้คนเป็นไปได้ดูจังเอาจริงอะไรเป็นคนใจเย็นมากเลยนะเว้ย Better than that of Bach. แต่แค่แบบตอนแข่งก็คือแข่งงานคืองานอ่ะงงไหม Well, Forsaken is out on display. Jing with a quick ไม่ peek. พูดแล้วก็ไม่ Go บอก ahead. ไม่ได้ใครบอก Some revenge ไม่ for มี his fallen teammate, though. เขายังไม่ได้ให้ Nothing พูด without cost here, it would seem, for T1. As there's the reveal. เขาอาจ With จะประกาศ effort, ที่ but มัน Jing แรง still does manage to find himself a second with Stacks being taken down. You gotta be careful backside. Smokes fade. Don't want to be caught in the open. Everyone is here in position for this. กูรู้น่ะมันได้ไปนาน Lots แล้ of ว plenty here for the side of T1, but the dimensional Wow, drift going to be going good through one. something, getting the spot out. thank you man Pushing แต่ยัง forward, พูดเยอะไม่ได้ just พูด double เยอะไม่ได้ stack into lamps. รอดรอเขาประกาศ Yeah, I mean, he is just in no man's land. One enemy remaining. There's Patman is there around the back, and now it's all on Meteor. We're trying to see if he can do anything, but I think that his options are limited to die. He won't be able to isolate one. Cannot get anything more than that. 4K for Jing. A ได้ไป 7th แต่เขา round win ใช่ for คือมันยัง Paper มัน Rex. คือต้องรอเขา Favorite at the เขา half, เรียกว่าอะไร guaranteed. ปล่อย By how much? You have to still wait and see. ปล่อย See the idea at the end there on display as well for Paper Promote Rex. God. Expecting Meteor to come on alert from the B ฟูมา side. เตอร์ดี Right? มัน It's ไม่ฟู Meteor ก็ that's ดีตอน generally มาเตอร์มัน lurking. โหดเว้ย If he ตอนมาเตอร์ hadn't โหดมัน revealed ก็โหดอะต้อง himself ยอมรับอะ spraying immediately, maybe could get เซอ some ร์ไพรส์ extra แล้วทำไม damage อ่ะไม่ and ใช่ maybe be on for a chance คื of อ the ว่า rounds. But it is a bit แค่ unfortunate นี้ for พอนะ Stacks ลูก that นั้น the ไม่เยอะหรอก Horde กี่คนเนี่ย just doesn't get removed before he gets scanned as well. 2,000 กับ But3,000 Paper คน Rex, right numbers ก็เยอะ at อยู่ the site, by เยอะ losing ก็ the เยอะ first อยู่ frag, convert very nicely, and balance out their economy state again. Don't have to go back onto an eco. ไม่รู้ว่า T1 does. จำกันได้ไหมแต่ผมเคยบอกว่ามันจะมี That สไปร์อะ is ที่ a ผมจะมาเล่าให้ Sharpie ทุกคนฟังอะ from DH. That it is. Surprise na And kasi they're ba? reading this position incredibly well. Uh-oh. อย่าบอกคนอื่นอย่าบอกคนอื่น They're certainly trying to make a go of this one. I mean, Meteor They- only they- able to they- recover the operators. We'll By see what- how much value he's going by to be able what to find out party of that one. sana For now, Hipon. though, the spike
is outside ตอบ of ถูก B. Technically the stacked site. Putting น่าจะประกาศอาทิตย์นี้แหละ
This Jing does get ก็รอเจอ spotted. กันครับ It looks like they're just going to go ahead and ต่อ call ไปนะ rotations จะเป็น to ไม่ come ใช่ through. Buzz on a linger to try to see if he can find a punish here ถ้า on เรา this จะ B ไหน side. ก็มันจะ Faking the fall รับ back from ผ่า A ตัด is เซต gonna ติ้ง bait in สู้ๆครับ Jing. จินนี่ That's gorgeous นะครับ from T1. Starting to play forward. Buzz also สู้ able ๆ to นะครับ find value เดี๋ยว there. ก็หาย There's เดี๋ยวก็ the หายไม่ต้องเครียด operator. Scooped up and put to use. Divine out. You should be able tonight yes sir Gonna ใช่ flawless the thrift. คอนเฟิร์มมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแต่ยัง The พูด looks ไม่ได้ of it for T1. จนไหนๆก็ทารอนชนะได้ไปแล้วกูก็พูดเลยแล้วกัน In position to do so. ก็ไว้เจอกันครับ รอบเซมิไฟแนลกับ Pass ไฟ over นอล here on the plant. ส่งตรงจากญี่ปุ่น No command. Ready to go from stacks going into the last round of the half. ถามว่ามันน่าจัดได้เลย DH holding close. Is able to find the kill. So yeah, flawless thrifty. What's the from best thing in T1 APAC now? It's Paper X, to bro. get themselves a 4th round win. It is Paper X. How things have started. They can make this a 7-5 half. Start feeling People maybe is a bit calling bang, better yes, about their sir. chances going on to the defense. Well, worst case scenario, if they did drop this round, สอบ it ไป could ที่ have ซื้อบัตร been ไป you เชีย know, ร์ด้วยนี่ something of a ได้ 9 เดี๋ยว over เดี๋ยวจบ towards แบบนี้เดี๋ยว Paper สอน X, นะ and then the gates really start to close on this series, and you have to do your lower bracket run. So the fact that they're coming out with just some really brilliant shots and expectations on players in cheeky little corners is very well placed. He just says, you know what? I like this operator. I'm going to keep it. But look at this gamble from Paper Rex. Everybody starting on the B side of the map. ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ Triple face out here at B long. ก็ปีนี้ก็ได้ไปอีกรอบปีที่แล้วเกาหลีปีนี้ญี่ปุ่นเว้ยไอ้เหี้ย But what do you look to do now as Paper X? What other เป็นประเด็นที่ชอบเรียกว่าบังนี่มันคืออะไรล่ะครับ เป็นภาษาอินโดแบบว่าเพื่อนน้องบังอะไรอย่างเงี้ยครับ and allow T1 to come to them. ไปหาสตรีมเมอร์ครับ ไปสตรีมกับขอบขอบสนามครับ Peels back a single kill, but Stacks going ไม่ลื big, ม finds himself มีซีเดียสด้วยครับ second. Will finally be taken down, bleeding ถ้า out เราได้ inside ไป of แชมป์ Lance. ยัง The ใคร pick ยัง out ครับ goes ปล่อย up. ยังครับ And they rescue the IGL. We'll have to wait and see. Looks like Buzz is going to be set on that mission. As the Nightfall now comes across. He's going to the rescue, but around the back goes Whoa! Two pumps What to the the shorty, fuck? 2 quick kills. And DH now. Oh, he is so very far away. Showstopper will be waited out. The boom bot will just go ahead and confirm the position. Paint shells to further delay. Ching to go absolutely nuclear and secure the 8th round win for Paper Rex in the half. Really well done from them. Batman with the Nightfall in combination with Jing just ripping all the utilities silently to get in the backlines from them. Two with the shorty on the deaf, low HP opponents, and then the showstopper as well. 50 คืออะไรล่ะครับแต่50 คือซื้อปืนเล็กปืนน้อยครับแบบเชอรี่อะไรเงี้ย Really well done from Paper Rex there. ถ้าเราใช้ปืนแบบเราไม่ได้ซื้อปืนเยอะครับแล้วเราชนะเราคือ50ครับ with the incendiary and then use the orbital strike. ทีมฟอร์ดไหนเลยอ่ะ If he was around the team for the fight, would it have been a difference maker? We'll never know. That is a pretty good half nevertheless for Paper Rex. Is it enough though? พนมมือเลยสัตว์ That's the real ใครบอกว่า important ฝ่ายช thing. นะได้เลย To ครับ 4. ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะ Pistols have looked good, but It's possible, but yeah, they need the pistol, it feels บาง like. แบบต้องหลบ Paper Rex. Solid enough spot, because, you know, again, got that double duel is coming out. Forsaken Agent 2 or น้องกิง Race Double Special มึงว่าอันไหนเท่กว่ากันผมไม่เท่ทั้งสองอันอันนี้คือเลดเมนอันนี้คือเล่นได้ทุกตัวใครเล่น Chamber โหดสุดสำหรับคุณบัตหรือมิทิออ getting in like the range or the practice maps and just satchel. Meteor Some artwork there. Not ขายโรตีครับจัดหัวถั่วเท่าไหร่จัด not looking too great for him quite just yet. But a pistol here can certainly turn the tides for the T1 faithful out เรื่อง there. ระหว่างจัดกับเจสันเหรอจัดเถอะเฮ้ยเจสันเถอะเฮีย Reinstilling some of that hope. กูจะหลุดแมนเจสันแมน Yeah, the defensive side for them wasn't too bad, of course, against DRX. ไมฟียังอยู่ในทีมไหมครับก็ But they did do a lot more heavy lifting on that attacking side, which made things just easier to close, and no comeback really necessary in this scenario. The stakes are higher. They're a lot more well done. My big question is, can you shut เรียก down ว่ารอ Jing? ออกอ่ะอย่างนี้ดีกว่า Answer to be determined. คือไมฟีก็หาทีมอยู่ถ้าเจอทีมก็ไปเลยครับประมาณนี้ Widely straight past that. Flash to try to buy some space. Meteor continuing to swing off of this one. Meanwhile, a crunch attempt around the back, but it เลยทับ all กูจะหลุดมันเผลอดิ is falling to pieces. Zizu can find one. Even ยังอยู่แต่รับการแบบไม่ต้องซื้อตัวได้คือแบบฟรีแบบ They're looking to Feed. go ahead and bound forward at him. คือไม่มีสัญญาพูดถึงไม่มีสัญญาครับ
Some damage found. อยู่ในนาม nothing more. อยู่แค่ในนามแต่สัญญาไม่มีประมาณนี้Off the showers approach does still have the molly. จนกว่าไม่มีใครแบบ She's got no idea. ยังไม่เจอทีมที่ใช่ก็ยังอยู่ได้ในเปเปอร์เล็กแต่แค่ไม่มีสัญญาแต่ถ้ามีตอนไหนก็ไปได้เลยแค่นั้น Molly here at their feet. They're gonna ไม่ต้อง just ซื้อ push ไม่ right ต้องฉีก past that one before the damage can even be found. That is another เซนสองตอนแข่ง 3-1 พูดได้ตลอดเลยเหรอครับ Paper ไม่ Rex น่า now นะครับ up 9-4. คืนนี้ดูอีเมียไหมดู Getting some pistol rounds in a series. Minimizing the effect เออ of เรีย your กฟรีเอเจน rifle ต์ก็ได้ rounds that you need to come out with. It's something that we saw the other day. I can't exactly แล้ว remember. เจ๊เอาตอนไหนครับผมว่าเขากลาง kept losing the pistols and winning all the other bloody rounds. You just make it clean on your pistols, or maybe it was the flip side. They สัญ were ญา winning ค่อยว่า the กันทีหลัง pistols and อะไร losing เงี้ the ย rounds. Either way. Paper Rex, they are certainly looking to have a bit of a quicker one today. ที่ว่ามันดรอปไปเยอะเลยเนาะตั้งแต่ทะเลาะหี I'm แตก a เลย little bit concerned about it though. It feels like one of those harbingers of doom, one of those omens that pops up. Paper Rex winning the pistols. Maybe that's like what is it? A sunfish or an oarfish when they come to the surface. สาวญี่ปุ่นชอบคนอินเดียไหม The train had a ไอ้ยัง small ก็เชี่ย stop ละ at a เห็น wayward แอบประ station. วัติเซิร์ชของจันใน Google ว่าสาวญี่ปุ่นชอบหนุ่มอินเดียไหมกูจะหลุด Maybe it's gotten souped up. But the H. วันนี้4 ทุ่มมีไหมครับมีครับ GTR Trying to just play this quietly, but they are Lord, very hey, suspicious about him being here, and they eventually will have their suspicions confirmed. Sax trying to play around the back, Forsaken. Was holding the angle, and looks like he is gambling back to the maybe the oh nope. เติมวาโลรันต์เห็นครับเติมเติมมาปรับให้ได้หน่อยครับแก๊สท็อปอัพนะครับ Don't think เข้ามาตกใจเติมเกมในแชทก็ได้เลยแชท do too much though. They're trying to get into position though. To go down to the spike, I think is going to prove to be difficult. Enemy remaining. แชมป์ปีที่แล้วคือทีมไหนครับ EDG ครับ Here comes the swing. There you go. Easy Flawless anti-eco. Paper แต่ Rex จริง now. ไหมก็เป็นก็ได้นะมันก็เป็น Themselves สแตน up ด์ to ด้วยแต่ 10. ไม่ฟิกทำทำไมเพราะไม่ T1 ฟิก have an เนี่ยแข่ง immense ดี amount ค of รับ work เลย to ออก do, มา and it has to start here from this ตอนแร anti-bonus. กๆคือช่วงแรกๆตอนนี้เพิ่งมีใจแบบ They're อยาก gonna กลับ have มา to แข่ get ง a เอง couple more. They're gonna have to weather through the ultimate rounds that Paper Rex are gonna throw their way. And ตอน you แร gotta กๆก็ remember, your เขาเรียกว่าอะไร ways they เริ่ can ม get เริ่ม in ใจ your แบบ face ยังไม่อยู่ with the อะ team in tow. It is going to be quite the trek that T1 แล้ว have ไป to ดูสัมภาษณ์ทันแล้ว get through here. But โอ้ it's ย where it starts in dropping the pistol in the second round. ขอ It is ทีวัน this ไม่ round ยังไงก็ right ไม่มี now. วันกูพูดเลยทีวันชนะไม่ได้ว่ะ I see a judge on Jing. You know what he's Yep. doing. กระโดดปะตึม Not doing it quite just yet, but it's only a matter of time. Paint shell to lead the way. Oh, that's nice. Tries to tuck back. It does nice stop him from going แต่ for the โค้ชจ้าหัวถ่วงรถเท่าไหร่ครับมันลองทักไปหา at เขา least ดู for ครั a บ little bit longer. Now it is available again. You want to get back up too short. จ้าตอนเป็นเล่นแพ้เซต้าเหมือนเซ You ต้า know มัน the เวอร์ team จัดเลยเหรอ kind of ไม่ formulating an น่า idea ปาก that ดี that's going ว่า to be จะไป possible when you 2-0 มัน scan เลยว่าไอ้จัสมันโกรธ raise ทิ้ง up กู too หรือเป short. ล่าว่า into lamps or over truck. ไอเดีย That's เอ้ why. ย Yes. I was jiggling on this angle. มันไม่ใช่ว่าเซต้ามันเบิร์คือเซต้ามันก็เล่นดี Necessary quite just มาก yet. ๆเลยวันนั้นอ่ะ Forsaken. และเป็นเปเล่ Is เก้า Alistair จริง working ก็ his way forward here หลุด alongside. Stacks does get taken down. แต่วันนั้นคือแบบเซต้าเนียบกว่าเยอะเลยครับ It's all just to try to create a little bit of a distraction, but แม่ง something หันมาเฉย jump out, dodging, Wingman, playing a timing on that wingman. Ends up losing out to Izu. Teleport coming ที่ through, ตา but ให้ DH ทา is รอน already here. แรงอะไรครับ He does have an SABC incendiary, but เอ by the ครับ timing, A is บวก going to use it. ตัวกระชับเป็นเล็กไม่ได้ก็ Ooh, maybe wishing that he ยังไม่ had. น่าใช่วะ ผมว่า Already, DRX this is a ทีม damn คิวครอบ costly ครัว round สุ here ด for และที่ทีมมัน T1. ดังเพราะสายตา Now กา you've ร got an เล่น opportunity และ for ที the ม buy มัน to ไม่ค่อยมี potentially ปัญ clutch หากับ this. ใครทุกคนในทีมนิสัยดีน่ารัก Should โค้ด almost นี้ certainly ก็ be the อา final รม nail in ณ์ the เป็นพ่อ coffin. สุดๆรัก Use the DRX wingman to clear. แต่ไว้เป็นเล็กมันน่ารักจริงครับ Balls. Easy is not พี่ going จั to นจะมา have ขอน that. แก่นไหมพี่จันจะไม่ชัวร์เลยครับผม ทีมไหนมีโอกาสคว้าไมค์ฟิกสุดเหรอตอนนี้ยังไม่น่าครับพูดจากใจเลยว่าตอนนี้ยัง Where could he be? อีกทีคือหน้าปีหน้าครับ Is he garden? Is he elbow? Is he in the tube? ใช่วันนั้นแผ่น Slowly and surely เซต้า they're อ่าน clearing ขาดหมดเลยเว้ย out these possibilities. There's เอ้า the spot. Some damage going through, but the hold the half is there, and Izu has managed to keep Meteor ปี alive. ที่แล้วกูเจ็บใจมาก Fuse it from Izu will give him the thrash going into the next round, but that is a must win for T1. ครั้งเป็นบ้า Barely scraped by with it. ปีที่แล้ว Bit of just an early แต่เป็นคนจังหวัดอะไร pre-fire กรุง onto เทพครับ Meteor when he's on the ไปย้อนทัน spike. เรามาฟอร์มตอนนี้ทันเราเรียกเป๊ปเท่านั้นเหรอ Potentially could have finished him off, but hey, for T1, it is ไฟ the ดับตั้ง round 2 that ชั่ they วโมง needed พิ to ซิก get ไม่ on ได้ the ครับ board. Is it clean? และไอ้เหมยมัน No. เวอร์ด้วยเหมยไม่ให้ But ผม they're เม็ด going to ตอน still นั้น be able to buy up into the next round.
and of course, and have another go at this mountain โอ้โห climb. วิงแมนแม่ง Just got to be very well coordinated and come out with some good rotation ideas and some good stalling mechanics. They do have a lot of the utility that they can do that. ถ้าเราแมป Lots สา of มชนะไม่ volleys, จูชนะครับ flashes. ตอนแมป3ไฟดับพอดีอ้าวทำไมไฟดับกันแหละคนดังฝนตกเหรอแชทหรือว่าไงเนี่ย
Quick control up through อารัน long จะ though. เป็นเทียร์2 That it is. They're ahead of this bite. Meteor. ถ้าฟอร์มยังเหมือนเดิมจะว่าเทียร์ 1 Swinging ได้ out วะ a little bit wider. It looks like they're going to just try to double stack and win out the fight here on the hookah angle. There's the thrash. คนดูเยอะสุดช่องจัดนี่เท่าไหร่ตอนไลฟ์บอก Can actually reverse it around as well, so not really going to be recoverable. In the position of Stacks at the back of the space side, he's getting his flash drives ready, but he's gone. The Jing's able to find that now. Showstopper right in the corner. Izu take it down. Meteor needing to do so much work, but he's only able to find the one. มาดูแลเขามันดูแข่ง Trying ไง to get that aim reset, but Batman just a little bit faster. Buzz now pushing forward into the smoke, able to catch a timing on the Jing, but the smoke is now ฝนตกหนัก dissipating. น้ำท่วมเลยจ้ะดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนนะ Pushing out of this angle. เป็นห่วงครับ Well, it would have been certain death, but it's death either way. รายการแหละ9,000ไม่เป็นออฟซีซั่น survive. They get up to เล่นบูรายการ 11. เล่นบู They ออฟ are ซีซั่น 2 rounds away from locking up 2 flight tickets. คืนนี้จะ 95,000ไม่รอผู้ติดตาม From Stacks. I mean, I understand the idea, right? You're either picking through long or setting up your flashes to help your team in the hookah, and you just get polished off. The showstopper gets the better of you. Jing's already hitting over 20 kills in this map. It's the something show, it's the Jing show. When they're online on this map, it's disgusting. But right now, it feels like it's literally the whole of Paper X. It is disgusting to go up against. จูปิเตอร์สวัสดีครับโบ They're setting themselves up for ถ้า round ได้ number เข้าแชม 12 เปี้ยน as พว well ก with the คิว nil ก็ได้มี investment ส่วนร่วม from ใน MV T1 เพลง unless ใหม่แล้ว they're ดิ able อ่ะ to come away มันจะ with เต้น just จริง another เหรอวะ 50. ลงกี่โมงฮะ The greater tools to try to assist that though. จบคู่นี้เดี๋ยวจะลง Command 2 away. ไม่อะไรกิน Free กัน charge เชียง for ใหม่หรอ Showstopper. โอ้โหพี่พี่พาผมไปด้วยได้ไหมอ่ะ We'll have to just come down to very clean, crisp shots here. As even just the jiggle peeking for Meteor. Ahead of it again. Potential death, and yeah, they're already in position, trying to get the jump. Has managed to get the bite down and backpedal around towards elbow. Interesting choice for the showstopper pickup instead of potential orbital. เอาพี่อยู่เชียงใหม่เหรอ Meteor ได้ with a เลยครับ quick พี่ check, does manage to go ahead and destroy that, but Paper X, I mean, in the end, they could just end up sending this straight across ทีมไหน through การ the ตีแชมเปี้ยน teleporter. บ้าง G2 กับเซนครับตอนเนี้ย Buzz and have him pretty much dead ถ้า to กู right. อยากได้มอไซค์แล้วครับเอาไปทิปกับเพื่อน Izu gets for the Forsaken, and oh โอ้ย boy, เดี๋ยว they're นะเชน doing นี่ it มันโหดจัง again. วะ Unbelievable. ถ้าเราได้ไปแชมป์จะได้ไปด้วยมั้งไม่รู้ว่าปารีสอ่ะ To Batman. It's like I heard Alex. เกมแรกคงมีเกม2ไม่มีอะไรเลยทีวันแมน Well, has to get out of the พี่ box. ทีมไหนการันตีครับมี G2 กับเซนครับ Onto the corner, no idea where Meteor's gone. He's ทำคดี completely จัด and ยัด utterly ไม่ใช่ละ slipped the ไอ้ net. เหี้ยผมทำคดี Thing is, they do kind of need to บาง kill กิ him น to โร be able ตี to อยู่ recover มุ these มไบ weapons. อยู่ๆก็โผล่มารังสิตอยากเย็ดทีเธอจนใจจะขาดใส่นมเรื่อยๆใหญ่ๆนี่บางโอเธอร้องจะ And สาย he โอ will be able to เสี take ย one more วง down เรือ with him, but the Thrifty will be found. T1 deny that match point from coming through. ฟนาติกอ๋อฟนาติกด้วยเมื่อวานฟนาติกชนะ3ทีม And แล้ว let's ใช่ stay thrifty, G2 he เซนฟนาติก says. Well, they've gone and done it. จาก16ทีมไปละ3เหล็ก13อาร์ตมาซัมโบ Unbelievable. It gives them a bit of a lifeline though. They don't have to contend with map point immediately. Let's go. No, it gives him one. How many times I tell you guys? I was just waiting. I've just been waiting for the replay. Oh yeah. ไอ้เหี้ยกูจะ Gonna บ้า break the money a little bit here. That's the nicer part, because what I heard from across the arena. Oh, was what after was cut? A little bit before that. Oh. Well, quick hit here from Paper Rex. มูนิวสวัสดีครับ Half by. อเล็กบอกเครื่องไม่ไหวแล้วนะ Again, they're trying to cause some chaos. แป้งสัมพันธ์เราไม่เดี๋ยวไปแปล ทีหนึ่ง Towards กับ Lamps. And well, DRX ก็แชมป์มาสเตอร์เหมือนกัน Maybe ทำ a ไมที smile ห on นึ่ the ง face ออ of ร่า Alex สู้ now. เอฟไม่ได้เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาโรตีไม่ใส่น้ำตาลสอง ได้แล้วก็ปิดใจ Buzz. ออร่ามันไม่เท่ากันหรอ Try to zone him off as will be the Mosh here ออ at ร่า Forsaken's feet, but he's แต่ got ก่อนออร่า plenty ที of วันเยอะ time. นะ Damage not really going to register there. Massive flank eventually. This just feels it's nigh impossible unless they can find something from this flank. Buzz does take the first step, getting shot across onto something. เอ้ยในสมองในสม Now อง they're looking to just try to go ahead and overwhelm them with the orbital strike. Called in up over the top. Izu with one, Forsaken with another Jing. That judge put to good use as Buzz now. Everything to do, no to do it. Just an operator in hand, strafing forward. It's going to be a Thrifty for a Thrifty, but this one gets Paper X up to match point. Anything you can do better, maybe. I mean, T1 was cleaner with the numbers that they survived with, but it's a different scenario when the state of Paper X is now on series point, and it's
คัมแบ็กใหญ่อยู่ซะนานๆเดี๋ยวจะดูใหม่ทีตอน 4 ทุ่มครับครีน from Pacific ไม่ into ต้องเป็นห่วง champs, given by the fact that DRX had that opportunity last series and lost to Talon. 6 of them to โอ้ play เฮีย with as โดดโคตร well. ตึงไอ้เฮีย what the It's going fuck to be a huge feat for T1 to come back in towards this. นี่คือแทมเมาสุดท้ายของเราในสายบนแล้วนะที่วันบอก try to right the ship here ต่อ timeout ถึง call จะ from ไปอาบน้ำจี T1 พี่จันก็จะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยว try จะไม่ทีตอน to 4 ทุ่ม inspire the team to spur them on to run back วันนี้ 6 rounds in a row แฮปปี้จ้า and then close it from overtime. The fans here hoping for it. Given the circumstances, I'm not sure if I see it. Just been a bit out of sorts แต่พี่จัน across the board here พี่ from ว้าวสวัสดีครับ T1. พาราทูเดย์โหดไหมโหดมากจูปิเตอร์ต้องไปดูแลย้อนหลังของ They ดี did have to play yesterday. นี่ในแค่เรา They 4 did come ทุ่ม into this one ยุ with โรปครับ PaperX being able to EMA sit ครับ back. Same could be said for DRX. They รู้ were สึก able ว่า to ที่ make วัน the มัน best เหมื of อน it. วินเหลือแรกๆเลยวะแบบ Yeah, ฟอร์ม sure. ตัวน่ากลัวแต่หลังๆก็ดรอปใช่ไหม I mean, you always look towards a little bit of this veto chicken What as do you well, have? right? Sometimes it works out, sometimes it เล่า doesn't. สถานการณ์ลีกอื่นให้ฟังหน่อยหรอ For a ก็ team มี like การ PaperX, การั I นตี always kind of 2 wonder, แล้ว you're not playing Ascent, G2 you're กับ not เซน playing Corrode right now. การัน I ตี thought just and that goes พอ for แต้ม champs, and แต้ม the เย Abyss อะ is in. มากๆไม่มีใคร You ตาม want to ทั have น some strength on a couple of other maps. ส่วนยุโรปมีฟานาติกครับที่การันตีเพราะแต้มเหมือนกัน Something now. บ้านเรา Throwing on เป็น the เล็ก mask ที่จะการัน monster ตีแล้ว enemies who เพราะ try แต้ to มเห play มือ the นกั rest น of the team as the nightfall goes จีน across. จันไม่รู้เลยครับ Going to be connecting here onto him. As Jing is very suspicious and Izu is dead. Gets the spot on the media, flushes him out. Not allowing for any of ตรง that นี้ไปดู ratty ฟอนต์ได้ไหม play. ครับได้ครับดูสัมภาษณ์ใช่ไหม Orbital strike called in just to try to slow Nice. up this Yeah, approach, GG, bro. this plan, but something seemingly not being stopped, not being hindered at all. Those will answer back with one, does have the showstopper online, but you've got 4 targets. You need DH to be able to find ถ้าแมตช์ต่อไป something ถ้าเรา here แพ้ for กันไหน you. ต้อง Try ไป to play สู้ you สาย in, ล่า but ค he รับ cannot. Showstopper's just going to be lobbed in willy-nilly like because it's จี 13 to 6. 2-0 fashion. PaperX, มึงดูเป็นเล็ก congratulations. สู้ดิโค You're ตร not ชิว just แล้วดูเราสู้ดิเราสู้แบบ you're going the champions. สู้ชีวิตอะ They are looking to take 2 trophies in a year. ไหนเราดูสัม Maybe ภาษณ์หน่อย they could even take 3 if they're able to get the victory in the Pacific, but they have guaranteed themselves Welcome the PaperX champions champion appearance again. Congratulations, they have โอ้ been เราฝันดีแต่ a เล่นตัวร้ายมานาน monstrous เอา team ดี this year. ไอเด็กสมบูรณ์มันมึงเปลี่ยนฝั่งแล้ว Looking เหรอ to hit damn near every continent, ใช่เป็นเล็ก every การันตีแล้ว region เว้ย here Welcome this to Champion season. Man They've played in China, they've played in North America, they've played here in Asia, and now they have Europe there as that final objective. This was a clean, convincing victory from the side of Welcome to PaperX. Champion But T1 Paris. obviously down, not yet out, much like DRX. This does have them fall down to that ทุกคน lower สไลด์ให้ดูหน่อย bracket เดี๋ยว where เปิด they นะค will รับ have ข to อ sit back ดู and wait สั and ม see ภาษณ์ who their แป๊บ opponents are going to be because we will not know Hey, Bok until Bok after be tomorrow's okay. games. Yeah, some spicy ones that are coming around the corner tomorrow, but you're going to have to wait for that. Oh, absolutely. But T1 it's that สายล่างครับ time. It's getting ready to come up. We are getting ready to send teams home. Some more here from the playoffs, bringing these teams ถ้าเราเจอใครที่ seasons ญี่ปุ่นอะ to เจอ a เป็น conclusion here in 2025. But for now, we're going ญี่ to ปุ่น sit ยัง down ไม่ the รู้ว่า stage เจอ with ใคร Jet. Stand แต่ by วัน for อา this ทิตย์เนี้ย interview. เจอเป็นเล็กอาทิตย์นี้เจอเป็นเล็กรอบ Congratulations, PaperX, Davai, getting you fishing gears in Tokyo. Sorry? Getting you fishing gears in Tokyo. Yeah. Yeah, congratulations. Yeah, shop till you drop. Yeah. Jing, I'm ได้ gonna ไป have you ญี่ปุ่น over แล้วด้วย here. สัมภาษณ์น้องจริงว่ะ Join me over here. 네, 페이퍼렉스의 징 선수 만나보도록 하겠습니다. 승리 축하드립니다. 감사합니다. 오늘 승리로 일단 일본 가야 Who has 되고요. a- 프랑스도 가야 되는데 와 일정이 정말 바쁠 것 같습니다. 행복한 고민을 하게 될 것 같은데 먼저 이 도쿄행 그리고 챔피언스 파리행 확정 지은 소감부터 들어보도록 할게요. Congratulations, Jing. ดีใจด้วย France. ญี่ปุ่น You guys are gonna ฝรั่ง have เศ a ส busy year. ได้ But ไปหมด how เล does ย it feel to be รู้สึกไง able บ้าง to punch your tickets to 2 different countries? I think like I'm really happy and excited because I don't know, I feel like I haven't been like overseas in quite long, so yeah, I'm really excited that we qualified for
champs again. Bro just want Toronto. 너무 기분이 좋다고 얘기를 합니다. รู้สึกไงบ้างครับที่ 좀 비행기를 탄 지 좀 오래된 것 같다라고 ได้ไป 얘기를 ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งเศ 하면서 ส 이제 ก็ 또 รู้สึก 비행기 ดีครับ 타고 รู้สึกว่าไม่ได้ไปต่างประเทศ 일본도 มานาน 가고 ก็รู้สึกดี 그리고 ที่ชนะแล้วก็ 프랑스도 ได้ 가게 ไปแข่ง 되니까 너무너무 ทัวร์ 신난다고 ต่างประเทศ 얘기를 ครับ 하는데요. 챔피언스 얘기를 좀 해보자면은 이제 푸나틱, 센티넬 그리고 G2가 챔피언스에 빨리 확정을 까란띠라 지었는데 카포. 뭐 만나보고 싶은 팀이 있는지 아니면은 챔스에 왔으면 하는 팀이 있는지도 물어보고 싶네요. So far we have G2, Fnatic, and Sentinels that qualified to Champions Paris. Is there a team you would like to play against or a team that you hope would qualify for Champions? อยากเจอใครในแชมเปี้ยนไหมเป็นพิเศษ I hope that Genji qualifies for champ so that we can get revenge, I guess. 젠지가 อยากให้เจนจีครับคุริฟายไปแชมเปี้ยนเราจะได้ไปล้างแค้นนะผม 해줬으면 좋겠다고 얘기를 하는데요. 또 그리고 일본이나 파리에서 하고 싶은 게 있는지도 물어보고 싶네요. Is there anything you want to do in Paris or Japan? Anything on your to-do มีอยาก list? ทำที่ปารีสหรือญี่ปุ่นไหม Anything you want to do? This. Actually not much. I just wanna like eat some other food and just like explore and walk around and just like spend time with my team. Yeah, I think that's the main thing. ก็ไม่อยากทำอะไรมากครับก็แค่ลองอาหารเดินเล่นแล้วก็อยากใช้เวลากับทุกคนในทีมครับผม 자 그러면 이제 락. 도쿄에 대해서 얘기를 해봐야 될 텐데 탈론 페이퍼렉스가 도쿄행을 오늘 확정 지었고 나머지 두 팀이 남았는데 누가 올라올 것 같은지 물어보도록 하겠습니다. Right, so Talon and Paperex in Tokyo. Who else? We have two other teams, right? Who else do you think is going to make it to Tokyo? By two more. One more, no? Genji and maybe Genji and T1, maybe. What is it? One more? 젠지 아니면 T1이 일본에 같이 갈 것 같다고 얘기를 해주는데 먼저 이제 다음 상대 탈론이거든요. 어떤 경기 예상하는지 그리고 각오도 들어보고 싶네요. Right, next up for you is Talon. What are your expectations and anything you want to say? ต่อไปเจอทารอนคิดยังไงคะอยากพูดเลยไหม No expectations. We're just gonna play our own game and do our best and hopefully we're gonna win them again. 또 딱히 ก็ 뭐 ไม่ได้คาดหวังอะไร 생각은 ไปเยอะครับ 없고 เราก็จะเล่น 우리가 เก 할 มของ 수 เราแล้ว 있는 ก็เต็ม 최고의 ที่แล้วก็ชนะพวกเขาอีกหนึ่งรอบครับ 좋을 것 같고 다시 한번 탈론을 ดนตรี 상대로 ขอเกมหนึ่งได้ไหมอ่ะ 승리를 ขอเกม 해줬으면 หนึ่ง 좋겠다고 เลย 얘기했습니다. ไม่ขอ 이렇게 อะไร 쟁 มาก 선수 만나봤습니다. Thank you, 쟁. วันนี้ดูยิงมีไหมครับดูครับ Thank you. ไปดูสัมภาษณ์ฟอสป่ะแชทดูสัมภาษณ์ฟอสไหมรอบชิงวันไหน30-31นู่นรอบชิงตารางก่อนตอนนี้ตารางเป็นอย่างนี้นะครับรอบชิงคือ30-31นะ lower final กับ grand final วันเสาร์อาทิตย์นี้คือยังเฉยๆอยู่นะยังเฉยๆอยู่นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปรอบชิงถ้าทารอนชนะตรงนี้ก็ได้ไปปารีสแต่ถ้าทารอนแพ้ตรงนี้ก็ต้องไปสู้ตรงนี้เพื่อขึ้นมาตรงนี้อีก1รอบเพื่อจะได้ไปปารีสไหนดูดิดูไอ้ฟอสหน่อยคุยอยากรู้ว่ะ Thank you for joining today's Visit the Pacific Scrum. We're here with Frost and Cruz from Talon. Before we jump into the Q&A session, we'll start by hearing some thoughts from the player and the coach about today's match. Cruz, let's start with you. คิดยังไงเกมวันนี้ครับ I think they played really well on Bind, and we were really scared. We were hesitating a lot, and that probably killed us. But props to the boys. Their head is still in the game. We climbed back, and that is probably the best thing that had happened today, because normally when we shut down, and I'm really happy and I have a lot of hope for this roster moving forward, because we're really resilient, and we showed a really good performance after a bad one in the beginning, which normally doesn't happen. รู้สึกไงบ้างครับกับวันนี้ก็รู้สึกดีนะครับแม้ว่าเราจะเล่นไม่ดีในแบบบายนะฟอสแบบแม้ว่าเราจะเล่นแม้ว่าเขาจะโหดแบบบายฟอสแบบฮะโหดเฮียอะไรพวกมึงก็เล่นพลาดแต่ก็เราเล่นพลาดไปเยอะนะแบบบายเรารีเทคช้าเราตัดสินใจช้าก็ทำให้เราเสียแมปบายไปแต่ว่าสิ่งที่ผมดีใจก็คือทุกคนในทีมยังลุกขึ้นมาสู้ต่อนะแม้ว่าเราจะแพ้แมปแรกปกติคือ
เราจะตามหลักก็ไหลเนาะแพ้แมตช์แรกเราจะชัตดาวน์แต่ว่าวันนี้เราไม่ชัตดาวน์แล้วกลับมาสู้แล้วก็ชนะวันนี้ก็ผมหวังกับลอสเตอร์นี้มากในอนาคตเลยแล้วก็บอกว่าจะเป็นแชมเปี้ยน Yeah, pretty typical. I agree with everything Cruz said. I think the only thing I'll add is that I was very surprised by the map veto going the way that it went. I thought that coaching staff took a lot of risks, and I was pleasantly surprised with what we got. So I thought that contributed to our success also. I was obviously extremely angry about Bind, but the level of resiliency that the three rookies continue to show continues to astound me. However, I will remind everybody that we are still one game away from champs, and if we continue to make some of the mistakes that we make, it is going to be very hard to qualify because the teams that we will be playing in Japan are absolute monsters. So, you know, cautiously optimistic about this playoff run. ก็ผมก็คิดเหมือนทุกอย่างกับที่ครูพูดนะครับแต่ต้องเพิ่มเติมอย่างหนึ่งก็คือการเลือกแมปผมตกใจมากเพราะว่าทางของทีม DRX เหมือนว่าเขาเสี่ยงมากเลยครับคือผมไม่นึกว่าแมปมันจะออกมาอย่างนี้แต่มันออกมาแล้วก็เหมือนเราได้เปรียบเยอะมากก็ถือว่าเราก็ได้ตรงนั้นไปนะครับแล้วก็แบบที่ทุกคนบอกไปว่าแบบที่ครูพูดไปว่าทีมน้องๆทุกคนในทีมพร้อมที่จะสู้ต่อไม่ว่าจะแพ้แม้ว่าแมปบายผมโมโหมากที่จะแพ้แต่ผมก็ดีใจครับที่อย่างน้อยน้องๆก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อแต่เกมมันยังไม่จบเรายังต้องชนะอีก1 เกมเพื่อที่จะไปแชมเปี้ยนก็จะยังไม่พูดอะไรเยอะจะยังไม่ดีใจอะไรเยอะต้องใจเย็นๆแล้วถ้าอะไรยังพลาดเหมือนเดิมเราก็อาจจะไม่ได้ไปก็ต้องนั่งแก้ตรงนั้นครับ Alright, thank you for sharing your thoughts. We'll now take questions from on-site. If you have any questions, please raise your hand. ตอนมัธยมถ้าจะไม่ผิด Hello guys, so Lara, congrats with the win. My first question will be to Frost. I think like the guys really stepped up, like the younger boys on the team, and I kind of was feeling how much they wanted, and that like they were so. I could feel their energy for some reason that they really wanted to win and that showed their character. So I was actually curious, how are you working with like the guys' consistency? Because today I think that what Cruz was basically talking about, that like you did that mental comeback as well. So yeah, that's the question. รู้สึกไงบ้างกับน้องๆคือโดยเฉพาะเด็กๆ3 คนในทีมเพราะว่าวันนี้ฉันรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเขาหิวโหยความชนะแล้วมันรู้สึกได้เลยก็รู้สึกไงว่าทุกคนแบบเล่นดีแบบตั้งใจมาถึงตรงนี้ Yeah, I've been in a very weird position since we went full tie. The only thing I will give up is that keeping things as simple as possible is the best way currently to deal with the players that we have, especially since their skill cap is so high. You don't want to give them that much information because they can just shoot so well that you kind of want to free them up. I am personally trying to just emphasize very specific things that have not gone my way, by the way. Jovi's also consistently doing the same thing, obviously mostly different stuff, but we are trying our best to mitigate the thought that goes into the game. However, we are increasing that with Cruz because I have been throwing a lot. I mean, there's 2 games this year where I completely threw our game plan out right before the game starts because of other things that happened. That is incredibly difficult for an IGL to deal with. And he's managed it very well. And I still thought, even with the abrupt changes, I'm pretty sure we won macro. One of them was to DRX the first time in Season 1 playoffs. And I still thought he did a great job with that. It has been a challenge. It is going to continue to be a challenge. But as they get better and smarter, you'll see similar things that you saw with PRX. Like once they got more experience and then got smarter, they became the best team in the world. I think eventually this will happen. We have just been fighting to have that happen now
in their rookie season, which is also incredibly unfair to them. But life sometimes is just unlucky. ก็วิธีการดิวกับน้องๆที่เป็นลูกกี้3 คนแบบให้เขาเล่นได้เต็มที่ศักยภาพก็คือผมเข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไงคือตอนแรกมันเป็นไทย5แล้วผมก็แบบงงนิดนึงนะเพราะก็ไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนสำหรับผมแต่ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าคือน้องๆทุกคนเนี่ยมันยิงสู้ได้มันแบบยิงได้เละเว้ยก็เลยเข้าใจว่าเราจะถอยเรื่องแบบการให้เซตอัพแผนหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ให้เขาโอเพนในการยิงมากขึ้นเพราะรู้อยู่เลยว่าเรื่องการยิงเนี่ยน้องๆเขาทำได้แล้วก็ค่อยยัดไปทีละนิดยัดไปทีละนิดบวกเข้าไปเรื่อยๆบวกเข้าไปเรื่อยๆจะได้มันแบบเสมอต้นเสมอปลายคือถ้าให้ความรู้ไปเลยแล้วเล่นแบบเซตอัพไปเลยน้องๆมันก็จะปรับตัวไม่ทันแล้วก็เล่นไม่ทัน Just ตอนนี้ PRX การันตีเข้าแชมเปี้ยนยังหรือต้องรอแข่งพรุ่งนี้อีกรอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Just ปรับโดเนทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเริ่มดังตังเริ่มเปลี่ยนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Just หน้าเงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Just เมื่อไหร่จะปรับโดเนทJust เดี๋ยวแป๊บนึงหลังสัมภาษณ์นี้จบไงมันการเลื้อนไงการเลื้อนเขาบอกคือห้ามแบบให้ข้อมูลทุกอย่างไปเลยทีเดียวแล้วให้เล่นแบบเซตอัพไปเลยมันจะปรับตัวยากให้สำหรับน้องๆก็เลยต้องเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยแต่ผมก็เริ่มทำกับครูซมากขึ้นเพราะว่าเป็นประสบการณ์ครูซเนี่ยเป็นคนมีประสบการณ์แล้วก็ฉลาดแล้วเป็นไอเจลที่โหดก็มีบางเกมที่แบบเปลี่ยนหน้างานเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ครูซจัดการซึ่งเขาทำได้อยู่แล้วเขาเก่งแล้วก็แบบที่คุณเห็นครับเป็นเล็กเนี่ยเขาก็หาเวของเขามาแบบ4 ปีกว่าจะมาแบบมาลงตัวเขาก็แบบยิงมาเรื่อยๆประสบการณ์เก็บมาเรื่อยๆจนแบบพอมันได้ประสบการณ์ได้ความรู้มาปุ๊บเขาเจอจุดคลิกแล้วเขาก็ยาวเลยหลังจากนั้นโหดขึ้นเลยเราก็พยายามทำแบบนั้นอยู่ครับแต่ก็เสียดายว่าเราเริ่มมาเจอทางของเราในแบบตอนนี้หลังตั้งนานแต่ว่าบางทีชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ครับunlucky Okay, thanks for sharing. As a follow-up, I just wanted to hear your thoughts about like having very young players. Like, what are like the main like advantages and challenges working with like very young boys? Because on the one hand, I could feel that they have so much energy. They can play PepRX tomorrow. I felt like that they're just like warmed up, you know. But on the other hand, I'm pretty sure there are challenges too. อยากรู้ว่าข้อดีข้อเสียของการมีเด็กในทีมเป็นยังไงแบบเด็กอ่ะ I will be completely honest and say I hate having young players now that I'm older. It was much different back on Flipside or back in my earlier esports career, it was so different. But now, the only thing that matters to me that I'm getting older is the realization that I may not have a lot of time continuing to do this. So World Championships are the only thing I care about. It's just adding more World Championships to my resume for nothing other than the vanity of just saying I have done it in multiple games. There really is no reason why I should feel that way. I think this has made it so increasingly frustrating for me when things obviously don't go your way or like, if you're trying to teach something and they just don't get it. So I will say that it has been I believe this season for me has been a bigger challenge than the last one. Not that the players aren't better. It's more just my mentality. I have to take such a step back and like I also have to manage my own emotions and my own like anger, frustration, or I have to have a lot more empathy because they're young and I know they're young. But the ego in you doesn't like to lose. So it's like a really weird place to be. I think though that them having crews, I said this when we got Primi, I think you remember, that the best thing for Primi, whether he realizes it or not, is you, because you were him many years before he became what he became. But you remember when you went to go get him, like I was telling you, like he doesn't realize that like the perfect situation for him isn't going to an international team and signing with somebody else. It's having crews. And I think that the benefit they have is honestly having crews, not really having me. It's just nice that they have a lot of experience and a guy that has a lot of championship experience that they can always just like, get information from, even if it's through a filter like crews. ที่มันตอบพี่มันจำไม่ได้แล้วข้อดีข้อเสียของการมีเด็กเด็กใหม่ไฟแรงนะครับในทีมข้อดีก็รู้ๆกันอยู่แล้วเด็กมันแบบไฟแรงเนาะถ้าให้ถามว่าพรุ่งนี้มันพร้อมสู้ไหมมันก็พร้อมสู้เลยเด็กมันมี energy แต่ข้อเสียก็คือมันเป็นเด็กมันรับอารมณ์ไม่ได้เด็กมันตรงไปตรงมายากนะเพราะเขาเป็นเด็กเราก็ต้องเข้าใจว่าอารมณ์เด็กมันไม่ได้แบบ
เป็นคนมีประสบการณ์นะโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าถามผมอะถ้าเอาจริงๆผมเลือกได้ ผมก็อยากโค้ชคนที่โตแล้วแต่ก่อนนะผมชอบโค้ชเด็กแหละแต่ว่าตอนนี้แบบถ้าถามผมว่าถ้าให้ผมแบบโค้ชนักกีฬาขอเป็นนักกีฬาที่โตดีกว่าเพราะว่าเราเป็นคนใจร้อนเนี่ยเราเป็นคนที่อยากชนะเราเป็นคนที่แบบผิดก็แก้ดินู่นนี่นี่ดิแต่เราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าน้องๆมันเด็กเราอยากไปแชมเปี้ยนเราก็ต้องการคนที่ยิงเราต้องการคนที่พร้อมลั่นผมก็ต้องถอยออกมาแล้วดูตัวเองด้วยว่ากูเป็นโค้ชเนี่ยแล้วเรามีเด็กในทีมเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการแฮนเดิลเด็กๆก็ทำให้ผมเนี่ยใจเย็นขึ้นถอยออกมาดูตัวเองขึ้นระวังคำพูดมากขึ้นซึ่งมันก็เป็นการท้าทายอันใหม่สำหรับผมด้วยนะแต่ผมก็พยายามทำตรงนั้นอยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเด็กบางคนในทีมโดยเฉพาะพี่มี่ไม่ใช่ว่าการมีผมเป็นสิ่งที่ดีการมีพี่ทีมเนี่ยอยู่ในทีมเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะพี่มี่นะคือพี่มี่อาจจะยังไม่รู้ตัวแต่แบบการมีครูสที่เป็นคนที่เคยผ่านอะไรแบบนี้มาเหมือนน้องเขาแล้วเคยไประดับแบบแชมเปี้ยนมาตอนอยู่เซอร์เซียหรือเอ็กเซนหรืออะไรเงี้ยแล้วการมีพี่คนเนี้ยที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้ได้อยู่ในทีมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับน้องๆมากแต่แค่เหมือนว่ามันก็อาจจะใช้เวลาให้น้องๆได้แบบรู้ตัวประมาณนี้ Thank you. If I could ask one more question, I would love to ask a question to Cruz. You get a lot of praise for your IG lighting lately, so I would love to know how do you learn, like how do you improve like your like calling like skills, and is there anything that like motivates you or inspires you to be better at IGL now?เดี๋ยวนี้ครูครับคุณได้รับคำชมในการเป็น IGL ที่โหดขึ้นเยอะมากอยากรู้ว่าคุณทำยังไงถึงมาเป็น IGL แบบนี้แล้วก็อะไรที่ผลักดันคุณให้คุณเก่งขึ้นทุกวัน I think it's a lot of the experience we got. I think the way the tournament or the group stage is set up is just hard for me to gain much experience because if we don't make it into playoffs, we're out right away. But then after like a bunch of games, a bunch of experience with those kind of teams, I tend to understand them more. But like, you know, when you reach your hand into a box that is covered, you're obviously scared. You don't know what's up. But then if you know there's nothing inside the box, you won't be. That's what happened to me, and I think I just learned from my mistakes. And it's just easier for me to communicate now because I only need to speak Thai, a few words, and they understand. Everything is communicated really well, and I tend to tell them beforehand that there's a chance I might do this and that because this might happen, or I just tell them to just trust me and turn off your brain. Just trust me, just go here. And like they don't even understand why, but I know that this is gonna happen, so just trust me and go. And just from that kind of experience from playing them many times, I think if other players or other teams get the same amount of chances, they would probably improve as well as I did as well. So I think it's just the amount of games I've been through. Yeah. คือผมว่าผมเก่งมาได้ตรงนี้ก็เพราะประสบการณ์ครับกับเกมผ่านๆที่เราเล่นมาเรื่อยๆมันก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็เอาจริงๆจุดที่ทำให้ผมแบบสปาร์กก็คือถ้าสมมุติว่ามีกล่องอยู่ใบหนึ่งแล้วเราต้องล้วงมือเข้าไปแบบกล่องมันปิดอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าอะไรคือข้างในเราก็อาจจะกลัวใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่าแต่พอเรารู้ว่าในกล่องมันไม่มีอะไรเราก็กล้าที่จะแบบเอามือสอดเข้าไปในกล่องใช่ไหมมันก็แบบสปาร์กมาอย่างกันว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆจนแบบเรารู้ทุกอย่างแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วก็เป็นจุดสปาร์กให้ผมว่าเราสามารถสู้ได้เรารู้แล้วว่าเขาเล่นยังไงผมเริ่มเข้าใจเกมแล้วก็การเปลี่ยนมาเป็นเพลเยอร์ไทย5คนก็ทำให้การสื่อสารง่ายขึ้นผมแค่ต้องพูดแค่ 2-3 คำน้องๆก็เข้าใจแล้วหรือว่าบางทีก็พูดก่อนว่าเราจะทำแบบนี้นะน้องก็เข้าใจหรือว่าบางทีผมแค่บอกน้องเลยว่ามึงทำอย่างนี้มึงเชื่อกูเพราะผมก็รู้ว่าน้องๆเขายิงได้และผมก็รู้สึกว่าเราอ่านเขาได้ดีพอสมควรน้องๆก็เชื่อใจผมเหมือนกันน้องๆก็ปิดสมองแล้วยิงอย่างเดียวเลยแล้วก็ทำตามที่ผมบอกก็มันทำมาเรื่อยๆแบบนี้จนแบบมั่นใจขึ้นนั่นเองครับผม Thank you so much for sharing. That is very interesting, and good luck in the Alpha Bracket Finals. All right, thank you so much. And we have one pre-submitted questions to go through.
As for Cruz, the teamwork tonight was fantastic. Was there a particular play or round where everything just came พูดเรื่องทีมเวิร์กไอฟอสแบบตอนไหนวะ together perfectly? I think there's many rounds. Many rounds. One on Haven, one Hector showed me a round, a specific round of a specific team that played against DRX, and then he said this would work against them. But then at that moment in the game, I looked at the map and everyone was in position to play, so I called it. But none of them know, because I'm the only one who watches the VODs and stuff. So none of them know what I'm talking about, but I just told them, we're going to do this right now, and then we got the round right away. And a lot of rounds on Lotus as well, where just wait here, they're going to come here, and let's just fight together. And everyone's on the same page. We know that they will come, and we're just ready for it. So I think that's more of what I'm happy about. Just say you're the best IGL, bro. It's okay. It's okay, bro. Thank you for sharing. ก็เขาถามว่าเรื่องแบบทีมเวิร์กวันนี้รู้สึกไงบ้างของทีมแบบเล่นดีแบบนี้ เอาจริงก็แฮปปี้ครับกับการที่ทุกคนฟังผมในการแบบเรื่องคอนะ ก็มีแบบราวในบายหรือว่าแบบมีราวหนึ่งที่เฮกเตอร์โชว์ผมว่าการที่เราจะทำอย่างนี้เนี่ยตอนเจอ DRX แล้วมันจะเวิร์กแน่นอนแล้วตอนอยู่ในแข่งผมก็คอแบบนั้นไปแล้วน้องๆก็ทำตามซึ่งตอนแรกน้องก็งงว่าเพราะอะไรอย่างนี้เพราะผมมาเป็นคนเดียวที่แบบกับเฮกเตอร์ที่นั่งดูย้อนหลังแข่งของทีมอื่นแล้วจะมาบอกให้น้องๆฟังซึ่งน้องๆก็ทำตามแล้วมันก็ออกมาได้ดีแล้วแบบมันก็มีแบบราวในโลตัสที่ผมคอไปแล้วน้องๆก็ฟังแล้วก็ทำอะไรเงี้ยรู้สึกแฮปปี้ครับที่ทุกคนแบบเชื่อใจแล้วก็อยู่แบบเชื่อใจแล้วก็เล่นแบบเดียวกันประมาณนี้เชี่ยปีทีมันคือแบบวอตรีวิวกูก็ทำแปลกูก็ทำสัมภาษณ์กูก็ทำพี่ทีแบบไม่หมดแล้วน้องๆก็บอกเรื่องยิงเดี๋ยวพวกผมจัดการโคตรดีอ่ะโคตรโหดพี่ทีมแต่ไปดูยายบัตรแนะนำพกยาดมเข้าไปนะทำไมอ่ะไอฟอนบอกว่ามึงไม่ต้องไอ้นี่เยอะนี่แหละการเป็นไอเจียวมึงมั่นใจหน่อยดิมึงนี่ไอเจียวโหดนะเว้ยราชากินเก่งมากอะกล้องไอกล้องอมไมค์ครับกล้องมันชอบอมไมค์ครับปาแชทเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับตอนกี่โมงเฮ้ยไอ้เหี้ยดื่มน้ำมาวันนี้4 ทุ่มโอเคไหมดีคิดว่าอันจัดปะ4 ทุ่มคู่ใจเอ็กซ์เลติกโอ้ยน่าดูอยู่นะเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้กินข้าวอะไรหนูเนี่ยใจเอ็กซ์เลติก4 ทุ่มแล้วก็ต่อด้วยM8 เจอ Vitality นะครับนะแต่ก่อนไปเหรอก็ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันตอน4 ทุ่มก็ก่อนไปฝากกันนิดนึงว่าใครไม่กดไลค์กดติดตามฝากกดกันหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเลดไอ้กล้องเหรอจะไปดีเลกล้องเหรอเอาเดี๋ยวพิมพ์ว่าอมไมค์เก่งมากโอเคป่ะวันเนี้ยอมไมค์เก่งมากได้บอกว่าเฮ้ยมันต้องสแลนเลดนี่วะจัดปะเจอกันอีกทีตอน4 ทุ่มห้ามบิดโบไม่บิดครับไม่บิดพี่ทีมแม่งทำทุกอย่างตัดภาพมาที่จัสแม่งนั่งดูอย่างเดียวแต่รวยกว่าพี่ทีมขอไลค์ซีเรียสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนัมเบอร์1สตรีมเมอร์พี่ทีมก็บ้าเกินเอาเพิ่งมาเดี๋ยวมาอีกทีตอน4 ทุ่มเดี๋ยวมาอีกทีตอน4 ทุ่มขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชิมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายก่อนด้วยนะครับใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครยังไม่นอนใครยังไม่ง่วงตอน4 ทุ่มก็สามารถมานั่งดูแข่งด้วยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอน4 ทุ่มนะครับแชทนะเจอกันนะทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เจอกันวันศุกร์เจอกันให้พี่นาคุณไหนสู้ๆใครมีเรียนใครมีสอบอะไรอีกก็สู้ๆเจอกันเสียแมนจุ๊มะ